Kupu fekauʻaki, fetokoniʻaki, fakamālō lahi pē foki heni kia Tēvita Fatafehi Puloka, pea mo e Longoteki ʻUnga, 19381. Ko e Kolisi Tutuku, ko e Kolisi ko Tupou, kae ko e kanititeiti ia ʻi fili Fale Alea maʻa Tongatapu ʻuluaki. Fakamālō ai ki he toʻu ako, e kau Naite ʻo e 1998, e Kolisi ko Tupou, pehē foki ki he Talitha Project, mo ʻenau fekau ko ia ʻoku talamai, fānau tangata ʻoua holutamaki ki he fānau fefine. Ko e ongo timi eni ʻoku na tōtō mai ki loto malaʻe he taimi ni, timi eni ʻa e Kolisi ko Tupou, nau tōtō mai, te u lau atu pē hingoa pea tau toki taufetuli ai pē lolotonga e vaʻinga. Ko e ongo matatolu, ko Molitoni Lavemai, pea mo Ikuna Fīnau. Ko e huka ko Tēvita Sisifā. Ko e ongo hū ua ko Tūta Makoni pea mo Wilbur Touʻanga. Ko e ongo breakaway, fika 6 ko Viliami Makauʻola, fika 7 ko Tulia Kafoa, fika 8 ko Pita Tavake, ko e haafe ko Tatafu Mafi, fesi ʻa ʻAlai Pulotu Ohi, ko e sekeni ko Sinilau Sailosi, senitā ʻIlaisa Fihaki, ko e ongo kapakau ko Sosaia Huafi pea mo Vunivalu Fifita. Pea leʻo kolo leva ʻa Manu Penitani. Timi ʻa e Kolisi ko Tupou, timi kamata ia ʻi he vaʻinga ko eni. Ko e timi ko ē ʻa e Kolisi Tonga, ʻi he ʻaho ni ko e kau matatolu ko Ketuʻu, Koloi pea mo Funaki. Ko e kolisi ko eni ʻoku ʻomai, ʻoku ʻikai ke ʻomai hingoa ʻuluaki, ko e Fakaiku pē. Ko ia te u ngāue atu ʻaki pē Fakaiku. Ko e kau matatolu ia. Ko e ongo hū ua ko Teʻekiu mo Tonga, ko e ongo breakaway ko Fifita pea mo Vaitohi Soape, ko e kapiteni ia. Fika 8 ko Halatoafa, haafe ʻa Manu Peipi, ko e 10 ko Inu Haʻangana, ko e sekeni ko Sikalu, senitā Pōlelei, ongo kapakau ko ʻAli pea mo, ʻio, mo Pōlelei, ko e toe Pōlelei pē ia ʻe taha he kapakau. Pea leʻo kolo leva ʻa Veikoso. Ko e tuʻu ia ko e ongo timi, ko e ngaahi timi eni ʻoku na, ongo timi eni ʻoku na ʻi loto he taimi ni ʻi he fofonga e grandstand. Ke fakaʻapaʻapa kae kamata. Ko e ʻuluaki fainolo ia. ʻUluaki fainolo ia ʻo e feʻauhi. Ko e teuteu atu eni ki heʻetau polokalama ko e lotu. Mālō, ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau kau fakataha pē pea mo e folofola ʻoku talaloto ʻaki he fānau ʻi he pongipongi ni. Ko e fiefia ia ʻoku tolonga, ʻa e fiefia ʻi he ʻAfiona. Mau lotu pē ʻOtua, polokalama kotoa pē ʻoku mau kamata ni he ʻaho ni, fononga ia hono ngaahi vaʻinga, ʻoku mau lotu pē. Tuku mai e laumālie ʻo e sipoti mo e laumālie ʻo e fiefia, ke ne lotolotoʻi ʻemau fānau, pea ke nau fai e ngaahi vaʻinga kotoa pē he ʻaho ni, mau fiefia kotoa pē ai, kae muʻa hake ʻa e langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Tataki ʻa e polokalama kuo mau kamata ni, pea ke muʻomuʻa ka mau muimui atu. Lotu mo kole kātoa ngaahi tāpuaki ni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, mālō ʻaupito. Fānau, mou vaʻinga lelei, vaʻinga fiefia, talamonū atu ki he ngaahi toenga ʻo e feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Mālō. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni ena, ko e teuteu pē ke kamata ʻa ʻetau vaʻinga ʻatautolu ia, ʻa e ongo timi ko ia ʻe kamata ʻa e feʻauhi ko eni. Soape Tuiniua ʻe fakamaau ia heʻetau ʻuluaki vaʻinga ko ia ʻo e fainolo ko eni. Ka ko ʻetau fānau, ʻo e fānau taʻu 13. Taʻu 13 C eni. ʻA ia ʻoku ʻuhinga foki ko e longaʻi fānau ko eni meimei ʻi he Form 1 mo e Form, ʻi he konga he Form 2, ʻoku nau fuʻu tokolahi faufaua. So ko e kalasi, ko e foʻi ngaahi kulupu pē ia ʻe tolu ʻi he feʻauhi ko eni ʻa e ngaahi timi taʻu 13. ʻA ia ʻoku ʻi ai e 13A, 13B, 13C. ʻA ia ʻoku hā mahino mai e tokolahi ko ia. Kae tautautefito ki he ongo kolisi ko eni, Kolisi Tonga mo e Kolisi ko Tupou. ʻOku na maʻu e tokolahi ʻaupito ʻi he toʻu ko eni. Pea ko eni ʻoku teu ke tau kamata, ʻe maluʻi mai he timi ʻa Toloa e tafaʻaki ko ia ki tahi, ʻa ia ko e tafaʻaki ia ki kolo. Ko e timi ʻa ʻAtele te nau maluʻi ʻa e tafaʻaki ko ia ki ʻuta, tafaʻaki fakatonga. Kick off ʻa Toloa mei he laine halfway. Laine halfway te nau kick off mei ai ʻa Toloa. Teuteu. Iop. Ko ena, tukuʻi mai ki lato ki he mita 22. Toʻo lelei mai pē hafe ko ia ʻa ʻAtele. Lele mai. ʻAkahi fakatō mai ki he tafaʻaki ko eni mita 10. Toe tuli mai pē ki ai ʻa ʻene breakaway fika 7 ʻa ʻAtele. ʻO ne toʻo e pulu ka kuo tēkoloʻi mai ki he ʻauti ka kuo tautea ʻe he fakamaau ia ʻa ʻAtele ko e talimuʻa, ē. Offside. Tukuʻi mai pē ki he tautea, ko e tautea eni Toloa. ʻIo. ʻUnu mai ki ai e fika 12 ia Toloa ko Sinilau Sailosi. Ke ne ʻaka laine. Hanga mai ki he tafaʻaki laine ʻauti ko eni ki he grandstand ni, tukuʻi mai ki tuʻa, ʻaka lelei ʻaupito ʻa Sinilau. Haʻu e pulu ʻo ʻauti mai ki he veʻe mita ʻe 22, ʻi tuʻa pē he mita 22 ko ia ʻa ʻAtele. Ka ʻe laine ʻauti ai ʻa Toloa ia. Laine ʻauti ʻa Toloa. Huka ʻa Toloa ki he ʻaho ni ko Tevita Sisifa. Timi tau 13 eni. Tevita Sisifa, lī e pulu ki loto, ki heʻene laine ʻauti. Laine ʻauti kakato pē. Tuku hifo ia ki he molo. Kei fakamaʻu pē ia ʻe he timi ko ia ʻa Toloa. Kei puke tuʻu pē, puke tuʻu pē ia ʻe heʻenau fika 8. Ka nau teke, teke, teke. ʻAlu atu ʻo ova atu he laine mita 22 he taimi ni. Kei teke pē ʻa Toloa. Kei teke pē. Homo mai he tafaʻaki blindside mo e hafe. Maʻu lelei he tēkolo, tatafu mafi. Ko e hafe ia ʻa Toloa. Kei maʻu ai pē ʻe Toloa ai. ʻUnu mai huka, tuʻu hafe atu. ʻAlu atu ki loto ki heʻenau kau fōueti. Toloa, hā tonu atu. Toe pē mita ʻe 2, pea aʻu ki he laine tataʻo he taimi ni. ʻI ʻohokai he taimi ni ʻa Toloa he laine tataʻo ko ia ʻa ʻAtele. Toe toʻo atu pē kau fōueti. ʻOhofi atu. Toe pē mita 1. Mita 1 pea aʻu ki he laine tataʻo. ʻOhokai ʻa Toloa. ʻAlu fakafōueti ai pē. Kei taʻofi tuʻu mai pē ʻe ʻAtele. Ka ʻoku ʻoho atu pē ʻa Toloa ʻi honau matani laine tataʻo pē eni, toe toʻo hake pick and go hū ki loto. ʻO tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, kuo fakaava ʻe Toloa ia e tataʻo. Ko e kamata pē eni, kamata pē. Kamata pē eni ʻo e vaʻinga, konga ʻuluaki pē, kuo fokotuʻu ai ʻe Toloa ia e kai, ko e 5 ki he 0. 5 ki he 0. 5 ki he 0, toe ʻa e ʻaka. Toe ʻaka ʻe, hangē te u ko e fatongia ʻaka ʻoku ʻia Sinilau Sailosi pē fatongia ʻaka. ʻOfi ʻaupito ki he kolo. 5 Toloa, 0 ʻAtele. Kamata pē eni e vaʻinga, konga ʻuluaki pē eni. ʻOsi fotu e pulu, holomui mai ki mui. ʻI mākaʻi lelei pē kolo. Mākaʻi lelei pē kolo. Ko eni, manga atu he taimi ni, ʻalu atu, ʻakahi, ʻalu atu. ʻIkai ke hū, maʻu pē lalahi. ʻIkai ke hū, tuʻu maʻu ai pē kai. Ko e 5 ki he 0. 5 Toloa, 0 ʻAtele. Ko e poini ia kuo fokotuʻu ko ia he papatoʻi kai ʻi he taimi ni ia. 5 Toloa, 0 ʻAtele. Ko e Grade 1 eni. Ko e 13 ko e Grade 1 ia. ʻA ia ko e Grade 1C eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Foki mai ki he laine halfway ke drop kick off mei ai ʻa ʻAtele. Foki mai ki he laine halfway, drop kick off mei ai ʻa ʻAtele. Fika 8 ko ia ʻa ʻAtele, ko ia ʻoku ne fai e drop kick off, ko Pā Halatoafa, Halatoafa, ko ia ʻoku ne fai e drop kick off maʻa ʻAtele. Drop māʻolunga mai Halatoafa, haʻu ki he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Tō e pulu mafua hake, teka mai, toe Kamata toʻo hake. Toʻo mai he fika 8 ko ia Toloa. Tangata ena naʻa ne fai tataʻo. Tukuʻi fai pē ki lalo ʻe Pita Tavake. Ka ko e pehē fakamaau naʻe kiʻi knock on ai ʻa Toloa. Ko ia toe faingamālie pē ʻAtele ke nau sikalamu nautolu ia ʻi loto pē eni he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Tafaʻaki malaʻe ko eni ki he grandstand, mahalo ko e mita 8 ki loto. Lī e hafe ko ia ʻAtele ki loto. Takai mai ki tuʻa ko ia sikalamu. ʻAlu e laku ki heʻenau tautuʻa he taimi ni. Fesi, sekeni. Tolongi ka meimei fao pasa Toloa. Toe vilo mai pē hafe ki mui ʻo ne toe toʻo atu e pulu. Toe foki atu mo ia. Tuku hifo ai fakamaʻu pē ʻAtele ʻi he honau mita ʻe 10 ko ia Toloa. Haʻu pē ʻenau laku e tafaʻaki ko eni. Tautuʻa mo e fōueti. Nau fefusiaki he pulu ka kuo pehē fakamaau ke nau foki. Naʻe ʻi ai ʻa e knock on ia ʻa Toloa. Nau foki naʻe knock on ʻa Toloa. ʻO ia ko e faingamālie eni ʻo ʻAtele ke nau sikalamu. Sikalamu ʻa ʻAtele. Sikalamu ko eni he vahaʻa laini mita 10 mo e 22 ko ia ʻo Toloa. Meimei loto mālie malaʻe. Laʻā lelei ʻaupito Teufaiva, moutolu mou muimui mai ki heʻetau ngaahi fakamafola. ʻAlu atu hangatonu heʻetau live stream pē. ʻE ngaahi fakamafola kehekehe pē, kau ai mo tautolu ai. Kae kehe lī ki loto he hafe ʻe Manu, Peipi ena. Toʻo mai he fika 8 ʻe takai mai ki mui ʻa Halatoa. Haʻu, Halatoa Fā, tukuʻi fai ka kuo vave ʻaupito hono tauhaʻi. Feinga Toloa ke nau toʻo e pulu. Kei maʻu pē he ruck ko ia ʻa ʻAtele. Hafe ena ʻoku ʻi ai. Manu, tuku mai ki mui ki he fesi kia ʻInu ki Hangana. Tuku atu ki he toenga ko ē ʻenau kau fōueti he taimi ni ka kuo feinga mai pē ʻa Toloa. ʻIkai ke tuku noaʻi. Manu, tuku mai ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei pulu he toenga kau tautuʻa ka kiʻi knock on ai ʻa e pulu mei ʻAtele. Kiʻi knock on. Toe mole ʻa e faingamālie ko ia ʻo ʻAtele. Kae faingamālie eni ʻa Toloa ke nau sikalamu nautolu ia. Nau sikalamu, ʻunu mai eni e vaʻinga ki he vahaʻa laini mita 10 mo e halfway. ʻE tafaʻaki pē ʻa Toloa. Mita 10 ki loto. Mei he laini ʻauti ko eni e grandstand. Pulu ia ʻa Tatafu Mafi. ʻE hafe ia ʻa Toloa. Lī ki loto ʻe Tatafu. Pita Tavake, toʻo pulu, takai ki tafaʻaki ko ē, naʻe kiʻi helekosi pē, 89, ʻalu ki heʻenau tautuʻa he taimi ni. Sekeni ena hū mai ki muʻa, masiʻi ʻaka, Sailosi, Sailosi, ʻene kiʻi ʻaka fakatotolo, mono hifo ki heʻene toenga ʻene tautuʻa. ʻO e taimi ni e vaʻinga, ʻAtele, Toloa eni ʻoku ʻi he mita 10 ko ia ʻo ʻAtele. Meimei loto mālie pē ʻo malaʻe, tuku mai ki tuʻa. Nau kiʻi pāpasi ai e fōueti, ʻalu fakafōueti ai pē he taimi ni ʻa Toloa ia. Lele fefeka ʻaupito mo e tā ʻenau kau fōueti ko ia ʻa Toloa, sio ko ē ko Viliami ʻAkauʻola. Mo e toenga ko ē kau fōueti. Tuku ai ki lalo, kei maʻu pē ʻe Toloa. Foki mai laku e taimi ni ki tuʻa. Haʻu, toe Viliami ʻAkauʻola pē eni tuʻu atu. Lele. ʻOsi e taha, ua, tolu, toki tō ki lalo. ʻI loto he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. ʻAtā e pulu ia ki tuʻa. Pick up ia ʻAtele. Nau ʻunu mai nautolu ia mo e pulu ki tuʻa honau mita 22. ʻUnu mai ki ai ʻa e hafe, ʻa Manu. Tukuʻi ki tuʻa ki heʻene fesi. Toe ʻakahi fakafoki mai ʻene fesi. Toe maʻu atu pē he hafe ko ia ʻa Toloa pē. ʻA ʻene toe saisaiti atu ʻana foki atu ʻa Tatafu. Tuku fai ki lalo, tuku mai ki he tautuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha, toe pick up atu pē pulu ia ʻe ʻAkauʻola, ka kuo pehē fakamaau naʻe knock on, ē? Naʻe knock on ai ʻa Toloa. Kei tuʻu pē kai 5 Toloa, 0 ʻAtele. 5 ʻa Toloa, 0 ʻAtele, ko e vaʻinga foki ko eni, ʻoku ou tui miniti pē ia ʻe taki miniti ʻe 20 pē, ʻa e, pe ko e taki miniti ʻe 15 ʻa e konga. ʻA ia ʻoku vave pē ʻa e vaʻinga ia ko eni ʻetau fānau. Pulu ʻAtele, lī ki loto e hafe Manu. Takai ki mui. ʻAlu ai hangatonu pē ki mui ki heʻene senitā ʻana ia, toe tukuʻi māʻolunga heʻene senitā ki mui ʻe Pōlelei. Toʻo lelei mai pē he tautuʻa ko ia ʻa Toloa. Foki mai pē mo ʻenau leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. ʻAi, tuku hifo ai ki lalo. Leʻo kolo ʻa Toloa ki he ʻaho ni ko Manu Penitani. ʻAi kehe, foki atu ki loto, kei maʻu pē ia ʻe Toloa he taimi ni. Hafe, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu pea mo Toloa, matatolu ena ʻa Toloa ko Militoni, lave mai. Mono hifo ki heʻene fika 8 ai pē, tangata lele fefeka ʻaupito ʻa Pita Tavake. Mo e fakaʻutaʻuta lelei, ʻalu ki he tautuʻa. Sailosi, monoʻi ʻe Sailosi ki tuʻa ki heʻene senitā kia Fihaki. ʻAlu ki tuʻa ke ne kapakau ki tuʻa kae ifi e fakamaau, foki mai nai e kiʻi paasi, muʻa e foʻi paasi ia. Ko ia, toe mole e faingamālie ko ia ʻo Toloa. ʻI fakamaʻu e leva ʻa Telehena ka nau feinga ke nau fakafoki mai e vaʻinga ki he kelekele ko ia ʻa Toloa. Ko e konga mahuʻinga ia ʻo e vaʻinga ke nofo pē he kelekele ʻo e faʻahi ʻe taha. Toki fai mei ai e vaʻinga. Kae kehe, ʻAtele. Pulu ia ʻa Manu. Manu. ʻI he pulu tolongi hangatonu mai ki muʻa, siʻi tuʻu hangatonu atu pē mei ai ʻa Pōlele ia. ʻAkahi ka charge. Nau ʻoni kotoa. Toʻo atu ai pē ia ʻe Toloa he taimi ni e pulu. ʻOho atu ai pē ʻa Toloa ia he mita ʻe 22 ko ia ʻo ʻAtele he taimi ni. Foki mai laku ki he tafaʻaki ko eni. Toʻo mai e fika 8, Tavake. Kiʻi tamiloi pē kae hū atu. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē ia ʻe he foueti eni ʻa Toloa, nau kiʻi ʻalu fakafoueti pē he taimi ni. ʻI he mita ʻe 22 pē ko ia ʻo ʻAtele, pick up atu ai ia ʻe ʻAkauʻola, tafaʻaki ko ē ki kō. Paasi mai ki loto ki heʻene tautuʻa ʻosi tuʻu laine fakataha atu pē mo e kau foueti mei ai. Kei nofo pē vaʻinga he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele he taimi ni. Kei pulu pē ʻa Toloa. Takai mai pulu ki mui. Toloa pē eni ʻoku nau kei maʻu e pulu, ʻosi ʻi ai e tautea ia ʻa Toloa. ʻOku kei tukuange pē fakamaau e faingamālie. Toʻo ki he tafaʻaki ko ē, foki mai ki loto pea mo e hū ua ko ia ko Touʻanga, Wilbur Touʻanga. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, toe foki ki he tautea. Tautea ko eni ofi ʻaupito ki he kolo. Fakatatau ki he ʻaka ko ē ʻa Sailosi ʻanenai, ko e tuʻu lelei ʻaupito ena ia ki heʻene ʻaka, ē. Kapau ko e tōʻonga ʻene ʻaka, fanga kiʻi ʻaka ofi holo ia he mita 22, faingofua pē ki ai. Ko eni ʻoku toe sini lau ai pē Sailosi, te ne toe fai ha feinga. Kei tuʻu e kai ko e 5 ʻa Toloa, 0 ʻa ʻAtele. Tau konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai he taimi ni. ʻOsi fokotuʻu e pulu, hangatonu, kiʻi havilivili, kiʻi māmālohi ange e matangi mei he tafaʻaki fakahahake. ʻE meimei ko e ʻaka ko eni, ʻe meimei ʻaka ia ki he matangi, ē. ʻOsi fokotuʻu e pulu ʻe Sailosi, holo mālohi ange e matangi, hangatonu. Manga atu he taimi ni. ʻAkahi, ʻalu atu, māʻolunga, hangatonu, ʻo hū. ʻO hū. Ko ia kuo toe ʻunu hake kai ko ia ʻo Toloa he taimi ni ʻo 8. 8 ki he 0 ʻa ʻAtele. 8 ʻa Toloa, 0 ʻa ʻAtele. Ko e tuʻu ia ʻa e kai ʻi he taimi ni. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai, tātāʻi tuʻu mo e konga ʻuluaki. Ka kuo ʻunu mai pē ʻa e kai mo ʻetau vaʻinga. Fakamālō ia pē foki ʻetau ngaahi kautaha mo ʻetau ngaahi poupou mai ki heʻetau fakamafola. ʻA ʻetau kau sponsor. Mālō e poupou. ʻAtele mei he laine halfway ke drop kick off mei ai. Drop māʻolunga mai, tuku mai. Toe hangatonu atu ai pē ia pea mo e kau foueti ko ia ʻa Toloa. Toloa, tuku hifo ai honau mita 10 pē, tuku atu ki he tautoʻa, toe ʻi ai pē mo e kau foueti mei ai. Leleʻi hangatonu atu ai ʻe Touʻanga. ʻAlu atu, mate atu ki he veʻe laine halfway. Tuku hifo ai ki lalo, tuku mai ki tuʻa. Tuku mai, aʻu mai he taimi ni ki tuʻa ki heʻene senitā ai pē kia Fihaki. ʻIlaisa Fihaki, mate mai ki he veʻe laine halfway. Hangatonu ki mui he hafe. ʻAno kiʻi tukuʻi hangatonu mai ki mui. ʻA e pulu ʻo tō mafua hake, ʻikai ke maʻu lelei hafe ko ē ʻa ʻAtele, toki toʻo mai he sēkeni ko ē ʻa ʻAtele, toe ʻakahi fakafoki mai. ʻOiauē, foʻi tali muʻa mataʻāʻā ē. ʻOiauē. Tautea he fakamaau ʻa ʻAtele. Mau teʻeki ai ke aʻu ki ai e talatalaifale ʻa e faiako ki he timi. Ka ʻoku ke luelue mai, ʻoua te ke toe foki he pulu he kuo ke offside koe. ʻAi kehe, Sailosi ena, mākaʻi mai pē pulu. Tukuʻi hangatonu mai. Haʻu ʻauti lelei mai pē ia ʻi he vahaʻa laine halfway pea mo e laine mita 10 ko ia ʻa ʻAtele, laine ʻauti ko eni e grandstand eni. Pulu ia ʻa Toloa, pulu ʻa Toloa, pulu ia Tevita, Sisifā. Laini ʻaut kakato pē ʻa Toloa. Seti mo ʻenau tautuaʻā. ʻIkai. ʻE fakamaau ke toe lī pē. Fiemaʻu e laini ʻaut ʻa ʻAtele ke nau ʻunu mai ki muʻa, ki he mita ʻe 1. ʻOua te nau ʻunu nautolu ia ki mui ʻaupito. ʻUnu mai ʻo fakafekiki. Sisifā, lī atu e pulu. Tukuʻi lelei hifo pē ia, ʻalu ki he hafe. ʻAlu pē ki he tautuaʻā he taimi ni. ʻA Toloa, hū hangatonu mai ki muʻa pea mo Sailosi. Tali ai, tuku ai ki lalo he mita 10 ia ʻo ʻAtele. Foki mai ki heʻenau foueti he taimi ni. Hū atu pea mo Touʻanga. Tuku hifo ai ki lalo. Ka kuo ifi fakamaau ʻa e kiʻi knock on ai. ʻI ai e kiʻi knock on ʻa Wilbur Touʻanga. Ko e hū ʻa ko ia ʻa Toloa. ʻO ia, ʻe sikalamu leva ʻa ʻAtele ai. Sikalamu ʻa ʻAtele. Sikalamu ko ena ʻa ʻAtele ko eni honau mita ʻe 10 pē. Honau mita ʻe 10. Sikalamu ko ena ʻa ʻAtele. Pulu ia ʻa Manu, ē. Ko e hafe ia. Lī ki loto ʻe Manu, takai ki he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Manu hangatonu ʻaupito ki mui, ʻosi talitali lelei mai mei ai ʻa Pōlelei. ʻAkahi māʻolunga Pōlelei ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. Holomui ai pē leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, toʻo mai pulu. Saiti mai he toko taha, saiti mai he toko ua. Kei lele mai pē ʻo toki tali ia ʻa Manu Penitani. Leʻo kolo ia ʻa Toloa. Tuku hifo ai pē honau mita 10. Toʻo hake ʻenau hafe ʻa Toloa ko Tatafu Mafi, ʻakahi box ki mui. Siʻi talitali lelei mai pē ʻa Pōlelei, toe ʻakahi fakafoki mai pulu. Takai atu pē mo e kapakau ko ia ʻa Toloa, ʻOhuafi. Sai ʻa ʻOhuafi. Toe saiti mai ki loto, kei lele pē ʻa ʻOhuafi. Aʻu mai ki he laini hafe, kei lele pē. Toki tali atu ki lalo. Toloa eni ʻoku nau ʻunu hake, ʻosi ʻi ai mo e tautea ʻa Toloa. Tuku mai ki he tautuaʻā he taimi ni, ki he foueti pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻAkauʻola. Liam ʻAkauʻola, lele ʻaki mai pulu, mate mai ki he mita 10. Toʻo atu, foki ki he tautuaʻā mo e foueti he taimi ni. ʻAlu atu kia Touʻanga. Kia Wilbur, lele ʻo tali atu ki lalo kae foki mai, foki mai ki he tautea. Tautea ko eni he vahaʻa laini hafe mo e 10 ko ia ʻo ʻAtele pē. Ko e pulu ia ʻa Toloa. Ngali kiʻi ʻunu mai e leʻo kolo kiʻi ʻaliaki. Manu Penitani. ʻAkahi mai, haʻu, ʻalu mālie masiʻi. ʻAuti ki he mita nai ʻe 10 pē. Mita pē eni 10 ki he laini tataʻo ko ia ʻo ʻAtele. ʻE laini ʻauti ai ʻa Toloa ai. Laini ʻauti ʻa Tevita Sisifā. Tevita Sisifā, lī ki loto pulu, puna lelei hake pē ko Tuʻuta Makoni, ko e kiʻi kiti ʻalu ʻo lele ʻaki atu. Lele ʻaki, lele ʻaki ki he laini tataʻo, tataʻo. Tataʻo. Mālie, mālie ʻaupito. ʻA e lēsoni ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou ia. Toe tataʻo ai pē fika 2 ia, ʻa e fika 8 ai pē, ʻa Pita Tavake. Toe tataʻo hono ua ia Pita Tavake. ʻAlu ai pē kai ʻo Toloa ʻo 13. Ka lako 13, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Mālie, te sio pē he lēsoni pehē ni he ʻOlopeleki pē mo e Springboks. Ka ko eni ʻoku fai ʻe Toloa, toe fuʻu tika ange hono fai ʻe Toloa. Toe ʻa e ʻaka, Sinilau Sailosi. ʻOku ko e tau fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Teʻeki ai ke meʻa mai ka ko e ʻEiki Minisitā eni ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻo Vatau Hui, ʻo eni ʻoku ʻi heni he taimi ni, ʻe kau fakataha ʻi he polokalama. Pea mo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ka ko e ʻaka fakahū ena ʻoku toe, Sinilau Sailosi. Tuʻu e kai ko e 13 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻOsi fokotuʻu e pulu, maaka ki he kolo. Manga atu, ʻakahi. ʻAlu ke ʻikai ke aʻu. Ko ia ko e tuʻu maʻu pē kai. ʻAlu hake ʻo 13. 13 ki he 0, ē? 13 ʻa Toloa, 0 ʻa ʻAtele. Tuʻu ia e kai, tau fakaofiofi atu pē ki he mālōlō he taimi ni. Tātāʻi pē taimi he mālōlō. Ka ko e tuʻu ena e kai he taimi ni. 13, ka ko ena. Ko e ifi e taimi mei tuʻa. Tā ko ia tau mālōlō ai pē ai. ʻI he konga ʻuluaki ia ʻo e fainolo e Grade 1C. Ko e 13C, Toloa mo ʻAtele. Taki ʻa Toloa, 13, ki he 0 ʻa ʻAtele. Tau kiʻi fanongo ki heʻetau ngaahi ongoongo lelei ʻetau ngaahi kautaha ka tau toki foki mai ki he konga hono ua. atu he taimi ni, ko e kamata eni e konga hono ua ʻo e fainolo e taʻu 13A, C, 13C. ʻUnu atu leva he taimi ni ʻo maluʻi mai ʻe ʻAtele tafaʻaki ko ia ki kolo. Maluʻi atu ʻe Toloa e tafaʻaki ki ʻuta. Kick off mai ʻAtele mei he tafaʻaki ki kolo. Kick off mai ʻAtele mei he tafaʻaki ko ia ki kolo. Tolopu māʻolunga mai, haʻu e pulu, maʻu atu ia ʻe Toloa ai pē. Mei heʻenau mita ʻe 10 he taimi ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Toloa ke foki atu mei heʻenau fōueti. Tuku mai ki mui. ʻAno tukuʻi māʻolunga mai ʻe leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. ʻI ʻunu mai ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa ʻAtele, ʻa Toloa kātaki, ko e offside. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Toloa ko e offside. Naʻe ʻi muʻa e tama ʻaka ia ʻia Penitani, ē, leʻo kolo. Ka ko e pulu ʻa ʻAtele. Pulu ʻa ʻAtele, ʻaka laine pē. Tukuʻi mai pē ki tuʻa e pōlelei. ʻAuti mai ki he veʻe laine mita 22. ʻAuti mai ki he veʻe laine mita 22. Ka ko e pulu ia ʻa ʻAtele, pulu ia ʻa Koloi. Ko e hingoa ko e W Koloi. Lī atu, toʻo lelei pē ia ʻAtele. Fakamaʻu ʻenau fōueti he taimi ni. Ka nau feinga ke teke, ka kuo pehē fakamaau ʻikai. Fiemaʻu e ongo tautoʻa ke nau toe kiʻi ʻunu mai, ʻunu mai ki muʻa. Kae toe lī foʻou pē, toe lī foʻou pē, toe pulu ai pē ia ʻa Koloi. Toe lī atu pē ʻi muʻa, tuku ifo, ʻalu ai pē, ko e lēsoni tatau pē, mapelo atu pē ki ai e fōueti ka nau kiʻi feinga ke teke. Taʻofi tuʻu mai ʻe Toloa. Vilo atu ki loto. Kei ʻalu pē molo ko ē ʻa ʻAtele. ʻUnu atu e molo ʻa ʻAtele ki loto he mita 22 he taimi ni. Molo feinga mai ʻa Toloa ke nau hanga ʻo veuki. Tuku ifo ai ki lalo ki he ruck. Tuku ifo ki lalo ki he ruck, kei maʻu pē ʻa ʻAtele, ʻi loto he mita 22 ko ia ʻa Toloa. Nau fakamaʻu, kei ʻalu fakafōueti pē. ʻUnu atu pē fōueti. Ki loto, kei takai mai ki he tafaʻaki ko ē ki loto. Feinga pē ʻa Toloa ke nau hanga ʻo veuki mai. Kei maʻu pē ʻa ʻAtele. Kei fakamaʻu pē ʻenau ruck. ʻAlu fakafōueti pē. Nau pick and go pē. Pehē fakamaau ʻo naʻe kiʻi fehālaaki leka ʻa ʻAtele ʻa e kiʻi knock on ai. Toe mole ʻenau faingamālie ai. Mole ʻenau faingamālie ʻo ʻAtele ai. ʻI knock on ko ia. Kae foki e pulu ia ʻe sikalamu ʻa Toloa ia. Foki e pulu ʻe sikalamu ʻa Toloa. Sikalamu ena ʻa Toloa ʻi loto honau mita 22, meimei ko e mita ʻe 16. ʻI loto he mita 22, ē. Toʻo pulu mai ʻenau fika valu, vaʻinga mālie ko ia ko Pita Tavake. Tuku mai ki lalo, aʻu mai kia Tatafu. Toʻo pulu ʻikai ke ne paasi ka ne kiʻi box mai. Toʻo pulu ʻi loto pē ʻene veʻe mita 22 ʻe halfway. Toʻo hake kapakau ko eni ʻa ʻAtele tafaʻaki ko eni fika 11. ʻA ʻAtele ko Pōlelei pē ia ʻe taha. Toe tuku ki loto. ʻO ʻakahi mai ki tuʻa kae tautea ʻe he fakamaau ʻa ʻAtele. Tautea ʻe he fakamaau ʻa ʻAtele. Kiʻi taʻofi e fakamaau ʻa e vaʻinga. Hangē te u kiʻi lavea e fakamaau ia. Ko e fakamaau ia ʻoku fiemaʻu ke kiʻi ngalingali naʻa kiʻi fetongi blood pin e fakamaau ki tuʻa. Ko e kiʻi taʻofi e vaʻinga he taimi ni, ko e tuʻu eni e konga hono ua, kei taki pē ʻa Toloa foki, ʻo kei tuʻu maʻu pē kai, ko e 13 ki he 0 ʻa ʻAtele. 13 ʻa Toloa, 0 ʻa ʻAtele. Ko e hā e lau, ko e convener eni e kau fakamaau. ʻE fai e toe kiʻi fetongitongi. Ko ia ngali fetongi fakamaau ia ki loto. Kae hoko atu pē vaʻinga ia. Fakamālō ia ʻe pehē ni ʻetau ngaahi poupou mei heʻetau ngaahi sponsor, Tēvita Fatafehi Puloka, pea mo e Logotech ʻo e ʻUnga, 193 ia ki he 81. Ka ko e kolisi tutuku ʻa Tēvita, ka ko e kanititeiti ia ki he fili Fale Alea maʻa Tongatapu ʻuluaki. ʻA e fili ko eni Nōvema. Fakamālō ki he toʻu ako ʻa e kau Naite ʻo e 1998, Kolisi ko Tupou, Palesiteni ko Sēmisi Faleafa, Sekelitali ko Siua Fonua, ko e Angi ko Salesi Napaʻa, tauhi paʻanga ko Langi Vailanu. Pehē foki ki he ʻInisipēkita kia Halatoa Taufa, ko Malakai ʻAhokava, kae pehē ki he CEO ʻo e Poate Taulanga kia ʻAlomaile Seni, mo e toenga ko ia ʻo e kau Naite ʻo e 1998, ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ʻe pehē ni ki he Talitha Project. Ko e Talitha Project, ko e kautaha ia ʻoku nau tokanga kina ʻetau longaʻi fānau fefine. Ka ko ʻenau fekau fānau tangata, ʻoua holo tamaki ki he fānau fefine. Tautea ko e pulu ʻa Toloa. Mākaʻi mai pē ia heni ʻe he Leʻo Kolope. Manu Penitani. Penitani tukuʻi mai ki mui, haʻu ʻa siʻi tō atu. ʻAka lelei mo ʻene tamasiʻi. Kiʻi ʻakahi pē ki loto kae teka e pulu ʻo toki ʻauti, ʻauti ki he laini mita 22. Tō atu. Ko ia ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni. ʻAi kehe, pulu ʻa Toloa, feinga Toloa ke nau hanga tukuʻi atu e taimi ni ki muʻa. Kei ʻalu pē, ʻalu pē molo ko ia ʻa Toloa. ʻAlu, ʻalu teke pē. Tuku mai ki he tautoaʻa, ka ko ia e tautea ia ʻa Toloa, offside ʻatele ia. Ko e takai ko ē mei he tafaʻaki tuʻa e breakaway ko ē ʻa ʻAtele. Mamaʻo ʻaupito e offside ia ai. Tuʻu ai pē fōueti ʻa Toloa ai, pe ko e hā e lau. Tukuʻi mai pē kia Penitani. Tukuʻi atu pē Penitani ki he line out pē, ke nau line out pē ai. ʻE line out atu ai pē ʻa Toloa mita ʻe 12, mita 13, ki he laini tataʻo ko ia ʻo ʻAtele, tafaʻaki tuliki eni ko ē ki he tokelau Hihifo eni ʻo e malaʻe. Tuliki eni ki he starter ko ē mita 100. Lī atu, toʻo lelei pē ia ʻe Toloa. Fakamaʻu. Ko e teke atu ko eni, kuo holomui ʻa ʻAtele ia. Holomui ʻa ʻAtele ia. Mani. Tautea he fakamaau ʻa ʻAtele. Masi. Faʻu atu e molo ia ʻa Toloa, ʻalu atu ka toe holomui ʻa ʻAtele. Ko e ke nau ō mai nautolu ki he molo. Holomui nautolu ia ki mui. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e faʻahinga lēsoni fēfē naʻe ʻoange ʻe he faiako. ʻIkai ke, ko e anga ia ʻo e vaʻinga ia. Tautea ia he fakamaau ia ʻa ʻAtele. Nau ʻunu atu ai pē mita ʻe 10 atu pē eni ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻE toe tepiʻi atu ai pē ia ʻe Toloa. Ngalingali ʻe toe tepiʻi atu ai pē ʻe Toloa. Tepiʻi ʻalu atu, hangatonu atu, ʻalu atu, hangatonu atu ai pē ki he laini tataʻo. Toe pē mita ʻe 1 he taimi ni pea aʻu ki he laini tataʻo. Toloa he taimi ni he matani, laini tataʻo ko ia ʻo ʻAtele. ʻI he fakamaau, kiʻi mānava lelei maʻa ʻAtele naʻe kiʻi knock on ʻa Toloa ai. ʻE sikalamu ai pē ʻa ʻAtele ia ʻi honau mita ʻe 5. Sikalamu ʻa ʻAtele ʻi honau mita ʻe 5. Pulu ia ʻa Manu. Hafe ko ia ʻa ʻAtele. ʻOsi maau pē pea mo e tuʻu ko ia ʻa e fōueti mo e tautoaʻa mei mui. Mei he loto laini tataʻo eni ʻoku nau seti mei ai. Ngalingali kuo ʻosi kamata e fetongi ʻa e timi ko ia ʻa ʻAtele, lī ki loto ʻe Manu, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Hangatonu ki mui. ʻAno tukuʻi lelei mai, pō lelei ki muʻa. Haʻu pē pulu ia ʻi loto pē mita 22, nau tau fetuli atu ki ai tautoaʻa, piki ʻapu ia he kapakau ko ia ʻa ʻAtele. Tuku ai ki lalo, toe aʻu mai ki ai e toenga ko e fōueti. Ka kuo pehē fakamaau ke ne tauteaʻi leva ʻa Toloa, naʻe kiʻi māʻolunga ʻi he foʻi tali ko ia. Tautea ko eni tuʻa pē mita 22 ko ia ʻa ʻAtele pē. Pula ʻAtele pē. Tepiʻi, fakafoki mai ki he maaka, kamata tepi ʻa Halatoafa ia. ʻA e fika 8, ʻo, ko ʻene hala ʻene tepi, ē, lī ia ki lalo toki ʻakahi ai ʻo knock on ia. Knock on ia. ʻO e toe mole ʻa e faingamālie lelei ʻo ʻAtele ko ia, ke nau foki mai. Ka kuo sikalamu atu ai pē ʻa Toloa ia, ʻi he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele he taimi ni. Sikalamu atu ai pē ʻa Toloa, tatafu, lī e pulu ki loto, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Toʻo e pulu, ʻalu ki he tafaʻaki ko e kiko, tatafu, ʻalu ki he tautuaʻa, lakulaku pē tautuaʻa he taimi ni. Sailosi, tolongi ki tuʻa, ki heʻene senitā ai pē kia Fihaki. Puke tuʻu ai kae homo e pulu ʻo knock on. Homo e pulu ʻo knock on ʻa Toloa ai. Toe ʻunu atu ai pē ʻAtele ke nau sikalamu ai pē nautolu. Mita ʻe 22 pē. Mita ʻe 22 pē ka ko e ʻunu atu eni ia ki he tafaʻaki kiko. Ofi ʻaupito ki he line out kiko e malaʻe, tafaʻaki line out fakahahake. Ofi ʻaupito ki he, ko e laine mita 22 eni ʻo ʻAtele ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Tafaʻaki ki kolo. Pulu ʻa ʻAtele. Lī ki loto e Manu, takai ki he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Manu, tolongi hangatonu ki mui kia Pōlelei. ʻAkahi māʻolunga mai Pōlelei he taimi ni, haʻu. Haʻu. Tō pulu mafua hake, toe mafua mai pē ki he tafaʻaki ko ē ʻAtele. Toʻo lelei mai pē ia ʻe he kapakau ko ē ʻAtele tafaʻaki ko eni. Kamata saisaiti mai pea mo e, kau tui ko e sikalu eni. Tuku hifo ai ki lalo. Toe toʻo pē ia ʻe Manu, ʻalu ki tuʻa ki he tautuaʻa. ʻOsi ʻi ai ʻa Soape, kapiteni ena ʻoku lele mo e pulu he taimi ni. Tuku ai ki lalo. Manu, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, ki heʻene fesi kia ʻInuki Hangana. ʻInuki Hangana mo e aʻu atu ki he tēkolo. Ka kuo pehē fakamaau ʻoua, naʻe kiʻi māʻolunga e foʻi tali he. Tauteaʻi ai ʻa Toloa. Ko e toe ala fakamaau ia ki he kato. ʻAlu foʻi engeenga ia ʻa Toloa. Hangē kiate au ko ʻenau kapakau. Ko ʻenau kapakau ko eni ʻa Toloa. Te u kiʻi vakaiʻi ange ko ia, ē. Ko kapakau ko ena ʻa Toloa he tafaʻaki ko eni ko Vunivalu Fifita. Kiʻi holomui mai Vunivalu ʻo ʻikai ke u hanga laveʻi pe ʻoku nau lele miniti ʻe fiha ʻa e sinipini ko eni ʻa e kuleiti ko eni, mahalo miniti ʻe 5 pē. Koeʻuhi ko e taimi ko ia ʻo e ngaahi kuleiti ko eni, ē. Ka ʻoku nau ʻunu mai nautolu e vaʻinga ki he veʻe laine mita 22 ko ia ʻo Toloa. ʻE laine ʻaute ai ʻa ʻAtele ia. Laine ʻaute ʻa ʻAtele mei he tautea ko eni. Tolongi atu, tuku hifo ki lalo kia Manu. ʻAlu ki he tautuaʻa, ʻInuki Hangana. ʻAlu ai pē ki heʻene sekeni ki tuʻa kia Sikalu. Tolongi fakalaka Sikalu ki heʻene senitā. Tuʻa kia Pōlelei. Pōlelei ena ʻoku lele. Sai Pōlelei tokotaha. Ko hono hoa pē ko Sailosi. Toe mono ki heʻene kapakau ki tuʻa. Ia ʻa Mafi. Tatafu Mafi. Sikalamu ko eni loto mita 2, mahalo ko e mita 15, ki he laine tataʻo pē ko ia ʻa Toloa. Tuliki fuka faka-Tonga Hahake. Ko e foʻi tuliki eni ki he papa tohi kai. Tau anga maheni ki ai. Lī ki loto, takai mai ki tuʻa ko Sikalamu. Hangatonu ki mui ʻosi talitali lelei mai mei ai ʻa Penitani. Toe manga atu ʻo ʻakahi, ʻikai ke ʻauti. Foki mai pulu mo Pōlelei ko ia e kapakau ko e tafaʻaki ko ʻa ʻAtele. Taimi ni, maʻu ʻe ʻAtele pulu. Tuku hifo ai ki lalo, ʻi loto he mita 22. Manu, tuku mai ki mui ki heʻene kau tautuaʻa mo e fōueti. Haʻu mai ki heʻene kapakau ko eni tafaʻaki ko eni fika 11. Kia, ʻa ia ko ʻAli, pea mo Pōlelei ko e ongo kapakau ia. Toe tuku mai Manu ki mui. Haʻu, ʻa e foʻi paasi faka-ʻAmelika. Kae kei ʻalu pē vaʻinga. Tuku atu, kuo toki fakatokangaʻi he fakamaau, tā ko ena e paasi ki muʻa. Foki mai, mole faingamālie ʻo ʻAtele, ʻe sikalamu ai pē ʻa Toloa ia. Sikalamu ko ena ʻa Toloa, vahaʻa ʻo e laine mita ʻe 22, pea mo e mita ʻe 10 pē ko ia ʻa Toloa pē eni, ē. Ko e hangē ko ʻeku lau, mahalo naʻa miniti ʻe 2 pē mahalo e sinipini ko eni Kauleka ia. ʻA ko eni toe foki, kei toko 14 foki ʻa Toloa he taimi ni, ē. Tuku mai ki mui kia Penitani. ʻAkahi māʻolunga Penitani ki hono hoa leʻo-kolo he tafaʻaki ʻe taha. Toʻo lelei mai ʻe leʻo-kolo ko ia ʻa ʻAtele he taimi ni. Ko ʻenau fika 17 ena ʻoku ʻi loto he taimi ni. Ko ʻAli ia. Tuku mai. Mo hono kimui kia Puleʻanga. ʻAlu pē foki e fetongitongi ki loto he taimi ni. Tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Toloa. Hū mei tafaʻaki ʻo e molo mo e ruck. Mākaʻi mai pē ia e pōlelei. Tukuʻi mai ki he laine ʻauti ki tuʻa. Hao ʻauti lelei mai ia ʻi he vahaʻa pē eni ʻo e laine mita 22 mo e 10. Ka ko e laine ʻauti ia ʻa ʻAtele. Laine ʻauti ʻa ʻAtele. Laine ʻauti ai pē ia ʻa Koloi. Koloi, liate pulu, tuku hifo ki he foueti. Takai mai ki ai ʻenau fakavalu ʻo ia ʻa Halatoafa. Leleʻi atu, taliʻi ia he mita 22 pē. Mita 5 ki loto he taimi ni mei he laine ʻauti ko eni. Mita 22 ena Toloa, fai vaʻinga ai. Pulu ʻa ʻAtele. Kātaki pē mo faʻē ko eni mo meʻa mai mo ke tau fiefia atu pē mei he grandstand. Pulu ʻa ʻAtele, kei ʻAtele pē, ʻosi ʻa e tautea ʻa ʻAtele. Manu, hafe, toʻo, tuku ki tuʻa ki he tautuaʻa kia ʻIliki Haʻangana. Hū atu he taimi ni ʻa e fesi ko ia ʻa ʻAtele. Tuku ai ki lalo ʻi loto eni mita 22. Pick up pē ʻe he foueti, nau ʻalu fakafoueti atu ai pē ʻa ʻAtele ai. ʻI loto he mita 22, ʻalu atu, ʻunu atu ki he mita 15 he taimi ni. ʻUnu atu pē, toe ʻunu atu pē ki loto ke ofi ki he hangatonu ki he loto kolo. Kei ʻalu pē, kei ʻAtele pē. Pick and go pē foueti he taimi ni ʻi loto. Tuku hifo ai ki lalo, toʻo mai hafe Manu. Tolongi ki heʻene fesi, ʻIliki Haʻangana, ʻai foʻi faʻo paasi. Faʻo paasi ʻa Toloa, pea ko ʻenau taufetuli ko eni, ko e ʻalu pē ki he laine tataʻo. ʻAlu, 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 aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIlaisa Fihaki, ʻIlaisa Fihaki, ko e foʻi faʻo paasi mālie moʻoni. Ko e ʻunu hake kai ia ʻo Toloa he taimi ni ʻo 18, ʻikai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 18 ʻa Toloa, kei noa pē ʻa ʻAtele, ʻikai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Ko e faʻo paasi mālie ko ia ʻa ʻIlaisa Fihaki. ʻAlu atu e kau fetongi ki loto. ʻE timi ko ia ʻa Toloa. Ko e ʻaka meia Sailosi, manga atu taimi ni ʻakahi, ʻalu atu hangatonu, ʻo hū, ʻo hū. Ke ʻunu ke kai ʻo 20. 20 ke noa, ko e tuʻu ia e kai he taimi ni ia. 20 ʻa Toloa, kei noa pē ʻa ʻAtele, konga hono ua eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Konga hono ua eni, kei taki pē ʻa Toloa, ko e 20 ki he noa ʻa ʻAtele. Foki mai ki he laine hāfoi. ʻOku kiʻi tōmui e foki mai ʻa ʻAtele. ʻUnu atu pē fetongi ki loto e timi ko ia ʻa Toloa. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku meimei ʻosi ki loto ʻa e toenga ko ia kau tali lavea ko ia ʻa Toloa. ʻOi, ko e pau mo meʻa mai pē Facebook ʻa ko e tangata ko eni ʻa Toloa ko eni hū ko eni ki loto ko eni. Kau ʻi he tangata sino lahi ʻaupito ia ki he Grade 1. Kae kehe, tolopu ai taimi ni ʻa ʻAtele, hapoʻi pē ia muʻa e fika valu ko ia, e fika ono ko ia ʻa Toloa. Tuku atu ki mui, ka kuo pehē fakamaau ʻikai, foki mai. Hangē kiate au naʻe ʻikai ke mita ʻe 10 ki mui ʻa ʻAtele, ʻa Toloa ia. Toe drop four pē. Toe ʻalu atu pē. Hangatonu atu pē ki he tangata tatau pē. Fika 18 ia ʻa Toloa ko Tevita Tau. Mo hono hifo ki mui, ko e toenga ko eni kau fōueti, tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu ai pea mo ʻAkauʻola, Viliami ʻAkauʻola, tuku hifo ki lalo. Hafe foʻou ena ʻa Toloa ʻoku ʻi ai he taimi ni, ko ʻAmini Liku, ko e hafe foʻou ia ʻa Toloa ʻoku ʻi loto. ʻOua muʻa naʻa toe fai ha kolosi mai ʻi muʻa ʻi he grandstand. Mālō. Pulu ʻa e ʻAtele, ʻakahi atu pē Pōlelei, ʻalu atu e Pōlelei, ʻalu atu ʻo ʻauti atu ki loto ʻi he mita 22 ko ia ʻo Toloa. ʻAuti atu ki loto he mita 22 ʻa Toloa. Laine ʻauti ko ē ki kō. ʻOku haʻu pē fetongitongi, fetongitongi pē ʻa e ongo timi lōua ki loto he taimi ni. Ko ē kuo mahalo naʻa toe pē ha miniti ʻe 10 pē ʻi lalo ai ʻi he vaʻinga ko eni. Tuku mai ki tuʻa e tautoʻa, ʻInoke Hangana, toe kakalo foki ki loto maʻa ʻAtele. ʻInoke Hangana, kei lele pē, tuku hifo ai ki he mita 22, feinga Toloa ke nau toʻo, ʻikai, ruck mai pē ki mui ʻe ʻAtele. Kei angi pē hafe ko ia ʻa ʻAtele, Manu. Kei ʻalu pē, kei ʻAtele pē, nau kei pick and go fakafōueti pē. ʻI loto pē eni he mita 22 ʻo Toloa. ʻOfi atu ki he laine ʻauti ki kō. Ko ena ʻoku pick up hake ia ʻe ʻAtele, ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa Toloa, ko e hū mei he tafaʻaki ko ia ʻo e ruck. ʻAlu atu he taimi ni, Pōlelei ena ʻoku hū mai ia, tepe pulu ʻo nau ʻalu ki muʻa. ʻAlu atu mita 15 ki he laine tataʻo he taimi ni, kei ʻAtele pē. Kei ʻAtele pē, ʻalu atu pē he tafaʻaki blindside ki kō. Tuliki tatau pē eni, tuliki faka-Tonga Hahake ʻo e malaʻe. Ofiofi atu ai pē ʻa ʻAtele ki he laine tataʻo. ʻAlu atu, ʻalu atu, ofi atu ai pē. Toe pē mita 5 he taimi ni pea aʻu ki he laine tataʻo. Haʻu fakafōueti pē. Nau foki mai ki loto. ʻI feinga pē ʻa ʻAtele ka kuo toe tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa Toloa ko e ala ʻi he ruck. Toe tauteaʻi he fakamaau ʻa Toloa ko e ala he ruck. ʻOfi atu ai pē ia ʻe ʻAtele ʻo tataʻo. ʻAi kuo aʻu ʻa ʻAtele ki he laine tataʻo ko ia ʻo Toloa. ʻOfa tataʻo ia ʻa ʻAtele. ʻE tātāʻi ko eni konga hono ua. Ko e nima ʻe kai toe ʻa e ʻaka. ʻE fai pē ia ʻe Pōlelei. Ko e ʻaka ʻe Pōlelei. ʻAka ko eni mei he laine mita 22. ʻOfi atu ki he laine ʻauti ko ia ʻa e fakahahake. Laine ʻauti ko e ifi atu ai pē taimi. ʻAi ko ʻene lava pē ʻaka ko eni, ko ʻene lava ai pē ia ʻe tau ko eni. ʻIkai ke hū e ʻaka ia, ko ia ko e tuʻu ia e kai. Ko e ikuna ʻe Toloa, ʻaki e kai ko e 20 ki he 5. ʻAi ko e timi tau 13, Sia, ko e ikuna ia ʻe Toloa. Fiefia e Kolisi ko Tupou, tānaki atu ia ki heʻenau ngaahi grade ko ē naʻa nau ikuna ʻi he uike kuo ʻosi. Ko e teuteu atu pē ke tau hoko atu ki he tau 13B, 13B te tau hoko atu ki ai, ʻi he ngaahi fainolo ai pē ia. Fakamālō ia pē ʻetau ngaahi sponsor, ka tau kiʻi fanongo hē ki heʻetau ngaahi sponsor, ka tau toki foki mai ki heʻetau hoko. ʻi he 821, ʻave ia ki he Kolisi Tupou. Fanongo ange, toe fanongo letiō. ʻIo. Fakamālō atu ki he kapiteni. Kei tuʻu, kei tuʻu. Ē? Kātaki ʻa e pasipasi mai ʻa e fika 2, ʻave ia ki he Fungangā Moʻui. Fānau ako pea mei he Kolisi Tonga. Hangē pē ko e fakahohaʻa ʻanenai ange, ko e fanga kiʻi talēniti eni ia naʻe tonuhia pē kapau naʻe ʻikai ke nau kau he feʻauhi, ka ko e ʻaho ni tau fakapapauʻi ka tau fakamoʻoni e ngaahi talēniti lelei ʻoku maʻu he fānau ko eni. Mālō, mālō ki he kapiteni, fakamālō atu ki he ongo faiako ʻo e ongo timi, ʻo teuteu ʻetau fānau ki he feʻauhi ʻo e 2021. ʻEpoki Vaipulu, Kaliloa, Texas, ko Pasi. Kole atu ki he under 13 B, Kolisi Tonga pea mo e Kolisi Tupou. Ki he feʻauhi fakaʻosi, pe ko hai te ne ikuna ʻa e timi siʻi hifo he taʻu 13 B, ʻe fetaulaki ai e Kolisi Tupou pea mo e Kolisi Tonga ʻi he Kakai ka tau talitali mai e timi ka mei he Fungangā Moʻui. Under 13 B, ʻa e Kolisi Tonga, ʻi he final ʻo e ʻaho ni. Manitisa, ko e ongo hū ko Saia Kautai pea mo Saia Tufakau. Ko e ongo breakaway ko Samuela Teʻaki pea mo Solomone Halaufia. Fika 8 ʻa Calvin Graham Malaefoʻou. Ko e hafe ko Miki Poʻoi, fesi ʻa Toetuʻu Soane. Sekeni ko Moeata Tuʻuta, senitā ʻa Paea Niu. Ko e ongo kapakau ko Sione Tofavaha pea mo Taniela Vaea, pea leʻo kolo ʻa Siosaia ʻAkino. Ko e timi kamata pē eni te u lau atu. Ko e Sea Tali Lavea, ʻe toki ʻoatu pē lolotonga pē lele ʻetau vaʻinga. Timi ko ia ʻa ʻAtele, ko e taʻu 13 B. Ko e ongo kau mata tolu eni ko Maikolo ʻUhaʻone, Sione Manu pea mo Jason Pahulu, ongo hū ko ʻAlone Baker pea mo Jerome Moakiola. Ko e ongo breakaway ko Saiti Havili pea mo Tātuʻa Mei. Ko e Fika valu ko Simiki Fevaleaki. Hafe ʻa Sione Vaomotou, ko e fesi ko ʻIlaiasi Moa, sekeni ʻa Luisi Fifita, senitā ʻAlifonso Famokioa, pea ko e ongo kapakau ko ʻOfa ʻi Fituafe, pea mo Petelo Tahituʻa, leʻo kolo ʻa Sione Napaʻa, timi ia ʻa ʻAtele ia ki he ʻaho ni. Ko e ongo timi eni kuo nau ʻi loto malaʻe he taimi ni, teuteu ai ke kamata ʻa e vaʻinga ko eni. ʻE maluʻi mai ʻAtele tafaʻaki ko ē ki kolo, tafaʻaki fakatokelau. Maluʻi ʻa Toloa e tafaʻaki ko ē ki ʻuta, tafaʻaki fakatonga. Teunga ai pē, lanu pulū mo e kulokula pē kuo mou ʻosi ala anga mo maheni mo ia. Teuteu ke kick off ʻa ʻAtele mei he laini halfway. ʻOsi maau e ongo timi. Tuʻu e fōueti ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ifi fakamaau ko e kamata ia. Tolopu kick off atu he taimi ni ʻa ʻIlaiasi Moa, ʻalu atu e pulu, tō atu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. Toʻo lelei mai pē ia he tau fōueti ko ē ʻa Toloa ka nau foki mai. Tuku mai ki lalo, tuku ki tuʻa ki he tau toʻa ki he tafaʻaki ko ē, kei ʻalu fakafōueti pē he taimi ni ʻa Toloa ia. ʻE taki tau mai mei ai ʻo mole pulu, mole mai pulu kia ʻAtele. Toʻo mai hafe ko ia ʻa ʻAtele, foki atu mo ʻenau kau lele pulu fefeka ko ia ʻa ʻAtele taimi ni. Fōueti, tuku mai ki he tau toʻa, kei ʻi ai pē mo e kau fōueti ai, hū atu mo Saiti Havili. Toe tekelele fakafoki mai ki muʻa ʻe Toloa. Kei maʻu pē ʻAtele, toʻo hake ia ai ʻe Vaomotou, tuku mai ki tuʻa ki he tau toʻa, ʻikai ke maʻu lelei paasi he sekeni ʻe Luisi Fifita. Tō e pulu mafua hake toki toʻo atu ʻe Alfonso. Famokioa, toe homo mai pulu ki mui. Pick up ia ʻe Toloa he taimi ni. Haʻu he taimi ni e tafaʻaki ko eni, pea mo e hua ko ia ʻa Toloa. ʻEnau hua fika nima, ka ʻoku tuku mai ki he tafaʻaki ko eni hafe, Miki Poʻoi. Haʻu ki heʻene mata tolu fika ʻuluaki he tafaʻaki ko eni, kia Ikuna Fīnau. Fīnau ē mo e pulu ki he veʻe laine mita. ʻE tau toʻa mo e fōueti, ʻosi ʻi ai pē mo e fōueti ai. Hū atu pea mo Samuela ʻEteaki. Tuku ki lalo ʻEteaki, takai atu ki he toenga ko ia ʻo e fōueti. Poʻoi, toʻo e pulu kae ʻikai ke ne paasi, kuo ʻosi vave ʻaupito hono tauhaʻi. Mono mai ki mui ki he toenga ʻene fōueti. ʻO ia, toe faingamālie hena Toloa ia ke nau fili. ʻE, fili pē Toloa ke nau sikalamu, ē? Ko e tautea, ka ʻoku fili pē Toloa ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa laine mita 10 mo e 22 ko ia ʻo ʻAtele. Tafaʻaki eni ki kolo foki e malaʻe. Mita ʻe meimei 11 ki loto, mei he laine ʻauti ko eni e grandstand. Lī ia ki loto ʻe Poʻoi, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu, Poʻoi. ʻAno pick up ia he fika valu ʻe Graham Malaʻefoʻou, Malaʻefoʻou kia Poʻoi. Naʻe kiʻi helekosi, Graham Malaʻefoʻou pē ʻoku kei toe lele atu pē mo e pulu. Tuku hifo ki lalo. Angi pē mei mui ʻa e hafe, Poʻoi, tuku mai ki mui, ki he toenga ko eni kau fōueti he taimi ni, hū atu pea mo Halaufia. Halaufia, tuku ki lalo. ʻAlu atu ki he hafe, Poʻoi, tuku mai ki mui. Toe mono mai pē ki heʻene fika valu ai pē Graham Malaʻefoʻou, tuku ai ki lalo. Poʻoi, tuku atu ki heʻene tau toʻa ki loto. Fika nima, ʻoku hū atu ai ʻa Saia Tulikihakau. Tuku mai taimi ni ki he tau toʻa. Haʻu e tau toʻa ʻena Toloa, Tuʻuta. Tuʻuta, lele pē ʻa ʻene kiʻi helekosi ka kuo homo e pulu ia, pick up ia ʻe ʻAtele. Foki mai ʻAtele taimi ni mo e vaʻinga. ʻI honau mita ʻe 22 pē eni. Ke nau foki mai ai, kei ʻAtele pē. Tuku mai honau mita ʻe 22, angi pē, ʻa e fakamaau. Tuku mai ki mui kia ʻIlaiasi Moa. ʻAno fakatōʻi mai ʻIlaiasi Moa. Haʻu maʻu atu pē ia ʻe leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. Foki atu he taimi ni leʻo kolo ʻa Toloa pea mo e pulu. Pea mo ʻAkino. Saia ʻAkino, mate ki lalo. Toʻo hake Poʻoi. Mono atu ki mui ki heʻene breakaway kia ʻEteaki. ʻEteaki, foki mai ki mui. Hū atu. Monomono mai pē tau toʻa taimi ni. Aʻu mai ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki ko eni kia Vaea. Taniela Vaea. Saiti ki loto Taniela Vaea. Ka ko pē e fakamaau. ʻO, foki mai ki mui. Naʻe paasi muʻa. Kamata motu filo atu e kapakau ko ia ʻa Toloa ia. Saisaiti. Kiʻi leka. Ka ʻoku poto he saisaiti. Lele ki tuʻa ka ne hanga ʻo fakatohalaʻi ʻo saiti ki loto. Mālie. Ko e pulu ia ʻa ʻAtele. Pulu ʻa ʻAtele. ʻI he sikalamu ko eni. ʻI he vahaʻa ko ia ʻenau mita ʻe 22. Mita ʻe 10 pē ko ia ʻa ʻAtele. Tukuʻi mai māʻolunga ia, haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa ʻe Moa. ʻA ia te nau laini ʻauti pē ko ē ʻa Toloa ia ʻi he tepi ko ia. Laini ʻauti ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Maileseni. Toka Maileseni. ʻE Sekeni, ka kuo aʻu atu ki ai e tau hoa ia ʻa ʻAtele taimi ni. Maʻu ʻe ʻAtele pulu. ʻOku ʻi ai pē mo ʻenau tautea. Tuku hifo ia ke nau ʻalu ki he tau toʻa ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻOsi ʻi ai e tautea ʻa ʻAtele. Toʻo mai ia ʻe Vaomotou. Mono mai ki heʻene kau foueti pē ʻoku nau tele ofi atu pē tafaʻaki. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai ʻo ʻAtele, foki mai ki he tautea. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, offside ʻa Toloa. Tautea ko eni ʻi loto pē he mita 10, vahaʻa mo e laine mita 22 pē ko ia ʻo Toloa. Hano tukuʻi māʻolunga mai ai pē ia ʻe Luisi Fifita. Kātaki ko Moa. Ko Moa pē ʻoku ʻaka laine. ʻE ʻIlaiasi Moa, tuku mai ki tuʻa, ʻe laini ʻauti ai pē ʻa ʻAtele. Sione Manu, ko e huka ia ʻa ʻAtele. ʻE lī pulu ko ia he ʻaho ni. Lī atu, tō lelei foki pē ia ʻe ʻAtele. Mono mai ki heʻenau tau toʻa he taimi ni. Kiʻi kalo mai pea mo Moa ki loto ki he tafaʻaki ko eni Palaini-Saiti. Moa eni kei lele atu pē. Tau haʻi mai kapau kei lele pē. ʻA e foʻi fakapā ka ʻoku lele. Ka ko ʻene tuʻu ko eni ʻoku ʻe tauteaʻi ʻa Toloa. Ko e foʻi fakapā, kapau naʻe ʻikai, ʻoku ou tui ʻe aʻu e masiʻi ki he laine ʻaho. Fika 7, hangē kiate au ko e fika 7 ʻa Toloa. Ka ko e tautea ko eni ʻe mita 10 pē. Mita 10 pē laini ʻauti ko eni grandstand ni. ʻE ui mai e fika 7 ko ē ʻa Toloa. Tauteaʻi ai ʻa Toloa ai, ko e fakapā. ʻAtele ko Haelau, tepi pē, ʻalu atu. Tui atu ai pē foueti, mita 5 eni pea aʻu ki he laine tataʻo he taimi ni, kei ʻalu fakafoueti ai pē ʻa Toloa, ʻa ʻAtele. ʻAtele he laine tataʻo ko ia ʻo Toloa, ʻalu atu, ʻalu atu ki loto. Holoki atu he taimi ni, toe pē mita ʻe 1 pea aʻu ki he laine tataʻo. Kei ʻAtele pē, ʻalu fakafoueti pē. Tuku mai, ʻosi ʻi ai e tautea ia ʻa ʻAtele, ʻosi ʻi ai e tautea ʻa ʻAtele, kei ʻoni pē. Foki mai tafaʻaki Palaini-Saiti ko eni. Kei taʻofi tuʻu mai pē Toloa. ʻAtele pē eni ʻoku nau kei ʻalu atu pē mo ʻenau kau foueti pāuni mamafa ko ia ʻa ʻAtele. Kei ʻoni pē mo ʻenau tautea. Kei ʻalu pē, kei ʻoho pē. Kei taʻofi tuʻu mai pē Toloa. Ka ʻoku ʻunu atu pē, ʻunu atu pē. Taha. ʻAlu fakafoueti pē. Pick and go pē foueti pē mita ʻe 1 pē ki he laine tataʻo, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. ʻE fakamaau, foki mai, foki mai ki he tautea. Tautea ko eni mita 5 pē. Mita 5 pē ki he laine tataʻo. Tepi pē, ʻalu atu. Toe ano tekelele mai ki he tafaʻaki ko eni ʻa Fevaleaki ia. Tō mai ki lalo ki mui. Fakamaʻu atu ai pē foueti ai. Kei ʻAtele pē, pick and go atu ai pē ai, ʻalu ʻa e foueti ko ia ʻa ʻAtele. Mita pē ʻe 3 he taimi ni pea aʻu ki he laine tataʻo, ko e ʻunu pē ki loto. ʻUnu atu pē ki loto, ke ofi atu ki he loto kolo, kei ʻAtele pē. Kei tō atu pē kau tangata pāuni mamafa kia Havili. Pea mo Moeakiola mo e kau tangata pāuni mamafa ko ia ʻa ʻAtele. Kei ʻalu atu pē, toe pē mita 1. Mita 1, ʻosi ʻi ai e tautea ʻa ʻAtele he taimi ni ka ʻoku nau feinga ki he taimi ni ke vave. Ke nau ʻohofi ai leva e laine tataʻo. Mita 1 pē eni ki he laine tataʻo pē eni. ʻIkai, ʻikai pē ke aʻu. Toe foki mai ki he tautea, ka ʻoku nau ʻunu atu pē ke ofi atu ki he loto kolo he taimi ni. ʻUnu atu pē ke ofi ki he loto kolo. Moeakiola, tepiʻi, ʻalu atu. Toe taliʻi fakafoki mai pē Toloa. Nau ʻunu atu he taimi ni ke veʻe pou pē eni he loto kolo. ʻE tafaʻaki fakahihifo. ʻAtele. Mapaki atu ki loto, ka kuo pē fakamaau, ʻoi. Foki mai ki he tautea. Naʻe ʻikai knock on ʻa ʻAtele, ʻikai ke ʻi ai hano faingamālie. Kae foki mai pē ki he tautea. Toutou tauteaʻi pē fakamaau e offside ko ia ʻa Toloa. Tepi atu ai pē ia ʻe Saʻili Havili. ʻE Saiti Havili. ʻAlu atu he taimi ni, loto kolo tonu eni ʻoku ʻi ai e ʻohokai ko eni ʻa ʻAtele. Mita 2 pē ki he laini tataʻo. Toe tekelele fakafoki mai Toloa. Ka ʻoku nau ʻalu ʻalu pē ʻi he kolo. ʻOsi piki mai pulu ia ʻe Toloa. Motu filo mai. Pea mo e breakaway ko ia ʻa Toloa. Ka ko ena ʻoku nau taufetuli mai ki ai. Puke tuʻu atu pē ia ʻi he veʻe mita ʻe 22. Pick and go vave pē ʻa Toloa he taimi ni. Haʻu ki he tautuʻa. Leʻo kolo, mono mai ki heʻene kapakau he tafaʻaki ko eni. Nau kiʻi tuku tataʻo mai mo e Paea. Vaea, ē? Taniela Vaea. Taliʻi ai ʻo tuku ki lalo. Aʻu mai ki ai ʻa Poʻoi, tuku mai ki mui ki heʻene matatolu, ko Fīnau, ʻAtunaisa Fīnau. Kia kātaki ko Ikuna Fīnau. ʻAlu atu ki he fika 8, homo e pulu meia Malaʻefoʻou. Pick up mai pē he toenga fōueti ka naʻe knock back pē. Toe tuku atu ki loto ki he tautuʻa. ʻIkai ko ha paasi lelei. Pick up mai pē ia mei mui ʻe he leʻo kolo. Toe foki mai tafaʻaki ko eni pea mo ʻAkino. Siosaia ʻAkino. Tuku mai ki lalo ki he mita 10 ko ia ʻo ʻAtele pē eni. Moloʻi atu ʻai kiʻi ʻaka fakatotō ia. ʻAi ʻene breakaway ko ē ko e teʻaki. Toʻo mai ia he leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele. Toe tēkoloʻi pē ʻo ʻalu e pulu ki mui. Pick up mai ʻe he fesi ko ia ʻa ʻAtele. Ka ʻoku pehē fakamaau naʻe ʻi ai ʻa ʻene tautea. ʻI ai e tautea ʻa ʻAtele. Ko e tali māʻolunga, ē? ʻAi ko e tautea ia ʻa Toloa. Tautea ko eni mita 22 pē ko ia ʻo ʻAtele. Ka ko e pulu ia ʻa ʻAtele, ē? Ko ʻIlaiasi ʻAkahi. Mākaʻi pē ʻene ʻakahi ki he laini ʻauti ko ē ki kō. ʻO ʻalu atu ʻo ʻauti lelei atu ki kō. ʻAuti lelei ki kō, ʻauti ia ʻi loto pē, ʻi he mita ʻe 10, vahaʻa mo e laini mita 22. Tafaʻaki laini ʻauti ko ē ki kō, ʻa ia te nau laini ʻauti ai pē ʻa ʻAtele ai. Laini ʻauti ʻa ʻAtele, laini ʻauti ʻa Sione Manu. Laini ʻauti ʻa ʻAtele, laini ʻauti kakato pē ʻa ʻAtele. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe ʻAlone Peika. Tuku mai ki mui. Toe hū fakafoki ki he tafaʻaki ko ē ki kō ʻa Moa. ʻIlaiasi. Fakamaʻu ai pē ʻa ʻAtele. ʻI honau mita 22 pē veʻe laini ʻauti. Kiʻi box mai ki mui ʻa Vaomotou. Toʻo mai he tafaʻaki ko ē ʻa Toloa, mafua hake. Toʻo mai ia he tautuʻa ko ia ʻa Toloa. Nau feinga ke nau counter attack mai pē mei ai. Paasi mai ʻo aʻu mai ki tuʻa. ʻOiauē, ko e toe foʻi uaea ē. ʻAtele ka ʻoku pehē fakamaau ke nau ʻai ʻe nautolu ia ʻa e nokoni. Nokoni, ʻai ʻe nautolu e nokoni meia Paea. Paea Niu. Ko ia ʻe toe sikalamu pē ʻa ʻAtele ia, ē? Sikalamu pē ʻa ʻAtele. Sikalamu ʻa ʻAtele ʻi honau mita veʻe laini hāfoi pē. Toʻo mai ai ʻe fika 8 ʻe Fevaleaki. ʻA hono taliʻi ai mo ʻene paasi mai ka kuo homo pulu ia ʻo knock on. Mei he nima ko ia ʻo Sione Vaomotou. ʻA ʻAtele. Toe mole e faingamālie ʻo ʻAtele. Ko ʻene tuʻu ko eni ʻe toe sikalamu ai pē ʻa Toloa ia. Toe sikalamu pē ʻa Toloa. Pulu ʻa Miki Poʻoi. Hafe ia ʻa Toloa. Tafaʻaki laini, tafaʻaki hāfoi ʻeni ʻo ʻAtele ʻeni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Pick up mai ia he taimi ni ʻe Malaʻefoʻou. Leleʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. Monoʻi mai ki heʻene kapakau ko ia he tafaʻaki ko eni kia Taniela Vaea. Feinga ke kalo atu ʻa Vaea ki loto. Toʻo hake ʻe Malaʻefoʻou, tuʻu hafe atu. ʻAlu ki he tau toenga nau tautuʻa he taimi ni. ʻAlu atu, pea mo ʻene hū ʻa ko ia ko Kaufusi, ko Kautai, kātaki. Toe foki mai ki loto, Malaʻefoʻou. Haʻu pē mo e toenga ko ē kau tautuʻa mo e fōueti he taimi ni ki he tafaʻaki ko eni. Kamata kalo mai pē tafaʻaki ko eni ʻa e fōueti mo e tautuʻa ko ia ʻa Toloa. Poʻoi, toka atu kia Malaʻefoʻou, tuku ia atu ki loto, ki heʻene fika 5 kia Saia, kapiteni ia. Ko Saia Tulikihakau, kapiteni. Toe foki mai ki he tafaʻaki ko eni. Malaʻefoʻou, ʻai ʻene kiʻi ʻami, hū. Mono mai ki heʻene breakaway tafaʻaki ko eni. ʻAlu ki he tapaʻi laine. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo. Aʻu ki ki he laini tataʻo, ʻo toe tataʻo. Tataʻo ai ʻa Toloa. Aʻu ʻa Toloa laini tataʻo, ʻo tataʻo. Pea ko e fuofua tataʻo. Tataʻo ia. Fokotuʻu ia ʻe Toloa, ko e 5 ki he 0 ʻa ʻAtele. 5 Toloa, 0 Tataʻo mālie ko ia. Teaki naʻa ne fai e tataʻo ko ia. ʻA e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka. ʻIa. Soane. Toe tuʻu Soane. Fesi ko ia ʻa e Grade 1B ko ia Toloa. Toe tuʻu Soane. Teuteu ke ne fakahoko e ʻaka fakahū, ʻakahi atu, ʻalu atu. ʻIkai ke ola lelei e ʻaka ko eni, tuʻu maʻu e kai. Ko e 5 ki he 0. 5 ki he 0. Toloa. Ki he 0 ʻa ʻAtele. 5 Toloa, 0 ʻa ʻAtele. Ko ʻene tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. 5 Toloa, 0 ʻa ʻAtele, tau ʻunu atu pē ki he tātaaʻi ai pē konga ʻuluaki ʻo e vaʻinga ko eni, ko e toki poini eni kuo fokotuʻu mei he tataʻo ko ia ʻa ʻEteaki. Mai ki he Kau ʻōfisiale kuo ʻosi fili, fiemaʻu ke mou fakataha ʻi he pā ki he malaʻe ʻo e Tonga High School ʻapongipongi. Kamata ʻi hoʻomou fakamālohisino, ʻo teuteu ko e timi fakafonua under 16. ʻE foki mai ki he laini halfway, ʻe tau kick off mei ai. Fiemaʻu kimoutolu ki he malaʻe Kau Māʻolunga ʻo Tonga. Ko ʻIlaisiā, ʻIlaisiā Moa, ʻe tau kick off maʻa ʻAtele. ʻIlaisiā, ʻe tolopu kick off maʻa ʻAtele mei he laini halfway. Tolopu lōloa ʻe ʻIlaisiā ki loto. Tō lelei mai pē ia ʻe Malaʻefoʻou. Foki mai ki muʻa. Taliʻi atu ai. Tuku hifo ki lalo. Hafe ʻenau ki ai pulu he taimi ni, Poʻoi. Monoʻi atu pē ki he blind side ki he takai ki ai ʻene kau fōueti. Poʻoi, tuku mai ki mui ki he toenga ʻene kau fōueti. ʻIkai ke nau feongoongoi ai. Tō pulu ia, toki mafua hake, pick up ia ʻe ʻAtele. Maʻu he taimi ni ʻe ʻAtele e pulu. Mole mai ki ʻAtele. Tuku mai ki heʻenau tautoʻa, ʻosi ʻi ai pē mo ʻenau kau fōueti ai. Hū atu pē mo Fevaleaki. Tuku ki lalo fakamaʻu. Tō mai ki tuʻa ʻe Vaomotou, tuku mai ki heʻene tautoʻa. Fafanga mai pē ʻene tautoʻa ʻe Vaomotou. Mono mai kia Sonemanu. ʻEnau huka. Taliʻi atu ki lalo. Kei tuku mai pē ki tuʻa ki he tautoʻa he taimi ni. Moa. Tuku mai meia Moa ki heʻene sekeni kia Luis Fifita. Fifita, toe foki atu ki loto. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Vaomotou ena ʻoku tuʻu he pulu. Nounouʻi atu pē ki heʻene kau fōueti pē. ʻI pick and go ʻalu fakafōueti pē taimi ni ʻa ʻAtele ka ʻoku toe tekelele fakafoki mai ki mui he tēkolo ʻe Toloa. Kei ʻalu pē. ʻOni pē vaʻinga. Haʻu ki he tafaʻaki kiko. Fakamaʻu ai, foki mai ki heʻenau kau toenga ko ʻenau tautoʻa. Moeakiola ena. Pū fefeka atu. Tuku ki lalo, Poʻoi. Tuku mai ki tuʻa. Uʻi atu ai ʻe Luis Fifita. Fifita. Homo e pulu ia ʻo nokoni, ka kuo vaʻingaʻi ʻo offside. Tepi vave ʻaupito maʻa Toloa he taimi ni. Haʻu he taimi ni ʻa Toloa pea mo ʻenau breakaway ko ia mo ʻenau kau tautoʻa mo e fōueti. ʻUnu atu pē. ʻEteaki, monoʻi hifo ʻe ʻEteaki ki lalo, ki heʻene huka ko ia mo e matatolu. ʻOku kei ʻalu pē, kei ʻi ai pē. ʻEteaki ena ʻene kiʻi foʻi ʻaka fakatō mai, tō pulu mafua hake, mafua hake, ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Kae fakafoki mai ki he tautea. Tautea ʻe fakamaau ʻa ʻAtele ko e tali māʻolunga. Tautea ʻe fakamaau ʻa ʻAtele ko e tali māʻolunga. Pulu ia ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Soane. Toetuʻu Soane, ʻaka laine ʻakahi māʻolunga. ʻAuti mai ki he vahaʻa laine mita 10, pea mo e laine 22 pē ko eni ʻo ʻAtele. ʻI he tafaʻaki malaʻe ko eni ki he grandstand. Pulu ʻa Toloa, pulu ia ʻa Maileseni. Toka Maileseni. ʻI he pulu ia tepi hifo ia he tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele. Knock on ia, ʻi he faingamālie sikalamu ia ʻa ʻAtele ai. Ka ʻoku nau pick and go pē nautolu he taimi ni. ʻAlu atu kia Moa. ʻIlaiasi Moa, ʻakahi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni, ka kuo toe tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa Toloa, ko e toe foʻi tali māʻolunga ia. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Toloa. Tauteaʻi ko eni he mita 10 pē ko ia ʻo ʻAtele pē. Mita 5 ki loto mei he laine ʻauti ko eni, he grandstand. Ka ko e pulu ia ʻa ʻAtele. Pulu ia ʻa ʻIlaiasi Moa. ʻE ʻaka laine mai ai leva. Tukuʻi māʻolunga mai, ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻA ko ʻetau tātāʻi pē mo e konga ʻuluaki he vaʻinga ko eni. Pulu ʻa Sione Manu. Maʻa ʻAtele. Lī atu pē ʻi muʻa, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, toki toʻo pulu ʻo toʻo pē fōueti ko ia ʻa ʻAtele pē. Aʻu atu ki he taimi ni ʻa Vaomotou, tuku atu e pulu ki mui. Hū hangatonu mai ki muʻa, ko e kau tangata fōueti pē naʻa nau ʻofu mai atu pē atu. Tauteaʻi he fakamaau ia ʻa ʻAtele ko e puke pulu ʻi he tēkolo. ʻOsi ʻi ai e faingamālie ʻa Toloa ke na hanga ʻo toʻo e pulu mei he tēkolo. ʻOku toe fili pē ʻa Toloa ia ke nau sikalamu ai pē nautolu ai. Fili ai pē ʻa Toloa ke nau sikalamu, sikalamu ko eni he veʻe laine halfway, tafaʻaki pē ko eni ʻa Toloa. Mita ʻe 8 ki loto mei he laine ʻauti ko eni mei he grandstand. Hiki ki loto ʻe Vaomotou, toʻo ia ʻe Malaʻefoʻou. ʻAlu ki heʻenau tautoʻa he taimi ni, ʻa hono kiʻi tukuʻi māʻolunga ki ʻolunga ʻe Soane. ʻAlu atu ki he leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele he taimi ni. Takai ia ki he tafaʻaki ko ē ki kō, mono ai ki heʻene sekeni ki kō. ʻE ʻAtele, ʻAtele, ʻalu kei lele pē he taimi ni ʻa Luisi Fifita. Toki taliʻi atu ki lalo. Tuku mai pulu ki mui, toenga eni e kau fōueti eni ʻoku nau ʻalu atu ko eni. Fevaleaki ena pē mo e toenga ʻo e kau fōueti. Tuku hifo ai ki lalo, nau ofi mai ki he veʻe laine halfway. ʻE feinga ke fakaʻataʻatā ʻe Vaomotou e pulu. Tuku hangatonu ʻi mai ki mui kia Moa. ʻIlaiasi, ʻa hono taha māʻolunga mai ki mui. Siʻi talitali lelei atu mei ai ʻa ʻEteaki. Breakaway ko ia ʻa Toloa. ʻE foki mai mo e pulu he taimi ni he tafaʻaki blindside ko eni. Kei lele pē, toki tuku mai ki heʻene kapakau ko ē ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Kia Vaea, Taniela Vaea, mate fakataha pē Taniela Vaea pea mo e pulu, ka kuo pehē fakamaau ko ʻenau mālōlō ia, mālōlō ia ʻo e tau ko eni, ʻa e fainolo ʻe 13B, kei taki ʻa Toloa ko e 5 ki he 0 ʻa ʻAtele. 5 Toloa, 0 ʻAtele, ko e mālōlō eni, tau toki foki mai ki he konga hono ua ʻanai, tau fakamālō ai pē ʻetau kiʻi fanongo ki heʻetau kau sponsor. Paʻanga ki he fiemaʻu ko ia. Morning, babe. V mo e Kaliloa Sacramento, Samiu Molitika. Kau Sione Tuʻipulotu, Faifekau Saia Koloti, Faifekau Siona Falevai, Faifekau Lātū Lihau. Tēvita Vaikeli mo e Kaliloa Nuʻusila, pehē foki kia Taniela Manuofetoa mo e Kaliloa Tonga. ʻOlimoa Moala, mo Taliaʻuli Liavaʻa Moala, mo e Kaliloa Kuini Sālote. Talamonū atu he teuʻaki tangata ʻo e ʻaho ni ki he ngaahi timi ko eni. Ko e poupou ia mei he kotoa kātoa pē ʻo e kau Kaliloa ʻi Tonga ni, pea mo tuʻapuleʻanga. Fakamālō atu ʻi he poupou mai ʻi heʻetau fakamafola ʻi he houa ko eni. ʻAi ke he tau ʻunu mai eni ki heʻetau konga hono ua he taimi ni. ʻE tolopu kikofu ʻa Toloa mei he laine halfway. Mei he tafaʻaki ko ia ki kolo eni, ē, tafaʻaki ko ia ki kolo. Toetuʻu Soane. Toetuʻu Soane, ne fai e tolopu kikofu. ʻIfi atu e fakamaau. Tolopu māʻolunga atu ʻe Soane. ʻAlu atu ki he mita 22. ʻOsi talitali lelei mai mei ai e fika 8 ia Fevaleaki. Foki mai mo e pulu. ʻAtele. Tuku hifo ai pē vahaʻa mita 10 mo e 22 pē ʻAtele. Ofi ki he laine ʻauti ko eni ki he grandstand. Tuku ki mui ʻe Vaomotou. ʻAno ʻakahi māʻolunga mai ia ki tuʻa ʻe ʻIlaiasi. ʻIkai ke ʻauti, tō, ngangahi tō e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa he taimi ni mo e pulu, pea naʻe nokoni, ʻikai, hao pē. Foki mai pea mo e leʻo kolo. Toloa he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Nau ʻalu e fōueti ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa ʻAtele. Ko e hū mei he tafaʻaki ko ia ʻo e ruck. Tautea. ʻUnu mai ai pē ki ai ʻa, tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Soane, Toetuʻu Soane. ʻO haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki tuʻa ʻi loto pē mita 10, pē mita 10 pē ko ia ʻo ʻAtele pē, ka ko e pulu ia ʻa Maileseni. Toka Maileseni. Laine ʻauti kakato pē ʻa Toloa. Mita 10 eni ʻo ʻAtele. Puna, tō hifo, ʻalu ki he haafe, poʻoi. Tuku ai kae homo e pulu mei he nima ko ia ʻo Soane Fesi. Nokoni, mole ʻa e faingamālie ko ia ʻo Toloa. ʻE sikalamu ai ʻa ʻAtele ia. ʻE sikalamu ai pē ʻa ʻAtele. ʻI he laine halfway eni. Laine halfway tonu eni ʻe sikalamu ai ʻa ʻAtele. Pulu ia ʻa Vaomotou. Sione Vaomotou. Haafe ko ia ʻa ʻAtele. Lī ki loto ʻe Vaomotou, takai mai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Fakatātā mai pulu ki tuʻa, Vaomotou. ʻAlu ki he tautuʻa he taimi ni kia ʻIlaiasi. Moa. Moa, hanga mai ki he tafaʻaki laine ʻauti ko eni ʻo tukuʻi mai ki ai. Tō e pulu, tō e pulu, teka, teka ki loto, mālie. ʻAka lelei ʻaupito ia. ʻE fai ʻe he fesi ko ia ʻa ʻAtele ʻi Moa, haʻu ʻo ʻauti mai ki he mita nai pē 7, ʻauti eni ki he mita 7 pē ki he laine tataʻo ko ia ʻo Toloa. Tuliki fuka Tokelau Hihifo eni. Tuliki eni ko ē ki he starter mita 100 eni, ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Pulu ia ʻa, ka ko e pulu pē ʻa Toloa, ʻa e pulu ko eni. Ko ia ko Maileseni ia, pulu ia ʻa Maileseni. Maʻa Toloa. Lī atu ʻe Maileseni, tō lelei hifo pē ia, ʻalu ki mui, ki he tautuʻa he taimi ni. Holomui mai ki he tafaʻaki ko eni, pea mo ʻenau leʻo kolo, ʻakahi mai ki he tafaʻaki ko eni ʻa ʻAtele. ʻIkai ke ʻauti, toʻo lelei atu pē he leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele, toe foki atu ia pea mo e pulu he taimi ni. Pea mo Napaʻa, Sione Napaʻa, tuku mai taimi ni ki he tautuʻa ko ia ʻa ʻAtele mo ʻenau fōueti pē, nau ʻalu fakafōueti he taimi ni. ʻI he vahaʻa eni mita 10 mo e 22 pē ko ia ʻo Toloa. Tuku mai ki mui ʻe Vaomotou. Ki he toenga ko ē ʻenau kau fōueti pē he taimi ni. ʻAtele. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ʻo ʻAtele. Foki ki he tautea. Ko e tautea ia ʻa Toloa ko e offside. ʻUnu atu eni ki he veʻe mita 22. Mita nai ʻe 8 ki loto mei he laine ʻauti ko eni grandstand. Ka ko e mita 22 ko ia ʻo Toloa. ʻOku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni, pulu ia ʻa ʻAtele, ʻIlaiasi Moa, ʻaka laine. ʻAno ʻakahi māʻolunga mai, haʻu e pulu ʻo ʻauti mai ki he mita ʻe 5. ʻAuti mai ki he mita ʻe 6 pē ki he laine tataʻo. Pea te mou fakatokangaʻi he ʻatā ʻoku ʻasi he tapaʻi laine ʻīkale tahi tutuku ko ia ko Manu Vunipola. Ko ena ʻoku tuhu pē ki loto mei he tapaʻi laine. Ko e faiako ena ʻa e 13B ko ia ʻa ʻAtele. So ko e lēsoni ē, ʻosi taʻalo pē ia ʻo sio mai pē ʻa Toloa ē ki heʻene taʻalo ko ē ki heʻene fesi. Kae kehe pulu, lī ki loto ʻe Sione Manu. Mapelu hifo ai mo e tau fōueti ko ia ʻa ʻAtele taimi ni. Nau fakamaʻu ai ka nau feinga ke nau teke molo. Nau tekeʻi. Hū atu mo e kapakau. Hū atu he taimi ni mo e fesi ki ai. ʻAlu atu, ʻalu atu ka kuo holo ki lalo. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa Toloa ko e holoki ʻo e molo. Tautea ʻe fakamaau ʻa Toloa ko e holoki e molo, mita 5 pē ʻoku nau ʻi ai. Mita 5 pē ʻoku nau ʻi ai. Tepiʻi atu ai pē ia. ʻAlu atu. Haʻu ke tuliki fuka ko eni, no tekeʻi mai pē ke ʻauti. ʻAuti pe ko e tataʻo. Ko e hā e lau. ʻOleva ke fai hano kiʻi vakai fakalelei ki he fakamaau vitiō. Ko e fakamaau vitiō pē naʻe tuʻu mai, toe foaki ai pē tataʻo, tataʻo. Tataʻo ʻa ʻAtele. Naʻe aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. Tau mālie eni ia. Ko eni kuo aʻu ʻa ʻAtele ia. Talaki e kai ʻo nima. Talaki e kai ʻo nima. Ki he noa, nima ki he nima, nima ki he nima. Ko e tuʻu ia e kai he taimi ni. ʻIkai ke lau pea mo e ʻaka ki ai. ʻAka foki eni ʻe fai ʻe Tamai Laine. ʻE fai ʻe ʻIlaiasi Moa. Ko e kātoa, kātoa ʻetau ngaahi kau sponsor ko eni, kau sponsor Toloa ʻataʻatā. Ko eni, ngalingali naʻe ʻikai falala e kau kolisi tutuku ʻa ʻAtele ki heʻetau ngaahi timi. ʻI ai ʻenau foʻi taʻu. ʻIkai ke ola lelei ʻa Mahu, ʻi Mahu ʻi he kai, nima ʻe Kolisi Tonga, nima ʻe Kolisi ko Tupou. Kai he taimi ni. Nima ʻAtele, nima Toloa, konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻOku fakatonga hifo ʻo kamata ke ʻasi e kau fetongitongi ki loto. Te u toki feinga pē ke muimui atu ʻi he kau fetongitongi. ʻOku ʻi ai ʻetau, ʻoku heni pē ʻetau lisi ka ko hono ngāueʻaki. ʻOku ʻai ʻo faitaaʻi pea ʻomai, pea ʻoku te huke pē he telefoni ē. Huke ki hē, pea te huke ki hē, ka ʻoku, kae kehe. Soane. Toetuʻu Soane, tolopu kick off maʻa Toloa. Haʻu ki he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. Nau kiʻi ngangahi tō ai. ʻO, ala fakataha pē ki ai ʻa Vaomotou mo faʻaki ki ai e tēkolo. Ka ʻoku mālie ʻoku kei maʻu pē ʻAtele. Tuku atu ki mui. ʻAno ʻakahi māʻolunga atu ia ʻe ʻIlaiasi Moa. Haʻu foki mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Nau hapo kae knock on, tautea ko e offside. Tautea ia e teaki ko e offside maʻa Toloa. Ko ʻene hapo tō ʻa Soane ʻo knock on ki muʻa. Kae kehe, tepiʻi mai pē ʻIlaiasi Moa. Haʻu ʻaka laine mai. ʻAuti mai ki he mita 10 ko ia ʻa Toloa. ʻAuti mai ki he mita 10 ʻa Toloa. Toe kiʻi moʻui mai vaʻinga ko e ongo timi lōua he taimi ni. Moʻui mai e timi, ʻalu e fetongitongi. Haʻu pē fetongi mei loto, ʻalu atu e fetongi mei tuʻa. ʻI he ongo timi fakatouʻosi. ʻOku fakatokangaʻi ko e haafe foʻou eni ʻa, kae huka foʻou pē ʻa Toloa, ē, ka ko Sione Manu pē naʻe kei lipulu pē maʻa ʻAtele ʻi he laine ʻauti. Fetongi ʻa ʻAtele, fetongi ʻa Toloa. Ia te taimi ni, toʻo lelei pē ʻa ʻAtele, ʻalu ki he tautoʻa he taimi ni, ʻIlaiasi Moa, ʻalu ki heʻene sekeni kia Luisi Fifita. Luisi, tolongi ai ki tuʻa ki heʻene senitā, mata hū mai ki loto ʻa Alfonso Famokioa. Toe foki mai ki mui, hū atu pea mo ʻIlaiasi Moa, Moa ena ʻoku toe takai atu pē fakatokolahi. Mate mo e pulu ʻi honau mita 10 pē, tuku mai ki tuʻa ʻe Vaomotou. Fōueti ena ʻoku nau ʻi ai, toʻo mai ai ʻe Maikolo, ʻUhaʻone. Mata tolu ko ia ʻa ʻAtele. ʻOsi ʻi ai e tautea ʻa ʻAtele, tuku mai ki mui kia ʻIlaiasi Moa, ʻakahi māʻolunga ki ʻolunga, ngalingali ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. Tukuange pē, tukuange pē. ʻIo, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. Foki mai ki he tautea, offside. Foki mai ki he tautea ko e offside. Maaka atu pē ʻIlaiasi ʻakahi, ʻikai ke ʻalu ia ki ʻolunga ʻauti kae maʻu mai pē ia ʻi loto pē ʻe Toloa. Paasi atu ki heʻenau kau fōueti kae homo e pulu ia knock on. ʻUluaki knock on ʻi loto pea toki ʻauti. Ko ia te nau ʻai ʻa e knock on, sikalamu. Kalamu. ʻIkai, nau ʻai leva laine ʻauti. Nau ʻai pē laine ʻauti. Ka ko e laine ʻauti pē ia ʻa ʻAtele. Laine ʻauti pē ia ʻa ʻAtele. ʻUlu ia ʻa Sione. Sione Manu. Lima e pulu haʻu ki he Tautoʻa, toe takai pē mo ʻIlaiasi, ʻakahi māʻolunga ki mui, ʻikai ke ʻauti. Tō atu ia he leʻo kolo ko ia ʻa Toloa he taimi ni, toe foki mai ia pea mo e leʻo kolo, ʻakahi fakafoki mai ki he tafaʻaki ko ē ʻa ʻAtele, ʻIlaiasi Moa pē eni, ne toe toʻo atu, toe ʻakahi fakafoki mai pē ki Toloa. Tō e pulu mafua hake vave ʻaupito e tapaʻi laine atu e kapakau ko ena ʻa ʻAtele mei he tafaʻaki ko eni. Ala fakataha pē ki ai mo hono kei maʻu pē ia ʻe Toloa he taimi ni. Saisaiti mai pē mo Sosaia ʻAkino. Leʻo kolo. Tuku mai ki lalo. Veʻe mita ʻe 10 pē eni ʻa Toloa. Tuku atu ki tuʻa. ʻIkai kehe ka kuo foki mai he fakamaau ki he tautea. Tautea e fakamaau ʻa ʻAtele ko e offside. Tautea ko eni he mita 10 ko ia ʻa Toloa pē. Fili ai pē ʻa Toloa ke nau sikalamu ai pē. Fili ai pē ʻa Toloa ke nau sikalamu. ʻI taofi e vaʻinga ko ē ʻa e lipoti mei he fakamaau tokoni ko eni mei he tafaʻaki grandstand. ʻI taofi e taimi. ʻIo, hoko atu e taimi, taimi. Sikalamu pē ʻa Toloa. ʻAlu e fetongi ki loto. Kei fetongitongi atu pē ki loto. Hangē ko ʻeku lau te u toki tulituli atu pē he hingoa e kau fetongi, ko e hingoa pē naʻe kamata naʻa tau maʻu mai. ʻIkai kehe. Lī ki loto Toloa. Naʻa tau fetongi pea mo e hafe ia ʻa Toloa. Mono mai ki mui kia Soane. ʻAkahi fakatotolo mai Soane. Maʻu atu pē ia ʻIlaiasi pē ena. ʻIlaiasi Moa pē ena. Leka, vaʻinga mālie ʻaupito e fesi ko ia ʻa ʻAtele. Toe foki atu pē ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. Mono mai ki tuʻa ki heʻenau kau tautoʻa ki he tafaʻaki ko eni mo e kau fōueti. Feinga ke hū mai ki he tafaʻaki ko eni ʻa Soeli Tatafu. Ka ko pea mo e kau fōueti, Siale Folau, ko ia ʻoku hū atu hafe he taimi ni maʻa Toloa. Kei ʻalu pē Toloa he taimi ni, kei lele pē. Lele he taimi ni pea mo Sailoki ʻAisea. ʻAisea, mate atu ki he tafaʻaki halfway ko ia ki he mita 20 ko ia ʻa ʻAtele. Toe foki mai ki loto. Kei ʻalu atu pē mo e kau fōueti ko ia ʻa Toloa. Ko e Grade 1 eni ʻoku tau kei ʻi ai he taimi ni. Grade 1B eni. Ko ia ʻoku fainolo ko eni. Sio ki he tafaʻaki ko eni, sio ki he tafaʻaki ko ē, ʻalu atu. Kau fōueti ena mo e kau tautoʻa, fetongi atu mei tuʻa. Tuku atu ki tuʻa, ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ko ē ki kō. Ka ko Siale Folau. Fafanga mai pē ʻene kau fōueti mo e tautoʻa. Siale, tō e pulu fakatātā, tuku mai ki mui kia Soane. Haʻu pē ki tuʻa he tafaʻaki ko eni, meimei faʻo paasi ʻa ʻAtele, toe pick up pē ʻAtele pulu ka ko e fakamaau ko e knock on. Knock on, meimei motu filo atu ʻa e senitā ko ia ʻa ʻAtele ia. Alfonso Famokioa. Meimei foʻi faʻo paasi ia. Kalamu. Sikalamu ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Toloa. Tuku mai pulu ki mui he taimi ni, Graham Malaʻefoʻou, haʻu, aʻu mai ki heʻenau tautoʻa he taimi ni, hui fefeka atu pē mo ʻenau sekeni, ʻalu atu ki loto. ʻE Tuʻuta, Moeata Tuʻuta. Paea Niu mo e kau tautoʻa, foki e tafaʻaki ko ē ki kō, ʻosi laine mai fōueti ia mei ai. Ka ʻoku vave pē hono taliʻi hake ko ia ʻe ʻAtele mei mui, kae pehē fakamaau, naʻe kiʻi hangē naʻe kiʻi paasi muʻa. Naʻe kiʻi paasi muʻa ʻa Toloa, ʻo toe mole ʻenau faingamālie. Pulu ia ʻa ʻAtele. Pulu ia ʻa ʻAtele, Vaomotou, haʻu ki mui kia Moa. ʻIlaiasi Moa, ʻakahi mai ʻe Moa ki he tafaʻaki ko ia ʻo ʻAtele, toʻo hake ia he kapakau ko ia ʻa ʻAtele, ʻe Vaea. Vaea ʻene mei he tafaʻaki ko ē ki kō, lele mai pē ʻene foʻi taliʻi fefekaʻi atu. Foʻi tali ko ia naʻe fefeka ʻaupito. ʻOsi ʻa e tautea ia ʻa Toloa he taimi ni. Kei ʻalu pē fōueti ko ia ʻa Toloa mo ʻenau tautuaʻā. Tuku mai ki tuʻa ki he taimi ni ki he tafaʻaki ko eni. Meimei toe ʻai foʻi faʻo paasi ʻe taha. Kau kei maʻu pē Toloa. Mono mai, ʻo aʻu mai ki heʻenau kapakau ko eni ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. ʻAi, hū atu ia mei tuʻa. Pea foki mai ki mui. Kei Toloa pē he taimi ni. Meimei faʻo paasi ai ʻa ʻAtele, ka ʻoku pehē fakamaau foki ki he tautea. Foki ki he tautea. Tautea ia ʻa Toloa. Ko e, hangē tā ko e tali māʻolunga ʻa ʻAtele. Tautea ko eni mita 10 tonu. Ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ko ia fakahahake, laine ʻauti ko, mita 10 eni ʻa ʻAtele. Fili ai pē ʻa Toloa ke nau sikalamu. Fili ʻa Toloa ke nau sikalamu. Toe pulu ai pē ia ʻa Siale Folau. Pulu ai pē ia ʻa Siale Folau, maʻa Toloa. Kiʻi ki loto ʻe Siale, takai ki tuʻa ko ia sikalamu. Haʻu ki he tautuaʻā he taimi ni, Soane, toetuʻu Soane, kei lele fakapapae mai pē. Saiti hangatonu ki loto, kei lele mai pē Soane, mate mo e pulu ki lalo. Laki mai ki mui. Tuku hake ki heʻenau kau fōueti he taimi ni. Malaʻefoʻou, paasi atu, ʻikai ke maʻu lelei e pulu ʻe Teaki kae homo e pulu ki muʻa, pe ko ʻenau kau fōueti pē. Mei tau ko ʻosi ʻalu atu e fetongi ia ki loto he fōueti. Tatau pē fōueti mo e tautuaʻā, ē. ʻEtau ʻunuʻunu atu ai pē eni e konga hono ua ko ia e vaʻinga. Naʻe kei māhanga he taimi ni ko e tauʻaki nima. Ko e tuʻu ia kai 5 ʻAtele, 5 Toloa. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Fainolo eni ʻo e 13B. Ko e Grade 1B eni. Tuku mai ki mui ʻe Vaomotou kia Moa. ʻAkahi fakatō mai Moa ki he tafaʻaki ko ia ʻo Toloa. Maʻu atu ia ai ʻe ʻAkino. Foki mai mo e pulu ki muʻa. ʻAkahi māʻolunga mai ʻAkino e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. Tō e pulu mafua ki he kapakau ko ia ʻa ʻAtele he tafaʻaki tuʻa. Toe foki mai ki loto. Maʻu ai he tēkolo ai, vahaʻa laine mita 10 mo e 22 pē ko ia ʻo ʻAtele, tafaʻaki malaʻe ko ē ki kō, foki mai ki mui. Kiʻi hū atu ai pē mo Moa, ʻIlaiasi Moa. ʻAkahi fakatō mai ʻIlaiasi ki he tafaʻaki ko eni, ka ʻoku pehē fakamaau ke ʻai e tautea ia. Tautea ʻe fakamaau ia ai ʻa Toloa, ko e offside. Tautea ʻe fakamaau ʻa Toloa ko e offside. Tuku ia atu ai pē ia ʻe ʻIlaiasi Moa ki tuʻa, ʻalu atu ʻo ʻauti atu ki tuʻa. ʻI muʻa mai pē ko eni he grandstand ʻoku ʻi ai e kau tangata vaʻinga tutuku pē ʻa Toloa, ko Taniela ʻAtiola. Ne tokangaʻi atu e timi mei tuʻa mei he tafaʻaki ko eni. Kae kehe, fetongi. Fetongi ʻa Toloa. ʻOku tau ʻunuʻunu pē foki eni he konga hono ua ko ia e vaʻinga. Tepi ʻa ʻAtele ia. Laku ki he tautuaʻā, ʻIlaiasi Moa, ʻikai ke ne paasi ka ne toe hanga atu ai pē ki he laine ʻauti ki kō, ʻakahi fakafoki ki ai. Tō e pulu mafua mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Nau taufetuli mai ki ai. Toe ʻakahi fakafoki mai ki he tafaʻaki ko eni ʻa ʻAtele. Kapakau eni ʻa ʻAtele, ne toʻo e pulu he taimi ni. Takai mai ki tuʻa he taimi ni. Nau taufetuli mai. Tāvae, ʻikai pē, ʻikai pē ke ʻi ai ha faingamālie. Aʻu atu ʻo tēkoloʻi. Tēkoloʻi kapakau ʻa ʻAtele ki he mita ʻe 22. ʻOfaʻi Fituafe. Ko e kapakau ia ʻa ʻAtele. ʻIkai kehe. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Toloa ko e offside. Tautea ko eni ʻi loto he mita 22. ʻI loto he mita 22, mita ʻe 16 nai, ki he laine tataʻo. Mākaʻi mai pē ia ʻe ʻIlaiasi Moa, tukuʻi mai ki he laine ʻauti. ʻAuti lelei mai ki tuʻa. Te nau laine ʻauti ai ʻa ʻAtele ʻi he mita ʻe 10. Laine ʻauti ʻa ʻAtele mita 10. Ki he laine tataʻo ko ia ʻo Toloa. Sione Manu, ko ia ʻoku lī pulu. Tau mālie eni, kei tuʻu e kai ʻo na māhanga. Māhanga, tauʻaki nima. Ko e faiako ko ia, mo e timi hoko, kātaki muʻa kae tuku mai. Kei māhanga e kai. tau tulituli pē ʻetau taimi. Tauʻaki nima. Ka ko e faingamālie eni ʻo ʻAtele, ʻoku nau laini ʻauti. ʻI he mita ʻe 10 ki he laini tataʻo ko ia ʻo Toloa. Tuliki fuka Tokelau Hihifo eni. Lī ki loto ʻe Sione. Tō pulu maʻu lelei pē ia he fōueti ko ia ʻa ʻAtele. Nau fakamaʻu ki he ruck he taimi ni. ʻAtele. Feinga ʻa Vaomotou ke ne fakaʻataʻatā mai pulu. Hafe ko ia ʻa ʻAtele. Kei pick and go pē ʻa e fōueti ia. ʻAlu atu, nau ʻunu atu ki loto. Kei ʻalu pē, ʻalu pē fōueti ko ia ʻa ʻAtele taimi toe ʻunu atu. Ofi atu ki he mita ʻe 5, mita ʻe 5 ki he laini tataʻo, mita ʻe 8 eni he taimi ni. ʻAlu atu. Kei maʻu pē ʻa ʻAtele pulu, nau feinga pē ke nau kiʻi tukituki fakafōueti atu ai leva. Tuku mai ki tuʻa ʻe Vaomotou kia Moa, ʻikai ke maʻu lelei paasi ko ia ʻa Moa, heke mai ai hono hoa ʻo knock on, ʻuluaki knock on ʻa Moa, toki knock on mai ʻa Soane. Ka ko e ifi atu e taimi mei tuʻa, ifi atu e taimi mei tuʻa ko e māhanga. ʻA ia ʻoku mahino pē foki ko e ʻosi ko eni, kuo pau pē ke na toe veteki pē. He ʻikai ke ʻosi. ʻO, tā ko ia. ʻO, māhanga ai pē ia. Tā ko māhanga ai pē. Tā ko e tuʻutuʻuni ia, kuo na māhanga ai pē naua ia. ʻOku faʻa anga maheni foki ko e Ko ʻene tuku e ngaahi feʻauhi foki ko e fainolo. Kuo pau pē ke vete. Kuo pau pē ke vete. Ke aʻu ki heʻene mālohi. Ē, ka ko eni ia. Ko e tuʻutuʻuni pē kōmiti ia. Māhanga, māhanga. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe mafuli mei ai. ʻAi ke, teuteu eni ke tau hoko atu tautolu ki he taʻu 14. Te tau hoko atu eni ki he taʻu 14. ʻAi ke toe tau pē ʻAtele mo Toloa ai. Ka ko e fainolo pē mo ia. Tau kiʻi fanongo ā ki heʻetau ngaahi ongoongo lelei mei heʻetau ngaahi sponsor ka tau toki hoko atu. Fakamālō ai pē ki he mātuʻa tauhi fānau kuo mou meʻa mai ki he paʻake ki he faiva, ke mou tokoni ʻa Sēniti, mo tau mamata ki he talēniti ʻetau fānau. Fakatapu pē ki he ongo faiako he ongo timi ko eni naʻa lolotonga ʻi loto malaʻe, mo foki fiefia lōua atu ai pē ki ʻapi, mo māhanga he ʻaho. Ko e laumālie ia ʻo Māhanga, ʻoku fononga fakataha ai ki he fakaʻapaʻapa. Talitali mai ʻa e kapiteni ʻo e timi under 14, ʻa e fānau ko eni Fuʻamā Moʻui. Ko e Leipa, ko e fānau ko eni Vata, ko hai ʻa e hau ʻi he feʻauhi ʻa e under 14 A ʻi he 2021. Talitali ka tau pasipasi mai ʻa e fānau under 13 B, lava kakato ʻenau feʻauhi ʻi he taʻu ni, kātaki ʻAtele, kātaki pē ʻi ua. Teuteu Punou. Pea tau kei kau fakataha atu ai pē foki he houa ko eni mei he malaʻe Teufaiva ʻi he hokohoko atu e ngaahi fainolo ko ia ʻa ʻetau ngaahi timi mo ʻetau fānau. Ko e fainolo eni ʻe taʻu 14 eni, pe ko e Grade 2 eni. ʻA ia ʻoku toe fetaulaki pē ai e Kolisi Tonga mo e Kolisi ko Tupou ʻi he tau ko eni ʻo e paʻinga ko eni, ē. Pea ko ʻene tuʻu ʻana ia he taimi ni, ʻe maluʻi mai leva ʻe Toloa e tafaʻaki ko ē ki tahi, tafaʻaki ki kolo, maluʻi atu ʻe ʻAtele e tafaʻaki ko ē ki ʻuta, ʻa e tafaʻaki fakatokelau ia. Pea tau kei fakamālōʻia foki e ngaahi poupou tau kau fakataha atu ai. ʻA e Royal Blue for Life Constructions ʻAmelika, timi hau taʻeliua e 8788, ongo kapiteni kia Nafe Tufui mo ʻOfa Sisifā, kae pehē foki. Ko e ki he meʻalele ʻEla, toloa he hū mai ki tuʻa pea mo Paula Lātū, mate mai ki lalo. Kei maʻu pē ʻe Toloa he taimi ni ʻo nau pita 22. Feinga ke fakatātā mai ki tuʻa ʻe hafe ʻe Siu, Foliaki. Hano box mai ki mui, haʻu. Unu mai ki ai ʻe Leokolo kae ʻAtele, hangē naʻe kiʻi ala ki he pulu, ʻikai, kei faingamālie pē. Haʻu mai ki ai e tauhoa ia ʻa Toloa he taimi ni. Kei maʻu pē ʻAtele. Hafe ki mui ki heʻene sekeni, ʻAno ʻAkahi māʻolunga ia. Tuku mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. Talitali lelei mei he fesi ʻa Toloa, ʻIsileli Tuʻutafaiva. Foki hake ʻIsileli Tuʻutafaiva, tafaʻaki ko ē ki kō, ʻAkahi fakatō. ʻAlu e pulu, ʻalu ʻauti atu ki he laine halfway tonu. ʻAuti ki he laine halfway tonu, tafaʻaki malaʻe ki kō. Tafaʻaki laine ʻauti ia ki kō. Kae kehe ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni, ʻa e tau kau fakataha atu ai pē ʻi he laine ʻauti ko eni, laine ʻauti eni ʻa ʻAtele, laine ʻauti eni ʻa ʻAtele, mei he laine halfway tonu eni. Lī mai, tō lelei pē ia he kau puna pulu ko ia ʻa ʻAtele, tuku mai ki he tautoʻa. Fesi ʻAkahi ka touchdown, nau ʻoni kotoa. Kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Toloa ko e offside. Tauteaʻi he fakamaau ko ia ki he tau ko eni ko Sione Lavaka. Tauteaʻi ʻa Toloa ko e offside. Mākaʻi atu pē ia ʻe ʻAtele. Tukuʻi atu pē ki he laine ʻauti ki kō. ʻI he vahaʻa laine mita 12 pē ko ia ʻa Toloa. Pulu ʻa Tuku mai ʻAtele ki mui. Haʻu, tautoʻa ʻa ʻAtele ʻoku nau fekolosiʻaki. Fesi ʻenau toe hao mai pē mo e pulu. Mālie, toe pē ʻene Leokolo ki tuʻa. Toe saiti pē fesi ia. ʻAlu ai pē ʻo aʻu ki he laine tataʻo. Laine tataʻo. ʻOsi aʻu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Mālie ʻaupito, ʻaupito. ʻA e kapi mai e fesi ko ia ʻa ʻAtele ia. Ulakai ia ʻa ʻAtele ko e nima. ʻI he noa, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka, nima ʻAtele noa ʻa Toloa. Ko e kamata mei mai. Kai mai pē, haʻu ai pē. Tuku ʻetau kolosi ki he DJ. Sekeni ko ʻAtele, holomui mai, manga atu, ʻAkahi ʻo hū. ʻAlu hake ʻAtele, fitu ki he noa ʻa Toloa. Fitu ki he noa ʻa Toloa. Ia. ʻI he kamata pē ko eni ʻa e vaʻinga ʻi he konga ʻuluaki ia. Kamata pē ko eni vaʻinga kuo fitu ʻa ʻAtele, noa ʻa Toloa. Tolopu kick off mei he laine halfway, ʻunu mai ki ai he taimi ni ʻa Toloa. Ke nau tolopu kick off mei he laine halfway. Vaʻinga taimi ni ʻoku ʻi he laine halfway taimi ni Toloa. Foki mai mo e pulu. Ka ko e ʻE anga ia e fetukuaki holo ʻo e vaʻinga ʻi he taimi ni. Kei maʻu pē ia he timi ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Foki atu he taimi ni mo ʻenau kau fōueti. Vahaʻa eni ʻo e laine mita ʻe 22 mo e 10 pē ko eni ʻa ʻAtele he taimi ni. Aʻu atu ki ai ʻa e hafe, Siu Foliaki. Ua atu pē ki heʻenau kau fōueti mo e tautuaʻa. Kei Toloa pē, Toloa pē, ʻalu atu mo ʻenau mata tolu ko ia ko Frank Fifita. Tuku mai ki he tautuaʻa he taimi ni, Fesi Sekeni. Pasiaka Lomu, mate atu ko e pulu. Aʻu atu ki ai Fesi he taimi ni. Ka kuo ʻosi ʻi ai e tautea ia ʻa Toloa. ʻOsi ʻi ai e tautea ia ʻa Toloa. ʻIsileli Tuʻutafaiva, ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni, ʻene ʻaka laine pē. Vahaʻa laine mita 10 mo e 22 ko ia ʻo ʻAtele pē eni. ʻIsileli, ʻakahi māʻolunga, ʻalu atu ʻo ʻauti atu ki loto he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. Laine ʻauti ko eni ki he grandstand ni. ʻE laine ʻauti ai ʻa Toloa ai pē. Laine ʻauti ai pē ʻa Toloa ai. Pulu ia ʻa Henry Bloomfield. Henry Bloomfield. Ko e pulu ia ʻa Toloa. Laine ʻauti kakato pē ʻa Toloa. ʻIo, tolongi atu, tuku lelei hifo pē ia e fōueti ko ia ʻa Toloa. Kae nau kiʻi molo ai pē. Naʻe fai eni heʻenau grade 1 ʻo ola lelei. Ko eni grade 2 eni, kiʻi holoki mai ʻa ʻAtele. Naʻe ʻoatu ki ai e hafe taimi ni ʻIsileli. ʻAlu he taimi ni ʻenau laku ki heʻenau tautuaʻa. ʻA e foʻi tolopu, ʻikai ke hū, ka kuo ne ʻosi fakatokangaʻi pē ʻa e tautea. Ko ia te nau ʻai pē ʻa e tautea. Ko e tautea ko eni ʻunu atu ki he mita 10. Mita 10. Tuʻu ai pē fōueti ai, ko e hā ʻa e lau. ʻOsi tuʻu pē ai pea mo ʻIsileli Tuʻutafaiva, ʻe ʻaka laine pē. ʻAka laine pē ʻa ʻIsileli, ʻenau laine ʻauti pē. Ko ia tuku mai pē ki he laine ʻauti, ʻenau laine ʻauti ai pē ʻa Toloa ʻi he mita ʻe 5. Laine ʻauti ai pē ʻa Toloa ʻi he mita ʻe 5. Kau mou meʻa mai he taimi ni, ko e vaʻinga eni ʻetau fānau. Ko e grade 2 eni, ʻosi atu e ongo fainolo e ongo grade 1, grade 2 eni he taimi ni. Henry Bloomfield, ko e huka ia ʻa Toloa ʻi he grade 2, ko eni ʻoku lī pulu. Laine ʻauti kakato pē ʻa Toloa. Kei ui pē fika. Teuteu. ʻAlu hake. Tuku lelei hifo pē ʻa e pulu. Haʻu ki he tafaʻaki blind side, fika 8 ia. Ka kuo vave pē hono taʻofi atu ko ia ʻo Paula Lātūai. Tuku ai ki lalo. Hafe ena ʻIsileli. Monoʻi mai ki heʻenau group hono ua. Teke lele atu, ʻalu atu. Mita pē 1 pea aʻu ki he laine taʻataʻa he taimi ni. Siu Foliaki ko e hafe. Fafanga mai pē. ʻAlu atu, ʻalu atu, tokoto atu, ʻalu atu. Toe pē mita ʻe 2. Siu, tuku mai ki mui ki he tautuaʻa he taimi ni. Aʻu kia Feva, ʻalu Tuʻutafaiva, ʻalu. Toe foki ki loto mo ʻene sekeni he taimi ni, Pasiaka Lomu. Mate atu ki loto, hangē te au ʻoku kei tokoto pē ʻa e fesi ai. Naʻe kiʻi maʻu lelei he foʻi tēkolo, ē. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau, kei tauteaʻi pē fakamaau ʻAtele ko Ti. Ko e hā e lau ʻa Toloa he taimi ni. Ko e tuʻu lelei ena ki he ʻaka ki he kolo. Manatuʻi ko e fainolo eni ia. Ko e hā pē kai ʻoku vave pea faingofua ʻai ia. Fili ai pē ʻa Toloa ke nau ʻaka fakahū. Fili ke nau ʻaka fakahū. Ko e faingamālie eni ki Toloa. Kuo ʻosi tuʻu foki e kai ʻa ʻAtele ko e 7 ki he 0 ʻa Toloa. 7 ʻa ʻAtele, 0 ʻa Toloa. Ko e lele mālie ʻenau fesi ʻanenai. Lelelele pē mei he halfway ʻo lele pē ʻo tata. Mālie. Ka ko e faingamālie eni kia ʻIsileli Tuʻutafaiva ke ne Fokotuʻu ha kai maʻa Toloa. Ko ʻene tuʻu ko eni. ʻOsi maaka he taimi ni, fokotuʻu e pulu, maaka ʻi he kolo. Manga atu ʻAkahi. ʻAlu ʻi he pou hema. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. Ko ia ʻoku kei tuʻu maʻu ai pē kai, 7 ʻAtele, 0 Toloa, 7 ʻAtele, 0 Toloa. 7 ʻa Kolisi Tonga, 0 ʻa Kolisi ko Tupou. Tolopu kick off maʻa ʻAtele ki he tafaʻaki ko ē ʻa Toloa, toe maʻu atu pē ia ai ʻe Fevaleaki. ʻE Tuʻuta Faiva, ʻIsileli Tuʻuta Faiva. Foki mai pē mo e pulu ʻAkahi, fakatō mai ki he tafaʻaki ko ia ʻo ʻAtele. Toʻo mai e keleʻi kolo ko ia ʻo ʻAtele taimi ni. Lele mai ka kuo vave ʻaupito hono tauhoaʻi atu ai pē ia ʻi he mita ʻe 22, veʻe mita ʻe 22 pē. Feinga ʻa Toloa ia ʻo ruck mai pulu ki mui. Nau ʻatā he taimi ni e pulu ia. Maʻu ʻe Toloa e pulu he taimi ni. He veʻe mita ʻe 22. Tuku mai ki mui, toʻo atu ki tuʻa ʻe haafe ai pē, Siu Foliaki. Ka kuo pehē fakamaau naʻe kiʻi knock on ia Toloa, ʻo toe mole ʻa honau faingamālie ai. Pulu ʻa Siu. Kātaki, pulu ʻa ʻAtele, pulu ʻa ʻAtele. Lī ki loto e haafe, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Tuku mai ki mui ki heʻene fesi, ʻAkahi māʻolunga. ʻOsi talitali lelei atu e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa ia. Sione Tuʻitupou, foki mai tafaʻaki ko eni, saiti e tokotaha. Kei lele pē Sione, ʻa eni ki ʻaka fakatō, kātaki, ko ʻIsileli pē ia. ʻIsileli Tuʻuta Faiva pē ia. Naʻe tuʻu mai mei he leʻo kolo. Ka ko ena, kuo mole pulu ki ʻAtele, mita 5 pē ko ena ʻo ʻAtele. Tuku atu ki heʻenau tautuaʻā, foki mai mo ʻenau fesi. ʻAkahi fakafoki mai, ʻikai ke hapoʻi lelei atu pē ia ʻe haafe, ʻe Siu Foliaki mei heʻene mita ʻe 10. Mono ki loto ki heʻenau kau fōueti, Siaosi Moengangongo. Moengangongo, Siaosi Moengangongo siʻi ena. Mono mai ki tuʻa, toe mono mai ki tuʻa kia Mōsese Lose, homo e pulu ia kae homo pē ki mui, knock back pē. Tuku hifo ki lalo, Siu. Teuteu ke ne fakaʻatā mai pulu, mono ki tuʻa. Ki heʻenau kau fōueti pē. Tuku mai ki mui, ʻalu atu pē mo ʻene fika 8, Paula Lātū, mate atu ai pē ki ai. Siu Foliaki, ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa ʻAtele, ko e tali māʻolunga. Tauteaʻi he fakamaau ʻa ʻAtele ko e tali māʻolunga. Tautea ko eni e vahaʻa laine mita 22 mo e 10 ko ia ʻo ʻAtele pē. Fili ai ʻa Toloa ke nau ʻaka laine pē. ʻIsileli Tuʻuta Faiva, ne mākaʻi mai ai pē laine ʻauti ke ʻaka laine mai. Tukuʻi māʻolunga mai, haʻu ʻauti lelei mai, ʻauti, ʻaka lelei ʻaupito naʻe fai ʻe ʻIsileli. ʻAuti mai ki he mita 5, ʻauti mai ki he mita 5, ʻa ia e laine ʻauti ai ʻa Toloa, ki he mita 5, ki he laine tataʻo ko ia ʻo ʻAtele. Tuliki eni ki Santelū eni, tau ʻi ai he taimi ni. Moutolu ko ia ʻoku tau angamaheni pē he malaʻe teu faiva. Ko ia, ko e tuliki eni ki Santelū eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Mita 5 ki he laine tataʻo ʻo ʻAtele, laine ʻauti ʻa Toloa. Henry Bloomfield, lī pulu maʻa Toloa. Lī māʻolunga, toʻo lelei hifo pē ia he puna pulu ko ia ʻa Toloa, nau kiʻi molo atu ai pē he taimi ni. Fakamaʻu ka nau molo, ʻalu atu. ʻAlu atu, vilovilo mai ki he tafaʻaki blind side ko eni. Vilovilo mai, kei taʻofi tuʻu mai pē ʻAtele. Vilovilo mai. ʻAlu atu, toe fakafokifoki atu ki loto. ʻAlu atu pē, ʻunu atu pē. ʻUnu atu pē. Foki mai he tafaʻaki blind side ko eni. Hū mai, ʻikai pē ke ʻi ai ha faingamālie. Taliʻi atu pē mei ai. Ka kuo pehē fakamaau, naʻe aʻu ai pē ʻo tataʻo. ʻI ʻIkai, tautea. Foki mai naʻe ʻikai ke aʻu kae tautea, ē? Tautea, toe ʻunu mai pē ki he mita 5. Tautea ia ʻa ʻAtele ai. Tataki e fakaʻuli, ko e ʻela, 24732. Naʻe hā e lau ʻa Toloa. 24732. Nau tuʻu pē fōueti ka nau ʻalu fakafōueti pē. Tepi ia atu, ʻalu atu pea mo Moengangongo, ʻalu atu, tuku hifo ai ki lalo. Nau malele, malele atu pē ki loto, holoki hifo ki lalo ʻe ʻAtele. Siu, Siu, tuku mai ki mui. Hangatonu atu pea mo ʻenau kau toenga nau fōueti, ʻalu atu pea mo Lātū. Paula Lātū, ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Aʻu atu ʻa Toloa ki he laini tataʻo. ʻAlu ake kai. ʻAlu mui mai, fesi ko ia ʻa Toloa, mānava. Teuteu ke ne fakahoko e anga fakahū. Manga atu, ʻakahi, ʻalu atu, hangatonu pē ia ʻo hū. ʻAlu ake kai, 7, 7. ʻA ia ko e konga ʻuluaki pē eni ʻetau vaʻinga fakaholo mamata ko ia ʻo e houa ni. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai tautolu. Fainolo eni ʻa e grade 2, pe ko e taʻu 14 ia. ʻUnu mai ki he laini halfway ke drop kick off mei ai ʻa ʻAtele. ʻUnu mai ki he laini halfway, drop kick off mei ai ʻa ʻAtele, drop māʻolunga mai. Haʻu. Tō lelei mai pē ʻi loto mita 22 ʻo ʻauti. Tō ʻi loto ʻo toki ʻauti ki tuʻa. Lelei. Ko e ʻuhi naʻe ʻikai ke maʻu ia ʻe Toloa. Lelei ʻaupito e foʻi drop kick off ko ia. Kelekele lelei mai, nofo mai ʻAtele ki tafaʻaki ʻo Toloa. Neongo ko e pulu ʻa Toloa he line out. Pulu ʻa Heneli Bloomfield. Pulu ʻa Heneli Bloomfield. Maʻa Toloa, line out kakato pē ʻa Toloa. ʻI atu, tuku hifo ki lalo. Mapelu mai ki ai e fōueti ko ia ʻa Toloa. Nau faʻo e molo, teketeke mai molo, teketeke mai pē, toʻo ʻe Siu, tuku ki mui. ʻI tamiloi pē ki he tafaʻaki kae toe ʻakahi māʻolunga mai ia ʻe ʻIsileli. ʻIsileli Tuʻutafaiva. ʻAkahi mai, ʻauti mai ki he mita ʻe 10. ʻAuti mai ki he mita 10. Ko e line out ia ʻa ʻAtele. Line out ia ʻa ʻAtele. Pulu ʻa ʻAtele, tuku mai ki he hafe. ʻAlu ki he tautuaʻā. Sekeni ena ʻoku ʻi ai e pulu ka kuo vave hono tauhoa ke kei laku pē he taimi ni ʻa ʻAtele. Fakatokolahi ki ai pea mo e leʻo kolo ai. Lele he tafaʻaki ki Koano, taliʻi fefekaʻi ai. Tuku ai ki lalo, nau ʻova atu e mita 22 ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Foki mai ki mui ki heʻenau kau fōueti pē. Nau kiʻi ʻunu fakafōueti atu he taimi ni ʻa ʻAtele ia. ʻI loto he mita 22 ko ia ʻo Toloa. ʻE haʻu pē ki tuʻa, fesi ena naʻe lele mālie ko ia ʻanenai. Tā ko e fōueti eni ʻoku nau ʻosi tuʻu fakamatapapa atu nautolu mei he tautuʻa he taimi ni. Ko ena ko e molo, foki e fōueti ki loto. Ruck, ʻunu mai tautuʻa ki tuʻa. ʻI ʻalu fakafōueti ai pē ʻa ʻAtele ai. Pick and go pē. ʻOsi ʻa e tautea ia ʻa ʻAtele. ʻOsi ʻa e tautea ia ʻa ʻAtele. Kei ʻalu pē, kei ʻalu pē, ʻalu pē ki loto kolo he taimi ni. ʻAlu pē fōueti ʻa ʻAtele ki loto kolo. Loto kolo ena ʻalu ki he laini tataʻo. Kei puke tuʻu pē ʻi ʻolunga toe holoki mai ki mui. Toʻo ʻe ʻAtele taimi ni. Feinga atu, ʻikai pē ke ʻi ai ha faingamālie, ʻosi ʻova mai tafaʻaki ko eni e kapakau, ka ʻoku nau feinga pē ke hū. ʻAlu atu ki loto, hū ki loto mālie. Ngaʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻO leva, ʻo leva, ʻo leva. Hangē kiate au naʻe toe kiʻi vakaiʻi pē ki he vitiō. Toe kiʻi vakaiʻi pē ki he vitiō. ʻA e lau. ʻIkai, ʻikai ke ʻi ai ha tataʻo ē. ʻA e fili ʻa ʻAtele, hangē kiate au fili ʻa ʻAtele ke tautea. Naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻenau tautea ē. Fili ai pē ʻa ʻAtele tautea, nau toe ʻohokai atu ai pē he mita 5 ko ia Toloa. Toe tepiʻi fakafōueti pē. ʻAlu atu ki he laini tataʻo, ko eni toki aʻu ai ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo ʻa ʻAtele. Ko e ʻunu hake kai ʻo ʻAtele. ʻO 12. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 12 ʻAtele, 7 ʻa Toloa. DJ. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ko ia, ʻaka ia tauhi kolo. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ko ia. Tuʻu maʻu e kai ko e 12 ki he 7. 12 ki he 7. Kick off mei ai ʻa Toloa, hoko atu e vaʻinga. Kae kehe, tolopu kick off mai, haʻu e pulu, mate mai ki he mita 22 eni ʻo ʻAtele he taimi ni. Toʻo atu ena ʻo fesi, toe ʻakahi tolopu fakafoki mai ki mui. Hapo lelei mai pē ia ʻi mui ʻe ʻIsileli, tūta faiva pē, fesi ko ia ʻa Toloa. Ka kuo ʻosi aʻu atu e tauhoa ia, puke ai pē ia ai ʻi loto he mita ʻe 10 pē ko eni ʻa Toloa, tuku hifo ai ki lalo. Aʻu atu ki ai he taimi ni e fōueti, toʻo mai ʻe Siu, ʻakahi ka touchdown. Kamata piki atu e huka ʻe Heneli ka kuo tautea ʻe he fakamaau ia ʻa ʻAtele ko e offside. Tautea ʻe he fakamaau ia ʻa ʻAtele ko e offside. Ngalingali ko e fika 10 ko eni ʻa Toloa ko e masiʻi ʻa Suliasi. Tūta faiva, ko e hafe tutuku ia ʻa e timi ko eni ʻa Vaitī, ē? ʻOku ou fakatokangaʻi pē ʻoku ʻi heni, ʻoku ʻi hē, ʻoku longolongoaʻa hake mei he timi ko ia ʻa Toloa. Ko e fāuli, ko e siʻi 150. Kātaki ʻoku fiemaʻu ki hoʻo meʻalele. Siʻi 150. ʻAi ke pulu ʻa Toloa, pulu ʻa Toloa. ʻI he laine ʻauti ai pē ko eni. Pulu ʻa Toloa ʻi he laine ʻauti ko eni. Pulu ʻa Heneli. Laine ʻauti kakato pē ʻa Toloa. Laine mita 10 eni ʻo ʻAtele. Laine ʻauti ko eni he grandstand. atu tuku hifo. ʻAlu e tautuʻa ia mo e fōueti ko ē ʻa Toloa kae tauteaʻi he fakamaau ia Toloa ko e offside ʻenau kau teʻeki ai ke ʻosi lelei ʻa e laine ʻauti, ē. ʻOku mahino pē ko e offside ia. Nau fakaofiofi pē mo tautolu ia ki he mālōlō ʻo e vaʻinga ko eni. Teviʻi pē ia ʻa ʻAtele, tukuʻi mai ki he laine ʻauti. Pea ko ʻenau mālōlō ai pē ia. Ko e mālōlō ai pē ia e tau ko eni. Kuo kei taki he taimi ni ʻa ʻAtele ko e 12 ki he 7 ʻa Toloa. Ka ʻoku ʻi ai e fakamālō mai heni, fakamālō heni ki he Taulanga Trading ʻo Maʻufanga. Ko e kautaha uta container, uta meʻakai ʻaisi ki San Francisco. ʻI heni ʻi Tonga ni ko Malolo, pea mo Semi. Kole atu ki he faʻuli ko e ʻEva 2234. Kātaki ka ke lava mai ʻo ue ia ho meʻalele, ke meʻalele fiemaʻu ke foki atu. ʻEva 2234. Tau teʻeki ai ke fakaʻosi e feʻauhi ko ia under 14 A, kei taki ai ʻa e Kolisi Tonga ʻe 12 ʻi he 7 ʻa e Kolisi ko Tupou. Tau talitali fiefia ai pē ki heʻetau konga hono ua ko ia ʻetau vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Mei he laine halfway, maluʻi mai foki ʻe Toloa e tafaʻaki ko ia ki ʻuta. Teuteu ke nau drop kick off ai ki he tafaʻaki ko ia ki kolo. ʻIsileli Tuʻutafaiva, teuteu ke ne fai e drop kick off maʻa Toloa. Maʻu mai e timi ko ia ʻa ʻAtele ia mei he tafaʻaki ko ia ki kolo. Hangē pē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e haʻu e pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele, tō e pulu ʻo teka mai ki mui, toʻo mai fika 11 ko ia ʻa ʻAtele ko Sēmisi Pulu. Foki mai mo ia ʻene foʻi ʻakahi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni, tō pē ʻi loto, toki mafua ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻA ia ko e toki aʻu mai ʻene lisi ko ia ʻa ʻAtele, ko e tangata vaʻinga mālie e fesi ko ia ʻa ʻAtele ko Kaveinga Lātū, naʻe tataʻo ko ē ʻanenai ʻi heʻenau ʻuluaki kamata mai pē. ʻA ia ʻoku kei tuʻu ai e kai he taimi ni. Kei tuʻu e kai he taimi ni, 12 ʻa ʻAtele, 7 ʻa Toloa. Break two ena ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e tuʻu ia e kai he taimi ni. Pulu ia ʻa Toloa, ko Heneli. Heneli pulu maʻa Toloa, lī atu ʻe Heneli, tuku lelei pē he fōueti ko ia ʻa Toloa ka nau teke he taimi ni ʻa e molo. Mapaki atu he taimi ni mo ʻenau breakaway ka mote ki ai ʻAkino. Fika 7, tuku hifo ai ki lalo, veʻe mita 22 pē. Tuʻu hafe atu ai pē Heneli ia. ʻAlu atu ki tuʻa kia ʻIsileli Tuʻutafaiva. Tolongi lōloa ki heʻene kapakau, fakatokolahi atu mei he tafaʻaki ko eni, tafaʻaki ko ē kia Sione Mone. Sione Mone, paasi foki mui ki heʻene kapakau ko e taha, kia Siosiua Teaki. Nau tuku ai ki lalo ʻi he veʻe laine mita ʻe 22 pē. Pulu. Tuku mai ki mui ʻe hafe foki ʻa Siu Foliaki. Siu, tuku mai ki mui kia ʻIsileli. Haʻu mei ʻIsileli ki heʻene sekeni, kia Pasiaka, lomu, Pasiaka. Kamata kalo Pasiaka ka monoʻi hifo ki heʻene breakaway fika 6 kia Sioka Tame Langilangi, ko ʻenau kapiteni ia. Ko e taliʻi ai ka kuo pehē fakamaau ʻi naʻe offside ai ʻa Toloa, ʻa ʻAtele ia. Mākaʻi atu ai pē ia ʻe ʻIsileli. ʻIsileli Tuʻutafaiva. ʻI he veʻe mita 22, tukuʻi mai pē ki tuʻa. ʻAuti lelei pē, ʻauti lelei pē ki tuʻa, ʻi loto pē, ʻi loto malaʻe. ʻO ia te nau line out ai pē ʻa Toloa ʻi he mita ʻe 5. Line out ʻa Toloa ʻi he mita 5 ki he laine tataʻo. Mita 5 eni ki he tuliki fuka ko eni ʻo e Tokelau Hihifo. Tuliki fuka eni ko ē ki he starter mita 100. Heneli Bloomfield, lī pulu maʻa Toloa. ʻOsi maau e tuʻu e ongo fōueti, mita 5 pē eni ki he laine tataʻo eni. Ua hā e lēsoni ʻa Toloa. Ko e lī ʻauti, ʻoku ʻikai ke toe fakafekiki, ko e puna pē ki ai. Fakamaʻu atu pē ʻa Toloa ka nau feinga ke teke molo. Holoki hifo ai pē ʻe ʻAtele ia ki he ruck. Kei pick and go pē he fōueti ko ia ʻa Toloa. Kei puke pē pulu, teuteu ke ne fakaʻatā ki tuʻa, ka ʻoku kei ʻi ai pē. Siu Foliaki. Kei puke pē. Mapaki atu mo e toenga kau fōueti he ki loto he taimi ni, mo e ngangongo mo e toenga kau fōueti. Nau tuku ia ki lalo, tuku ia atu ki he veʻe laini tataʻo he taimi ni, toe pē mita ʻe 2 pea ki he laini tataʻo. Toloa, ʻalu atu, mita ʻe 1 ki he laini tataʻo. Kei puke tuʻu mai pē ʻAtele honau laine. Kae feinga atu ai pē ʻa Toloa. Unu atu, mita ʻe 1 pē ki he laini tataʻo, pē fakamaau, ʻō. Kiʻi knock on, kiʻi fehala. Kiʻi knock on ai. Ko ia te nau unu mai ko eni e sikalamu ʻa ʻAtele ʻi honau mita ʻe 5. Sikalamu ai pē ʻa ʻAtele honau mita ʻe 5. Tafaʻaki malaʻe ia ko eni ki he grandstand ia. ʻOsi maau e seti mai ʻa Tonga High ia mei he tafaʻaki ko ia ki he fakahahake. Mo ʻAtele pē he tafaʻaki ko ia pea mo Toloa. ʻA ia ko e teuteu foki ko e tau hoko ko ʻAtele ia mo Tonga High. Tau hoko ia. Ka ko ena kuo ʻosi māʻopoʻopo mai e nofo ʻa Tonga High mo ʻAtele mei he tafaʻaki ko ia mo Toloa. Ke u hanga fakatokangaʻi ʻa Takuilau ko fē ha tuliki te nau ʻi ai. He ko Takuilau foki ia ʻoku fainolo he sinia. Kae kehe, toʻo pulu mai taimi ni fika valu ko ia ʻa ʻAtele ia. Haʻu mo e pulu he tafaʻaki ko eni. Tuku mai ki heni. Ko e fika valu ko ia ʻa ʻAtele ko Sione Fonohema. ʻA ia ke tuku atu ki mui ki heʻene fesi kia Kaveinga Lātū. ʻAkahi māʻolunga mai ʻe Lātū. ʻA e pulu ʻo ʻauti mai. Pehē fakamaau naʻe ʻaka ʻi tuʻa he mita 22. Ka naʻe ʻikai, naʻa ne toki carry mai pē ʻi tuʻa he mita 22, ʻakahi mai ai. ʻA ia te nau line out pē he meʻa naʻe fai ai, naʻe ʻauti ai e pulu, ē. Ka ko e line out foki ia ʻa Toloa. Line out ia ʻa Toloa. Kātaki. Mana e pasi naʻe tau e tokotaha ia ʻa Toloa ai. ʻA ia ko e line out pē ʻa ʻAtele ia. ʻI pulu ʻa ʻAtele ko Tevita Moni. ʻAlu ki he tautoa he taimi ni. Hū mai pea mo ʻenau sekeni ki loto ko Pulusi Loketi. Loketi. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Toloa, ko e talimuʻa, ko e tēkolo ʻikai ke ʻi ai ha pulu ai, ē. Mākaʻi mai ai pē ia ʻe Kaveinga Lātū mei ai. Tukuʻi mai. Tukuʻi mai ki tuʻa, haʻu ʻo ʻauti mai pē ki he vahaʻa laini halfway mo e laini mita ʻe 10. Te nau line out ai ʻa ʻAtele pē. Line out ai pē ʻa ʻAtele. Pulu ai pē ʻa Tevita Mone. ʻIa Tevita, tepi hifo, toʻo lelei mai pē ia ʻe Taniela. ʻAlu ki tuʻa ki he tautoa. Nau kiʻi takai pē ki ai, hū mai ki he kapakau ko ia ko Semisi Pulu. Semisi Pulu eni ʻoku hangatonu ki muʻa ʻene kiʻi ʻaka fakatotolo. Maʻu mai ia ʻe Toloa he taimi ni e pulu. Foki mai ia pea mo ʻenau kau fōueti. Tuku mai ki he laini halfway. Toloa ʻi he laini halfway he taimi ni. Manga atu ki ai e hafe Siu Foliaki. Tuku mai ki mui kia ʻIsileli, Tuʻuta Faiva. ʻAkahi fakatō ʻIsileli ki he tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele. ʻIkai ke ʻauti, kae hapo lelei mai pē he leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele. ʻE Titali ʻAhio. ʻAhio eni hangatonu mai ki he tafaʻaki ko eni. Toe toʻo atu pē ia ʻe he hafe, tuku atu kia Kaveinga Lātū. ʻAkahi fakatō mai ʻe Pulusi Loketi. Tafaʻaki ko ia ʻa Toloa, toe toʻo atu pē ʻIsileli, toe ʻakahi fakafoki atu ki he tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele, ʻalu atu ki he mita 22. Holomui ki ai e kapakau ko ia ʻa ʻAtele ko Paea Taufalele. Paea ko ʻene ala fakataha pē ki he pulu mo e faʻaki e tēkolo. Tuku ai ki lalo. Toʻo mai e pulu ki mui. Haʻu kia Lātū. ʻAkahi fakatō mai ai pē ʻe Pulusi Loketi. Haʻu e pulu ʻo ʻikai ke ʻauti kae foki ki he tautea. ʻE ʻosi ʻi ai e faingamālie tautea ia ʻo ʻAtele. Offside ia Toloa. Tautea ko eni ʻi loto pē he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele pē. Mākaʻi atu pē ia ʻe Kaveinga Lātū ai. Hano ʻakahi māʻolunga atu, ʻalu, ʻalu, ʻikai ke, ʻio, tō pē ʻi loto toki ʻauti ki tuʻa. ʻAka lelei ʻaupito naʻe fai ʻe Kaveinga Lātū, ʻalu atu ʻauti ki he mita 10 ko ia ʻo Toloa. ʻAuti ki he mita 10 ʻo Toloa, tafaʻaki line out ko ia ki kō. Te nau line out ai. Line out ai ʻa ʻAtele, line out ʻa Tevita Mone. Ikuna Tafea pea mo Samuela Lātū ko e ongo matatolu ia ʻa ʻAtele. Ko Kasi Fine ko e hū ua pea mo Viliami Taufatofua. Pea breakaway ʻa Pōsoni Palei, pea mo Viliami Katoa, kae fika valu ʻa Sione Fonohema. Ko e fōueti ia ʻa ʻAtele, ē. Taimi tatau naʻe kiʻi taʻofi e vaʻinga ʻi ko e tokotaha timi ko ē ʻa Toloa. ʻE fai ki ai e kiʻi tokanga ki ai e Kolisi Kula. Ngali faingamālie pē. Fai kiate au ko ʻIsileli, tūta faiva. Ka ko eni faingamālie pē. ʻI ʻunu atu ʻa ʻIsileli he taimi ni ʻo leʻo kolo. Kae ʻunu mai ki muʻa mei he leʻo kolo ʻo Fesi, ē? ʻUnu mai leʻo kolo ʻo Fesi. Ka ʻoku kei maʻu pē ʻAtele taimi ni. Tami mai, haʻu ki ʻalā atu. Hano hū hangatonu atu ʻenau sekeni ai ʻe Pulusi Lōketi. Toe foki pē ki he tautuʻa, ki he fōueti ki loto, Kasifine ena ʻoku saisaiti atu ko ena fika fā. Tuku hifo ai ki lalo mita ʻe 10 ko ia ʻo Toloa. Kei ʻi ai e faingamālie tautea ia ʻo ʻAtele taimi ni. Toʻo pē ka ke paasi ʻe hafe ka ne leleʻi hangatonu atu ʻe Taniela. Toe fakafoki mai pē ki he tafaʻaki ko eni. Teke ano, tekoloʻi, teke lele mai. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie lelei ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni ka kuo pehē fakamaau ke ʻai e leva tautea. ʻAi e leva tautea, tautea ʻa ʻAtele. Ko Pulusi Lōketi eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni ki he ʻaka laine. Tukuʻi māʻolunga atu ʻe Lōketi. ʻAlu atu pē, ʻauti atu pē ia ʻi tuʻa pē mita 22 ko ia ʻo Toloa. ʻI tuʻa pē mita 22 ʻo Toloa. Konga hono ua eni ʻo e fainolo ko eni ʻe Grade 2, ko e tau 14 eni. Toloa mo ʻAtele, kei taki ʻa ʻAtele ko e 12 ki he 7 ʻa Toloa. 12 ʻAtele, 7 ʻa Toloa. Ko e tuʻu ia ʻa e kai. Ka ko e laine ʻauti eni ʻa ʻAtele, Tēvita Mone. Laine ʻauti kakato pē. Tuku hifo ki lalo. Haʻu e tautuʻa he taimi ni. Lātū eni. Kei lele fakapapae pē. Ko ʻene foʻi lele fakapapae eni naʻe ʻuluaki tataʻo ʻanenai. Ka kuo kiʻi fihia he taimi ni. Puke tuʻu he toko tolu. Tuku hifo ai ki lalo ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Toloa he taimi ni. Feinga atu ʻa e hafe Taniela, fakatātā mai pulu. Mono mai ki heʻene kau tautuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Kei maʻu pē ʻAtele, nau kei loto pē he mita ʻe 22 ko ia ʻo Toloa. ʻAlu atu he taimi ni pea mo Paula. Paula, Vanila. Tuku hifo ai ki lalo, ka kuo toe foki e fakamaau ki he tautea. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai ʻo ʻAtele, ʻosi ʻi ai pē ʻenau tautea, koeʻuhi ko e offside. Ko ena, aʻu atu pē tafaʻaki ki kō, ʻai e foʻi taiva tataʻo ai ʻa ʻAtele. Ko e vave ʻaupito hono foʻi lele ʻaki ki he tafaʻaki ki kō ʻe ʻAtele. Ko e aʻu ʻa ʻAtele ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. ʻAlu hake e kai ia taimi ni. ʻO 17, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻAtele ki he laine tataʻo, tataʻo. Mo e DJ. Ko ia ko e faiako, ke kau fānau ako, ke kātaki mou foki ange he ako. Teuteu atu pē ki he ʻaka fakahū. Fesi ko ē ʻAtele, manga mai. ʻAkahi hangatonu, ʻalu atu. ʻIkai ke ola lelei ʻaka. Tuʻu maʻu ai pē kai ʻi he 17. 17 ki he 7. ʻOsi kamata e fetongitongi ia ki loto. Tolopu māʻolunga atu ʻe ʻIsileli. Haʻu, haʻu, tō hifo e mita 22, ʻa e foʻi hapo tō ai, hangē kiate au ko Kasifine, naʻe ʻi ai e foʻi hapo tō ko ena. Ka ʻi he taimi tatau pē toe vaʻingaʻi offside ai pē ia ʻe ʻAtele. Tauteaʻi ai kinautolu ia. Tauteaʻi. ʻA ia ko e tautea ko eni fili ai pē ʻa Toloa ke nau sikalamu pē. Fili ai pē ʻa Toloa ke nau sikalamu. ʻI loto he mita 22. Mita ʻe 7 ki loto mei he line out ko eni mei he grandstand. Pulu ia ʻa Toloa. Sikalamu ia ʻa Toloa. Lī ki loto ʻe Siu, Foliaki. Takai mai Siu ki he tuʻa ko ia e sikalamu. Fakatātā, tuku mai ki tuʻa kia ʻIsileli, Tuta Faiva. ʻA ia nau ki helekosi ai pea mo ʻene sekeni ka ʻikai ke nau feongoongoi. Toe homo pulu ia meia Pasiaka Lomu. Kau kei ʻalu pē vaʻinga, ʻalu pē vaʻinga, kei toe pick up pē ʻe Toloa. Ka kuo holoki mai ʻAtele ia ʻa e molo. Kau kei pick up pē ʻe Toloa, haʻu meia Siu, haʻu mei he nau kau fōueti, pāuni mamafa ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Kia Frank Fifita. Toe tuku mai pē ki mui. ʻAlu atu pē mo Motekiai, ʻAkino. Toloa eni ʻoku kei ʻi ai pē pulu, fakatātā mai Siu, haʻu ki mui kia ʻIsileli, haʻu ai ki heʻene tautoʻa he taimi ni ki mui kia Pasiaka Lomu, ʻalu atu kae taliʻi ai. Pehē fakamaau naʻe ʻi ai ʻa e ʻuki ʻa e tautea ai. Siu, tuku hangatonu mai ki mui ʻa e foʻi tolopu ʻa ʻIsileli. Tolopu, ʻikai ke hū, kae foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Tautea ko eni ʻi loto pē mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. Mita 40 ko malaʻe. Ngali fili ʻa Toloa ke nau ʻaka. Ko e hā e lau. Ko ʻIsileli pē eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻAka laine ia, ʻaka laine ia. Tuai e lele atu e tī ʻaka ia ka kuo ʻaka laine masiʻi ia. ʻIkai ke, tuku atu ki tuʻa e tafaʻaki ko ē ki kō, ʻe line out ia ʻa Toloa mei ai. Line out ʻa Toloa mita 15 nai pē. Ki he laine tataʻo ko ia ʻo ʻAtele. Tafaʻaki line out eni ki kō ia. Pulu ia Heneli ai pē. Heneli Bloomfield. Maʻa Toloa. Kei ʻalu atu pē fetongitongi ki loto ki he ongo timi fakatouʻosi. Heneli, tukuʻi mai, ʻalu hifo lelei pē, mapelu mai ki ai e toenga ko e fōueti, taʻofi tuʻu mai ʻAtele, kae feinga atu ʻa Toloa ke nau teke. Taʻofi tuʻu mai ʻe ʻAtele, ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa ʻAtele ko e hū mei he tafaʻaki ko ia molo. No tepi fakavave atu pē ʻe Siu Foliaki, hafe. Kiʻi kakalo atu pē, taliʻi ʻa e tuku hifo ai mita 7 ki he laine tataʻo he taimi ni. Tuli ki fuka Tokelau Hahake ena. Toe ʻunu ki mui kae ke mita 10. Toe ʻalu atu pē ki he mita 5. ʻE fakahoko e tautea ko eni ʻa Toloa. Fōueti pē ena ʻoku ʻi ai ʻa e pulu. Fōueti pē ena ʻoku ʻi ai e pulu. Tepiʻi pē. Mono hake ki heʻenau fōueti. ʻAlu atu. Hangatonu atu. Toe tekelele fakafoki mai pē ʻAtele ki mui. Taʻofi tuʻu mai pē ʻAtele. ʻI honau matani kolo pē. ʻAsi e pulu he tafaʻaki ko ia ʻAtele. ʻAsi mai pulu ia ʻe ʻAtele, ʻakahi fakafoki mai ki mui, nau taufetuli mai he taimi ni ki mui. Sione Tuipulotu, foki atu pē mo e pulu ʻIsileli. Tuku mai kia Sione Tuipulotu. Tuipulotu eni. Pasi mai ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki ko eni kia Sione Mone. Sione Mone, saiti, ʻalu, hao e tokotaha. Toe saiti pē toko ua ka kuo hiki atu e fakamaau. Mei he tafaʻaki ko eni ʻoku laine, ʻoku ʻauti ka ʻi he taimi tatau kuo tauteaʻi ʻa ʻAtele ko e kola. Tauteaʻi ʻa ʻAtele ko e kola. Maaka ʻe taipē ʻa ʻIsileli. Pē hono tukuʻi ʻa taipē ke line out, ke nau line out ai pē ʻa Toloa. Mita 5 pē. ʻAuti ʻa 5. Line out ai pē ʻa Toloa, mita 5 ki he laine tataʻo. Tuliki fuka ai pē ko eni ʻe Tokelau Hihifo. ʻA ia ko e tuliki fuka ai pē eni ki he starter 100 eni. ʻI ai e line out ko eni. Heneli Bloomfield ai pē ke lī pulu maʻa Toloa. Puna pulu foki ko Paula Sekona pē ʻoku nau ngāueʻaki ke puna pulu. Pea Siaosi mo e Ngangongo ko ʻenau ongo tama puna pulu ia ʻa Toloa. Homo pulu ia. Homo pulu ia. Mei he ko ia ʻo Paula Sekona. Mole ʻena faingamālie ai. Sikalamu ia ʻa ʻAtele. Sikalamu ia ʻa ʻAtele honau mita ʻe 5 pē. Kiʻi nofonofo fuoloa e vaʻinga ʻi he tafaʻaki ko eni, ē. ʻA ia ko e fesi, ʻoku ʻunu atu e fesi ki ai he taimi ni. Ko Sione Tuʻipulotu ia ʻoku ʻunu atu e fesi. Ko ʻIsileli ʻoku ʻunu mai ki tuʻa ki he leʻo kolo. ʻI heʻena fetongi he tautuaʻa. Kae kehe. Ka ko e pulu foki eni ʻa ʻAtele. Pulu ia ʻa Taniela. Lia Taniela ki mui. Takai mai ia pea mo ʻenau fika valu ʻanautolu. Sione Fonohema. Mate mai Sione ki loto pē. Taimi mono ki mui. ʻAi kiʻi tamiloi pē kae hū hangatonu mai pē foki pea mo Pulusi Loketi. Mate mai ki mui, ki he veʻe laine mita ʻe 22, ka ko e tauteaʻi he fakamaau ʻa ʻAtele, ko e hū ai pē mei he tafaʻaki ko ia ʻo e ruck. Tepiʻi vave atu ai pē ia ʻe Siu Foliaki, ʻalu ki he tautuaʻa he taimi ni, Toloa ena ia. Vave ʻaupito hono laku ʻe Toloa ʻalu ki he tautuaʻa ki tuʻa, ō! ʻIkai ke maʻu lelei e paasi ki tuʻa he kapakau. Mole ʻa e faingamālie ko ia ʻo Toloa, kae foki mai pē ki he tautea. Foki mai pē ki he tautea. Ko e ʻikai ke maʻu lelei ʻe Siosiua e teaki mei he kapakau e tafaʻaki ko. ʻOsi ʻi ai pē faingamālie. Kae kehe. Toe foki mai ki he toe tautea pē. Toe tautea pē ʻa Toloa, toe tautea pē ʻa Toloa. Fōueti pē ʻoku nau ʻi ai. Tepiʻi pē Siu. Tuku mai ki he tautuaʻa taimi ni. ʻIsileli eni. ʻAlu pē ki tuʻa ke nau toe laku pē. Toe laku pē. Foki ki loto ia pea mo ʻenau senitā, ka ko e ifi e taimi mei tuʻa. Tolongi ki tuʻa ki he kapakau. Toe foki mai ki loto. Ko e tuʻu ko ē e vaʻinga ko eni ko e tataʻo. Ko e tuʻu ko ē e vaʻinga he taimi ni, 7 ki he 17, ngalingali pē ko e tōmui pē ha toe feinga. Kae kehe, Toloa ena ʻoku nau ʻoho kai he taimi ni, ʻoho kai he taimi ni he laine tataʻo ko ia ʻa ʻAtele. Mita pē ʻe 2 pea aʻu ki he laine tataʻo, tuku mai ki mui ʻe Siu. ʻAlu atu, tolongi mai ki he kapakau ki tuʻa, foki ki loto. ʻOsi ʻi ai e tautea ʻa Toloa. Toe tauteaʻi pē fakamaau ia ʻa ʻAtele, ʻikai ke tataʻo, kae foki mai ki he tautea. Tuʻu ena ko eni kuo tōmui ha feinga ia ʻa Toloa, koeʻuhi ko e tuʻu e kai 17 ʻa ʻAtele ia, ki he 7 ʻa Toloa. Ka ko ia, tepiʻi pē ia, ʻalu atu mo e fesi ʻIsileli, fevale ʻa ʻIsileli Tuʻutafaiva. Tuku mai ki lalo, ka ko ena, kuo ifi e fakamaau, tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Toloa, ko e hā e lau ʻa ʻAtele, pe te nau ʻakahi ʻenautolu ki mui ki he laine mate. ʻO e ʻaka mai ki tuʻa he, ʻiop, tukuʻi mai pē ki tuʻa e Lātū, ʻo ʻauti mai ki tuʻa pea ko ʻene lava ai pē ia ʻa e vaʻinga, ʻo ikuna ia ʻe ʻAtele, ʻaki e kai ko e 17 ki he 7. 17 ki he 7, ikuna ia ʻe ʻAtele. ʻE tau kau fakataha atu ai pē ʻi he houa ni. Fakamālō ai pē. 17 ki he 7. ʻI heʻetau fānau, fakahāhā honau ngaahi talēniti he ʻaho ni. Ko e ʻaki e vaʻinga hono hoko, vahaʻa ʻo e Kolisi Tonga pea mo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Kole atu ki he ongo faiako ke kātaki ke tuku mai leva e ongo timi ki he tānolo, ka tau kamata ʻa e feʻauhi ko ia. ʻUhinga ʻa e tau ʻakapulu fakaako ʻa e ngaahi kolisi mei he Paʻake Teufaiva ʻi he fetākinima ʻa e kautaha fetuʻutaki. poupou, tau fiefia pē, tau fiefia pē he laine. Ka tau mai pē ko e mau fakalāngilangi, mau meʻa ke tau feʻauhi. Ola ia e feʻauhi, ko e under 14 pē, ʻo ʻave ia ʻe he fānau ʻo Funamanapōʻuli. Fakamālō, ʻe ako, Kamiolali, ʻe Hanskal, ʻe ui e kau fānau, vaʻinga e ʻaho ni. ʻI he vaʻinga hoko ʻi he under 15A, ʻe fetaulaki ai ʻa e fānau taʻu ʻi he Funamanapōʻuli, ʻa e fānau ʻi he ako māʻolunga ʻo Tonga. Ko e meʻa ʻi he fakaʻuli, ko e ʻela ʻo ua tolu fā ono. Kātaki ka ke meʻa, ko e meʻa lele, ke ko hai ʻa koe, ka ko e kau polisi, ko e tolu, ko e ʻapi ai. Ke mau ke mavahe ka lea lele, ni ai, ka. Ko e vā ko e ngaahi lea lele, ko e mau ke mau fakatia. ʻEla, ʻo ua, tolu fā ono. Kātaki ka ke lau mai e lehu, kamata vaʻinga hoko. Kātaki ka muʻa. Kātaki, kātaki ka poupou, ʻoku ʻi ai e vai, ʻi loto malaʻe. ʻOku ʻi ai e pesi. Lele fika vile. Tonga hai ʻataʻatā pē. Tau ʻi mai ʻo toni mai ʻa koe. Kātaki ka tau pasipasi mai ʻi he hau, ʻi he 2021, ʻi he under 14A. Fakatapu ia, Funamanapōʻuli. Kātaki ka tau pasipasi mai ʻa e timi fika ua, feʻauhi e under 14A, ʻave ia ʻi he vaʻa koula ʻa e fānau ʻo e Kolisi Tukupou. ʻAlu Toloa. Tuʻu maʻu ai pē Toloa, tuʻu maʻu ai pē Toloa, ʻAtele, ʻAtele. Hanga ke kiki Toloa, ke tau fakaʻapaʻapa. Teuteu, Punou. ʻE atu ki he ongo faiako ʻo e vaʻinga hoko, ʻakamālō Sona, ʻo tātaki muʻa, ka mo kiʻi fakalavelave mai pē, ka tau kamata, ka tau tui pē ko e tau taimi. Ka tau pasipasi ʻa e kapiteni ʻo e timi under 15A ʻa e Kolisi Tonga. Kole atu ki he kau timi, ʻa ia ʻoku teuteu ke vaʻinga, ko e ongo faiako pē, ko e kau taifaki ʻe fiemaʻu ke tau ʻi hena. Toenga kotoa e fānau ako, ʻo kātaki, foki kotoa atu ki homou ngaahi nofoʻanga, kau kotoa mai he poupou he tau ngaahi timi. Kau taifaki pē, kau faiako, ke nau ʻi he ongo bench lena. Kau talitali mai e kapiteni, timi under 15A, ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Kātaki fānau kātoa ko ē mei he Kolisi Tonga ko eni, ko e kau coach pē, pea mo e kau taifaki, ʻe fiemaʻu ke nau ʻi hena. Kātoa fānau ako, mou foki leva ki homou ngaahi nofoʻanga. Tuʻu maʻu pē ʻAtele, tuʻu maʻu pē ka tau talitali ki he Ako Māʻolunga Tonga ke tau lava mai, ke tau fakaʻapaʻapa fakataha. Teuteu, Punou. Mālō. Tau kei kau fakataha atu pē foki mei Malaʻe Teufaiva ʻi he hokohoko atu pē ko e ngaahi fainolo ko ia ʻo ʻetau fānau ʻi he timi fakaako. Tau hoko atu pē eni kia ʻAtele pea mo Toloa. Kātaki, ʻAtele mo Tonga Hai eni. ʻAtele mo Tonga Hai eni. Ko e taʻu 15 eni, pe ko e grade 3 eni, grade 3 eni. Taʻu 15, ko ʻAtele ia mo Tonga Hai. Ongo timi ena kuo nau ʻi loto malaʻe he taimi ni. Teuteu ai ke kamata vaʻinga. Tuʻu mai e timi ʻa ʻAtele mei he tafaʻaki ki kolo. Tuʻu atu ʻa Tonga Hai mei he tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Ko e lanu anga maheni pē, kulokula pē ʻAtele, maroon pē ʻa Tonga Hai. ʻI he vaʻinga ko ia ʻo e hoʻatā ni. Fakamaau ʻi loto ko Kemipolo Tongotongo. Teuteu ai ki he fainolo ko eni. Hangē ko ʻenau lave ki ai, kuo māʻopoʻopo lelei mai nofo ʻa Tonga High pea mo ʻAtele. Naʻa nofo fakataha mai pē mei he tafaʻaki fakahahake, ʻi he ngaahi tafungofunga. Takuilau ʻi he tafaʻaki fakatonga hahake, ko Toloa mei he tafaʻaki fakatokelau hahake. Nau laine mai pē mei he tafaʻaki ko ē ki kō. Tolopu mou nounou atu pē he taimi ni ʻa ʻAtele. Maʻu mai ia ʻe Tonga High. Tuku mai ʻenau fōueti ki lalo, vahaʻa laine 22 pea mo e 10. Haafe ʻenau vave ʻaupito hono tuku ki mui ki heʻene fesi. ʻAkahi fakatō mai fesi ki mui. Haʻu, haʻu, mafua hake mita 10 ko ia ʻa ʻAtele. ʻAtele ʻenau ki ai he taimi ni. Tuku mai ki he kapakau ka kuo pehē fakamaau naʻe kiʻi drift e foʻi paasi ki muʻa. ʻO ʻauti, ʻo paasi muʻa leva ia. Paasi muʻa, ko ia kuo faingamālie ena Tonga High ke nau sikalamu ai leva nautolu ia. Sikalamu ko eni he tafaʻaki laine halfway pē ko ia ʻa ʻAtele. Mita ʻe 10 ki loto mei he laine ʻauti ko eni ki he grandstand ni. Pulu ia ʻa Tonga High. Lī ki loto, kamata toe tight head mai ʻAtele ka kuo vave pē hono pick up ʻe Tonga High. ʻAlu ki he tautoʻa, faʻa lī māʻolunga maʻu pē fesi, ʻa e haafe ʻa Tonga High ki heʻene fesi. ʻOku laku he taimi ni tautoʻa ia Tonga High. Fakatokolahi ki ai pē mo e senitā. Senitā eni ke foki mai ki loto. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Veʻe mita ʻe 22 eni ʻo ʻAtele ʻoku ʻi ai vaʻinga he taimi ni. Tautoʻa ia Tonga High. Tuku mai haafe ki tuʻa, ʻosi ʻi ai pē mo e fōueti ia ai. Taliʻi he toko tolu, ʻa e lele pulu, haafe ena, tuku mai ki mui, fesi ʻa eni ki ʻakahi fakatotolo ki he kapakau ko ē ʻa ʻAtele tafaʻaki ko ē ki kō. Mafua hake pulu, maʻu e fakataha pē kapakau mo e maʻu ki he tēkolo. Tuku hifo ai ki lalo, nau ʻunu atu pē he taimi ni ki he mita 10 ko ia ʻo ʻAtele. Ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa ʻAtele ko e puke pulu ʻi he tēkolo. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa ʻAtele ko e puke pulu he tēkolo. Tautea ko eni mita 10 nai ki he 15, ki he laine tataʻo ko ia ʻo ʻAtele. Tafaʻaki malaʻe ki kō, ʻoku fakahoko ai e vaʻinga. ʻA ia ko e tafaʻaki malaʻe eni ki kolo eni. Ngali fili ʻa Tonga High ke nau ʻaka. Fili ʻa Tonga High ke nau ʻaka fakahū. Fili ʻa Tonga High ke nau ʻaka fakahū. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia, ē. Ko e lisi ko eni ʻoku maʻu ʻi Tonga High he taimi ni ia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha fika ia. Ko e foʻi lisi general squad pē ia. Pea ʻoku kiʻi faingataʻa leva ke hanga toʻotoʻo atu mei ai ha ngaahi hingoa ki heʻetau vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni, ē. Kapau naʻe toe kiʻi fakafika mai pē foʻi peesi ko ia. Ngalingali naʻa lava ʻi vakuvaku atu he hingoa. Ka ko ʻene tuʻu ko eni, hangē ia ko e kiʻi foʻi hui ʻi he fuʻu tuʻunga fau, ē. Kae kehe, fesi ena, tukuʻi mai pē ki ʻolunga. ʻO hū, ʻo hū. Ko ia kuo fokotuʻu ʻe Tonga High e ʻuluaki poini. Ko e 3 ki he 0. 3 ʻa Tonga High, 0 ʻa ʻAtele, ʻuluaki poini ia ʻo e Papatohi Kai he fainolo ko eni tau 15, fokotuʻu ia Tonga High. 3 ki he 0. Foki mai ki he laine halfway ke tolopu kick off mei ai ʻa ʻAtele. Meʻa foki heni e ongo minisitā ʻi he Kapineti, minisitā ʻo e ako, Huʻakavameiliku, pehē foki ki he minisitā ʻo e MIA, Vātauhui. ʻIkai ke ʻi heni e fakafalangilangi. ʻIkai ke meʻa heni e fakafalangilangi, ka ko e tuʻunga eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni ia. Laine ʻaute ʻAtele he mita he laine halfway. Laine ʻaute ʻAtele halfway, laine ʻaute nounou pē ʻAtele. ʻAlu e vaʻinga ki tuʻa ki he tautoʻa he taimi ni, fesi. Haʻu fakataha pē ki ai mo tau e pulu ʻa e tēkolo. Pick up. Meimei pick up ai ʻe Tonga High ʻa e pulu. Kae toe tuku mai pē ki mui. ʻAlu atu ki tuʻa ki he tautoʻa ai pē. Paasi ki heʻenau kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. foʻi pasi falemahaki ki ʻolunga. Kae kehe, ʻalu e vaʻinga. Kei Tonga Hai pē, pick up pē heʻene fōueti he taimi ni. Tuku ki lalo, nau ofi atu ki he mita 22 ko ia ʻa ʻAtele. Tonga Hai pē nau kei ai, ʻalu pē fōueti. Tuku mai hafe ki mui. Ko e fika valu ē nau ofu mai pē ia mei he molo. Knock on ʻa ʻAtele. ʻIkai, ʻalu pē vaʻinga. Kapakau ena ʻa ʻAtele tafaʻaki ko eni. Kae kehe, ʻalu pē vaʻinga ia. ʻIkai ke ʻi ai ha knock on. Ko e ʻAtele taimi ni, fesi, tukuʻi atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, kapakau ko ē ʻa Tonga Hai. Hapoʻi mai mei he laine halfway. Foki atu pē tafaʻaki ko ē ki kō, taliʻi mai toko taha toko ua. Tuku hifo ai ki lalo, aʻu atu ki he hafe ko ē ʻa Tonga Hai. Fakaʻataʻatā mai pulu, foki mai pē mo ʻenau fōueti he taimi ni. ʻI he laine halfway pē eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Hafe, tuku mai ki mui ki heʻene fesi. Kahi māʻolunga mai fesi ko ē ʻa Tonga Hai ki he tafaʻaki ko eni ki heʻene kapakau ko ē ʻa ʻAtele, ʻikai ke ne maʻu, mafua hake pulu. Pulu toe ala ki ai ʻo knock on hono ni, knock back pē. ʻE fakamaau naʻe knock back pē. Ka kuo maʻu pē ʻe ʻAtele pulu he taimi ni. Tuku atu ki mui, Leokolo. ʻAlu atu ai ki he kau fōueti. ʻAtele ena ʻoku kei ʻi ai pulu he taimi ni. Fute mai mo ʻenau huka. Foki ki mui ki he tautuaʻa ki he fesi. Sekeni. ʻAlu ai ki heʻenau senitā. Fakatokolahi ʻaki ki ai pē mo Leokolo. Tautuaʻa eni ʻAtele nau laku he taimi ni. ʻAlu ki tuʻa kae faʻo paasi he taimi ni ʻa Tonga Hai ia. Ki lalo. Tonga Hai he taimi ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. ʻI he tafaʻaki halfway ko ia ʻo ʻAtele he taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo. Tonga Hai. Tuku mai ki tuʻa. Pulu ena ʻoku kei Tonga Hai pē. Mono hake pē ki heʻenau kau tautuaʻa pē mo e fōueti pē he taimi ni. Paasi mai ki he kapakau he tafaʻaki ko eni. Kei ʻalu pē kapakau. Taliʻi he toko taha, toko ua. Tuku ai ki lalo. ʻO, tautea ai ʻa ʻAtele, ko e offside. Tautea ʻAtele ko e offside. Mākaʻi ai pē ia e fesi ko ia ʻa Tonga Hai. Ka ne tuhu ai pē ki he kolo, te nau ʻaka fakahū pē. ʻAka fakahū ʻa Tonga Hai. ʻAka ko eni mei he vahaʻa e laine 22 pea mo e 10 pē ko ia ʻa ʻAtele. Mita nai ʻe 7 ki loto mei he line out ko eni grandstand. Ko e faingamālie eni ʻo Tonga Hai ke nau ʻaka fakahū ai pē. Kei tuʻu foki ʻa e kai ia. Ko e 3 ʻa Tonga Hai ki he 0 ʻa ʻAtele. Toe faingamālie eni Tonga Hai ke nau toe kiʻi fakalahi e kai. Tānaki e poini. Fesi ʻa Tonga Hai, manga atu he taimi ni ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu, tō loto atu pē, ʻo hū! Ko ia kuo toe ʻunu hake kai ʻa Tonga Hai, 6 ki he 0. 6 ʻa Tonga Hai, 0 ʻa ʻAtele. Konga ʻuluaki pē eni ʻo e fainolo ko eni ʻo e taʻu 15 eni. Ko e ʻAtele, drop kick off mei he line halfway, ʻalu atu ki loto ki he mita 22, hapo lelei mai pē ai. Tonga Hai, sekeni ʻa eni ki toe kiʻi ʻaka fakatolo mai. Hapo ʻe he kapakau ko ē ʻa ʻAtele mei he line halfway. Fute mai mo e pulu, tuku hifo ai ki lalo. Ruck mai ki mui. Kau fōueti eni ʻoku nau tuʻu atu mei he tuʻu laine taha atu pē, ʻalu atu. Hafe ena ʻa ʻAtele, tuku mai ki mui ki he fesi. Aʻu ki heʻenau matatolu. Matatolu, lele fefeka ʻaupito. Hano pampaʻi mai tokotaha. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa Tonga Hai. Ko e tali uma, ē, ko e fakapā. Mākaʻi atu pē he fesi ko ia ʻa ʻAtele taimi ni. Tuku māʻolunga mai. Haʻu māʻolunga e pulu, haʻu ʻauti mai ki he veʻe laine mita 22 ko ia ʻo Tonga Hai. Laine ʻauti pē ko eni e grandstand. Laine ʻauti pē ko eni e grandstand. ʻEnau laine ʻauti ai. Pulu ia ʻa ʻAtele. Hili atu, tuku hifo ki lalo. Hafe, tolongi lōloa ki heʻene fesi ki tuʻa. Sekeni. ʻAtele pē eni. Siʻi aʻu hake tauhoa ko ē ʻa Tonga High he taimi ni. Puke ai, tuku hifo ai ki lalo. Vahaʻa ʻene laine 10 mo e 22 pē ko eni ʻo Tonga High. Foki mai he tafaʻaki ko eni. ʻI ai pē mo ʻenau kau fōueti ai. Mono mai ki mui. ʻAsi pulu ia he tafaʻaki ko ē ʻa Tonga High he taimi ni. Ka kuo toe fakafoki fakamaau naʻe ʻi ai e advantage tautea ia ʻa ʻAtele. Ko e toe foki he taimi ni ki he tautea. Pulu ʻa ʻAtele. Maaka ʻe tape ia e fesi ko ia ʻa ʻAtele, tuku ia atu ki tuʻa, ʻikai ke ʻauti. Fakatuputupulangi. Toe lele mai pē ʻenau kapakau ko ē ʻa ʻAtele ʻo toʻo e pulu. Puna ki ʻolunga toʻo e pulu. Toe maʻu pē ʻAtele he taimi ni. Advantage ai pē ʻAtele ia. ʻAlu atu ʻi he mita ʻe 22 ko eni ʻo Tonga High he taimi ni ko e vaʻinga. Mimi loto mālie. Tuku mai ki he tautuaʻa. Toe takai e fesi ia ki he tafaʻaki kiko. Mono ki ai, kuo ʻosi ʻi ai ʻene sekeni ʻana ia. Unu hake ki muʻa. Ka kuo toe tauteaʻi ʻe he fakamaau ai ʻa ʻAtele. Puke pulu ʻi he tēkolo. Maaka mai pē he fesi ko ia ʻa Tonga High mei ai. ʻI loto honau mita ʻe 22. E fesi ko ia ʻa Tonga High he taimi ni. Maaka ai pē ʻene tukuʻi māʻolunga hake. ʻAla ko ʻauti hake pē ia ki he vahaʻa laine 10 mo e 22. ʻAuti he vahaʻa laine 10 mo e 22. Siʻi 23646, Fiemaʻu mo koe, Vaui, lava e ko e. Pulu pē ia ʻa Tonga High. Puna hake, toʻo lelei pē ʻa Tonga High. Kae pehē fakamaau ʻikai. Naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. Ko ia ʻe toe lī pulu leva, ʻe sikalamu leva ia ʻa ʻAtele. Sikalamu leva ia ʻa ʻAtele. Lī ki loto ki he sikalamu. Takai mai ki he tuʻa ko ia sikalamu. Toʻo mai ka kuo vave ʻaupito hono ʻohofi mai hafe ko ia Tonga High ia. Tuku mai ki lalo. ʻAli kei maʻu pē ʻAtele. Tolongi mai taimi ni ki tuʻa ki he tautuaʻa fesi. ʻAi ki ʻaka fakatō fesi ki mui. Nau taufetuli atu ki he taimi ni. Loto mita 22 eni. Toʻo pulu ʻo teka. Kamata piki he kapakau ko ē ʻAtele. Ka kuo ʻauti e pulu ia ki tuʻa ka naʻe knock on ʻi loto. ʻUluaki knock on ʻi loto ʻo ʻauti ai. Ko ia te nau ʻai e knock on. Pulu ʻa Tonga High. Sikalamu ena Tonga High, honau mita 10 pē, hafe. Matalī ki he fesi ka tauteaʻi e fakamaau ia ai ʻa Tonga High. Tauteaʻi e fakamaau ia Tonga High ko ʻenau fusi ʻa e sikalamu, ē. Taau pē ʻa e matatolu ʻi he sikalamu. Tepiʻi atu ai pē matatolu ko ē ʻAtele ʻalu atu. ʻAno tali tukuʻi mai pē he Tonga High. Teketeke atu pē, teketeke atu pē taimi ni ʻAtele. Mita pē 2 pea aʻu ki he laini tataʻo he taimi ni. Mapelo atu ki loto, ʻohofi atu toe pē mita 1. Pea aʻu ki he laini tataʻo, kei ʻAtele pē. Nau kei ʻalu fakafōueti pē. ʻAlu fakafōueti pē ʻAtele, holoki atu he taimi ni ki he laini tataʻo. Holoki atu ki he laini tataʻo, ka kuo ifi pē fakamaau, kuo tataʻo. Tataʻo ʻAtele. ʻa ʻAtele. Ko ia ko e fokotuʻu ai ʻa ʻAtele ʻe Kai ko e nima. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Nima ʻAtele, ono ʻa Tonga Hai. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Tau teuteu pē ki he ʻaka fakahū, manga tefesi, ʻakahi Sasi Taumia. ʻE fika 13 ko ia ʻa Tonga Hai, tuʻu maʻu ʻe Kai, nima ʻAtele, ono ʻa Tonga Hai. Veʻe vave ʻaupito, senitā mo e leʻo kolo. Naʻe tuliʻi mai ʻe naua ia, tāmateʻi mai e ʻaka. Teʻeki ke aʻu e ʻaka ia ʻo ʻalu ki ʻolunga, ē. Pea ʻoku fakalao pē ia, ko e lao pē ia ʻakapulu, ko e ngāue pē ko ē ʻa e tama ʻaka kimuʻa ki he ʻaka, ʻosi ʻatā ki he timi ʻe taha ke nau tuliʻi mai nautolu ʻo tāmateʻi e ʻaka. Kae kehe ka ko e tuʻu ia ʻa Kai he taimi ni, nima ʻAtele, ono ʻa Tonga Hai. Nima ʻAtele, ono ʻa Tonga Hai. Foki mai ki he laine hāfoi ke tolopu kick off mei ai ʻa Tonga Hai. Tolopu māʻolunga lōloa ʻaupito e fesi ko ē ʻa Tonga Hai. ʻAlu ʻo ʻauti ia ki loto ia, ē. Hangē te naʻe mate ki loto. Ko ia ē, sai e foʻi ʻaka ia ʻoku lalahi. Kapau naʻe ʻauti mai ki tuʻa. ʻOku ʻauti ia ki loto ia. Ko ia ko e foki mai leva ia ki he laine hāfoi tonu pē. ʻE sikalamu ai ʻa ʻAtele ia. Sikalamu ʻa ʻAtele ia ʻi he loto mālie ko ia ʻo e malaʻe, laine hāfoi tonu. Pulu ʻa ʻAtele. ʻE lī ki loto, feinga atu e hafe ke nau tō ka ko, ʻi ai kiʻi knock on ia e hafe ʻa ʻAtele. Feinga ko ē ke ne hanga ʻo toʻo mai e pulu mei loto. Ko e homo e pulu ia mo hono nima, knock on. Ko ia ko e faingamālie leva eni ʻa Tonga Hai ia ke nau sikalamu nautolu ia. Pulu ia ʻa Tonga Hai. Sikalamu ia ʻa Tonga Hai. Laine hāfoi tonu pē, loto mālie. Teʻeki ai ke tuʻu maʻu e ongo fōueti ia. Ua e taimi ni ongo fōueti. Lī ki loto e hafe, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Pick up. ʻIkai ke pick up ʻe toki toʻo ia he fika valu ka kuo ʻosi lauʻi lelei pē he hafe ko ē ʻa ʻAtele. ʻOsi talitali lelei pē ia ai. ʻO tauteaʻi ia he fakamaau ia ʻa Tonga Hai. Ko e ala ʻi he ruck. Tepiʻi vave pē ia ʻe ʻAtele taimi ni. ʻAlu atu mo ʻenau kau fōueti. Tuku atu ki tuʻa ki loto he mita ʻe 10. Tuku atu ki he tautuʻa he taimi ni. Feinga ʻa ʻAtele ke nau hanga ʻo lele ʻaki e vaʻinga he taimi ni ke mobile ke vave. Kau fōueti ena ʻoku nau ʻi ai pē mo e lele pulu. Tuku atu ai pē ki he tafaʻaki blind side ko ē ki kō. Kei ʻalu pē ʻa e laku he taimi ni. Senitā, sekeni mo senitā ʻoku nau ʻi ai. Tēkolo pē ʻo aʻu ki tuʻa ki he ʻauti ki tuʻa, homo pulu ki Tonga Hai. Maʻu ʻe Tonga Hai pulu he taimi ni. Foki mai ʻenau laku ʻanautolu ki he taimi fesi. ʻAkahi mai fesi ki loto, ki he tafaʻaki ko eni ki loto, ka ʻoku tuli mai pē leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele. Ne toe ʻakahi fakafoki mai pulu, nau taufetuli mai ki ai. Hapo lelei mai pē ia ʻe Tonga Hai. Mono mai ki mui, pāpasi, laʻilaʻi nimaʻi pē. Mai ki mui Tonga Hai ena. ʻAlu e laku ki tuʻa. Ko e hili hake nima ia kae nau taufetuli he taimi ni ki he pulu. Aʻu mai ki ai kapakau ko ē ʻa Tonga Hai ke toʻo lelei e pulu. ʻI loto pē heʻene mita 22, tuku lelei mai ki mui ki heʻene leokolo. Fesi, ʻAkahi fakafoki mai tafaʻaki ko eni. Ke maʻu lelei he leokolo ko ia ʻa ʻAtele, tali ia he toko ua, tuku ki lalo, kapakau ena ʻo Latu, ʻosi toko tolu mai tēkolo ia. Tuku hifo ai ki lalo. ʻE aʻu mai kia ʻAtele taimi ni foki ʻa e tautoa, foki mo e fōueti. Fōueti ena ʻa ʻAtele taimi ni lele ʻi mai, lele fefeka ʻaupito, mata tolu ko ē ʻa ʻAtele, ka kuo piki ʻe Tonga Hai e pulu. ʻE ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne fiemaʻu ʻe ʻAtele, haʻu he taimi ni fōueti ʻa Tonga Hai. Mita 10 pē eni ʻa Tonga Hai ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Kei maʻu ai ʻe Tonga Hai, tuku ki mui, Fesi ena, ʻAkahi mai, hangatonu mai pē ia ki he leokolo ko ia ʻa ʻAtele, ʻi he tafaʻaki ko eni, holomui ki he mita ʻe 22, toʻo mai mei ai e pulu. Lele mai eni ʻAkahi māʻolunga ki loto. Hapo lelei mai pē hafe ko ia ʻa Tonga Hai, foki mai ki loto. Saiti mai toko taha toko ua, toki maʻu ai he tēkolo. Tuku hifo ai ki lalo, ʻasi mai pulu ki mui. Toʻo atu ʻe Tonga Hai. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni, senitā eni ʻoku ʻi ai he tafaʻaki ko eni, mono hake ki heʻene kapakau. Tonga Hai eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻI ai e pulu, ʻi loto eni he mita ʻe 10 ko ia, ki he mita 22 ʻo ʻAtele, foki mai ki mui, fika valu ena Tonga Hai, hū atu. Tali ʻi ai, tuku ki lalo. Kei maʻu pē Tonga Hai, hafe, tuku mai pulu ki mui ki heʻene Fesi. Lele Fesi eni ki ʻAkahi fakatō ki loto. ʻAlu atu ʻosi hapo lelei mai pē he leokolo ko ia ʻa ʻAtele. Lī ki heʻene kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki ki tuʻa. Kamata lele hake ka kuo pehē fakamaau ʻikai. Naʻe paasi muʻa e foʻi paasi. ʻE mole e faingamālie lelei ʻo ʻAtele ai. Pulu ia ʻa Tonga Hai. Pulu ia ʻa Tonga Hai. Vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻi he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. Ka ko e sikalamu ʻa Tonga Hai. Sikalamu ʻa Tonga Hai. Lī ki loto e pulu, ki tuʻa ko ia sikalamu, kei taʻofi pē vaʻe, ko e fika ʻo offside hake hafe ko ia ʻa ʻAtele ia. ʻAlu pē vaʻinga he taimi ni advantage tautea ʻa Tonga Hai. ʻIo, foki ki he tautea, offside ʻa ʻAtele. Tautea ko eni he mita 22, meʻa tatau pē naʻe fai ʻe he sikalamu. Ko e hā lau ʻa Tonga Hai, ʻoku ou tui pē ʻoku lelei foki ʻenau tangata ʻaka. Naʻa fai ha kiʻi feinga he taimi ni ki he kolo. Ko ia, tuʻu ʻa Tonga Hai ki he kolo, fai ha kiʻi feinga. He ko ʻene tuʻu ko ē ʻa ʻAkahi he taimi ni, kei taki pē ʻa Tonga Hai ko e 6 ki he 5 ʻa ʻAtele. 6 ʻa Tonga Hai, 5 ʻa ʻAtele. Ko e tuʻu ia ʻa ʻAkahi he taimi ni. Kei fakamālō ia pē foki ki heʻetau ngaahi hoa ngāue ʻoku tau fengāueʻaki. Poupou mai ki he fakamafola. Ka ko e anga ko ē ʻeku vakai hifo ki heʻetau kau sponsor ʻatautolu, meimei toloa ʻataʻatā pē. Ko ʻena ʻi hū mai Tonga Hai mo ʻAtele heʻena foʻi tau ko eni. ʻAi mai haʻana kiʻi sponsor. ʻE toe mālie ange anga e vaʻinga. Mahalo ko e Talita Project ko e sponsor ia ʻa ʻAtele mo Tonga Hai, ē? Fānau tangata, ʻoua ʻe holutamaki e fānau fefine. ʻAi ke faingamālie ʻaka Tonga Hai, mei he mita 22. Mangate Fesi ʻAkahi ʻalu atu hangatonu ʻo hū. ʻO hū. Unu hake ʻAkahi Tonga Hai ʻo 9 ʻi he 5. 9 Tonga Hai, 5 ʻAtele. ʻE tuʻu ia ʻAkahi he taimi ni. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai he taimi ni. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai. 9 Tonga Hai, 5 ʻAtele. Fainolo eni ʻo e taʻu 15 eni. Fainolo eni taʻu 15. ʻA ia ko e fainolo eni grade 3 eni, grade 3 eni. Tolopu kick off mai ʻAtele mei he laini halfway. Toʻo lelei pē fika valu ʻa Tonga Hai mei heʻene mita 22. Lele ʻi hangatonu mai. Haʻu pē ʻo toki aʻu mai ki he mita ʻe 10 he taimi ni kei lele pē ʻo toki tō ai ki lalo. Aʻu atu ki he toenga fōueti he taimi ni. Nau fakamaʻu ai ruck. Hafe ena ʻoku ʻikai ke paasi ia ka feinga ke ne hū mai. Mono mai pē ki mui ki heʻenau kau fōueti ai pē. Tonga Hai pē ena ʻoku ne kei maʻu e pulu he taimi ni. Laini halfway tonu eni. ʻOku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Feinga ʻAtele ke nau ngatoʻi e pulu mei he ruck. Hafe, tolongi hangatonu ki mui ki heʻene fesi. ʻAno ʻAkahi māʻolunga ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻOsi talitali lelei mai e leokolo ko ia ʻa ʻAtele ia. Hapoʻi toe fakafoki mai. Aʻu ʻosi talitali atu pē mei ai ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa Tonga Hai. Toe foki atu pē tafaʻaki blindside pē ki kō, taliʻi ʻa e tuku ai ki lalo. Nau kiʻi ʻova hake laini halfway, tafaʻaki ko ia ʻo ʻAtele. Tuku mai ki mui, tolongi lōloa mai. Kei maʻu pē Tonga Hai. Tuku hifo ai ki lalo. Tafaʻaki halfway eni ʻo ʻAtele, ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Ifi atu e taimi mei tuʻa ko e mālōlō ia. Pea nau pamuʻi mai pē ki tuʻa he fesi ʻo ʻauti mai ki tuʻa. Pea te nau mālōlō ai pē ai. ʻI he konga ʻuluaki kei taki ʻa Tonga Hai ko e 9 ki he 5 ʻa ʻAtele. Tonga Hai 9, 5 ʻAtele. Tau fakamālō ai pē foki heʻetau ngaahi poupou mai ki heʻetau fakamafola ʻa ʻetau kau hoa ngāue, sponsor. ʻA ia ʻoku nau poupou mai, kau ai ʻa e Taulanga Trading ʻo Maʻufanga, ʻa e uta ko ia meʻakai ʻaisi ki San Francisco, ʻi Tonga ni ʻoku ʻi ai ʻa Malolo pea mo Semi, telefoni ko e 876 537. ʻO Fātima mo Tulaga Fasi ʻi ʻAmelika, teina Tulaga ena ʻoku ʻatā e meʻakai, foʻi meʻakai, telefoni meʻakai, meʻatahi, koloa fakatonga, kava, ʻatā ia. Fakamālō ai pē foki heni ki he Royal Blue for Life Construction mei ʻAmelika. Ko e timi hau taʻeliua ko ia 8788. Ongo kapiteni ko Nafe Tufui mo ʻOfa Sisifā. Kau palesiteni Pita Tukutau mei pea mo Viliami Tupou, Kaliloa LA. Ko ʻAsaeli Valu, Kaliloa ʻo ʻAositelēlia, ʻe Poki Vaipulu mo e Kaliloa Texas. Ko Pasimi Vaea mo e Kaliloa Frisco. Paea Kokohu, Vi mo e Kaliloa Sacramento. Samiu Molitika mo e Kaliloa Monterey. Ko Faifekau Vili Pele, Faifekau Tuuta Sekeni, Faifekau Sione Tuipulotu, Faifekau Saia Koloti, Faifekau Siona Falevai mo Faifekau Lātūli Hau, kau faifekau ia ʻo e Kaliloa. Pehē foki kia ʻOli Moa Moala, pea mo Taliaʻuli Leavaʻa Moala, pea mo e Kaliloa Kuini Sālote, pea pehē foki kia Tēvita Vaikeli mo e Kaliloa Nuʻusila, Taniela Manuofetoa mo e Kaliloa Tonga, pea pehē foki he Kaliloa kotoa pē ʻi Tonga, pea mo māmani fuli pē, fakamālō atu e poupou. Pehē foki heʻetau ngaahi kautaha ʻoku nau toe kau mai ki heʻetau sponsor, ka ʻoku ou vakai hifo ko e fakalangilangi, ko e Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, ko e fakalangilangi ia ʻo e fainolo ko ia ʻo e ʻaho ni. Ka ko ʻetau ngaahi kautaha, tau kiʻi fanongo ki ai. Fakamālō kia Tēvita Fatafehi Puloka mo e Longoteki ʻa e ʻUnga, 1973 ki he 1981. Ako tutuku he Kolisi ko Tupou, kanititeiti fili Fale Alea, Vaʻa Tongatapu ʻuluaki. Fakamālō ki he toʻu ako ʻa e kau Naite, 1998, Kolisi ko Tupou. Palesiteni Sēmisi Faleafa, Sekelitali Siua Fonua, Angi Sālesi Napaʻa, Tauhi Paʻanga Lani Vailanu, toenga ʻa e kau Naite, Halatoa Taufa, Malakai ʻAhokava. Pea pehē foki ki he CEO ʻo e Poate Taulanga, ʻAlo Maileseni mo e toenga ʻa e kau Naite 1998 ʻi he Kolisi ko Tupou. ʻOku ʻi ai e fakamālō kia Sēmisi Sika, ko e Fakafofonga Tongatapu Ua, mo e kautaha Five Star Finances. Fakamālō ki he Tavita Project, fānau tangata, ʻoua ʻe houtamaki ki he tamaiki fefine. Fakamālō ki he kautaha Langa, pea mo e nō paʻanga, mo lava ke ʻota meʻalele, ʻa e Fīnau Construction. Ko e poupou ia ʻa ʻAisake Hoʻatatau Fīnau mo e kanititeiti ki he fili Fale Alea, Maʻa 517. Pea te fakamālō loto houngaʻa, tuʻunga ʻi hoʻomou tokonia ʻetau letiō, lava fakamafola ʻi he letiō pea pehē foki he Facebook, ka ko e polokalama feʻauhi ʻakapulu ngaahi fainolo ko ia ʻa e ngaahi ako 2021. tau teuteu atu ki he konga hono ua. Feʻauhi ko ia ʻa e under 15A, kei taki ʻa e Ako Māʻolunga Tonga ʻo 9 ki he 5 Kolisi Tonga. Taimi ni ia ko ʻetau hoko atu ai pē heni he konga hono ua. Tui ia he taimi ni ia ko ʻetau hoko atu ai pē heni he konga hono ua. Fainolo ko eni ʻetau ngaahi timi tau 15. ʻA ia ko Tonga Hai mo ʻAtele. Tonga Hai ʻenau kei taki he taimi ni, ko e 9 ki he 5 ʻa ʻAtele. Taki ʻa Tonga Hai ko e 9 ki he 5 ʻa ʻAtele. ʻEne tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Drop kick off atu he taimi ni ʻa Tonga Hai, ʻalu atu ki ʻAtele. Toe ʻakahi fakafoki mai e fesi ko ē ʻa ʻAtele ʻo haʻu ʻauti mai ki tuʻa. Te nau line out ia ʻa Tonga Hai. Maluʻi mai he taimi ni ʻe Tonga Hai tafaʻaki ko ē ki kolo. ʻAtele tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Pita. ʻAi kehe, vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻi he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. Pea mo e pulu ʻa ʻAtele pē ia. Tuku atu ki mui ki heʻenau fesi. Hano ʻakahi māʻolunga mai ki he kapakau ko eni ʻa Tonga Hai, tafaʻaki ko eni ki he kueniseni. Toe foki ki loto kapakau ko ē ʻa Tonga Hai. Mono mai ki mui ki heʻene hafe. Kuo vave ʻaupito pē ʻaofi mai ia e tifeni ko ia ʻa Tonga Hai ia. Tonga Hai ʻenau lele mai pē taimi ni. Aʻu mai ki he mita ko ia ʻe vahaʻa laini 10 mo e 22. Tuku e fai ki lalo, nau kei maʻu pē taimi ni Tonga Hai pulu. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Kau mata tolu ena, ka kuo ʻosi ʻa e hiki atu ʻa e lipooti mei he fakamaau. ʻOku ʻi ai e lipooti mei he fakamaau ko eni he tafaʻaki ko eni. ʻIkai kehe, ko ʻene tuʻu ia ko ē taimi ni ia. Tautea ʻe he fakamaau ai ʻa ʻAtele. Tautea ʻe he fakamaau ʻa ʻAtele pea kuo fili ai pē ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka. ʻAka ko eni ʻoku ngali hanga ki he matangi e ʻaka ko eni. Fesi ʻa Tonga Hai ke fai ʻaka. ʻIa ko ʻenau tangata ʻaka pē ia. Ana hai. Ko ia, ko e ʻaka eni ʻoku toe ki ai. Tuʻu fakaʻikaiʻi ʻoku kei taki ʻa Tonga Hai ko e 9 ki he 5 ʻa ʻAtele. Ka ko e toe faingamālie eni ki Tonga Hai. Fesi eni, manga atu he taimi ni ʻakahi, ʻalu, ʻikai ko ha ʻaka lelei ia. Hapo mai pē ia ʻi muʻa pē. Foki mai pē mo ʻAtele. Haʻo mai pē ʻa ʻAtele, ka kuo toki maʻu mai ki tuʻa ia, ʻosi ʻova mai heʻenau mita 22. Tuku ai ki lalo. Tuku e fesi ki mui. ʻAkahi māʻolunga ʻaupito, haʻu māʻolunga ki he leʻo kolo ko ē ʻa Tonga Hai. Hapo ʻikai ke ne maʻu lelei, tō pulu toki mafua hake. Ka kuo tautea ʻe he fakamaau ia ʻa Tonga Hai, ko e offside. ʻA ia toe foki ki mui ki he offside. Foki ki mui ki he offside. Maka ʻe te pē fesi ʻa ʻAtele, tuku ia ki tuʻa. ʻIkai ke ʻauti ia. Hapo mai pē Tonga Hai loto, toe foki mai pea mo e fesi, ʻAkahi fakafoki mai ia ki loto. Hapo mai he leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele. Toe ʻAkahi fakafoki mai. Aʻu. Toe hapo lelei atu pē ia ai ʻe he fesi ko ia ʻa Tonga Hai he taimi ni. Lele mai ki he tafaʻaki ko e laine foʻi ʻaka fakatō ka kuo touchdown ʻo knock on, ʻe ko pē fakamaau ke ʻalu e vaʻinga ia, ka kuo tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Tonga Hai ko e puke pulu he tēkolo. Tepi vave pē ia ʻe ʻAtele he taimi ni. ʻAlu atu. Kei ʻi ai pē faingamālie ʻo ʻAtele, teʻeki ai ke mita 10 ki mui ʻa Tonga Hai. ʻUnu pē Tonga Hai ki mui, ka kuo ʻalu atu pē. ʻAlu atu pē ʻAtele he taimi ni, tuku atu ki mui. Ofi ʻaupito ki he mita 22 he taimi ni. Tuku mai ki he tautuaʻa. ʻOsi ʻi ai pē mo e kau fōueti ai. Tuku ki tuʻa ki he sekeni, kamata paasi fakataha pē mo e faʻaki ʻa e tēkolo. Puke fakataha mo e pulu ka kuo homo e pulu ki muʻa ʻo knock on ai pē. ʻA ia te nau sikalamu ai pē ʻa Tonga Hai ai. Sikalamu ʻa Tonga Hai ʻi he vahaʻa ko ia honau mita ʻe 10 mo e 22. Pulu ʻa Tonga Hai. Pulu ʻa Tonga Hai, toʻo mai he hafe, tuku mai ki mui ki he tautuaʻa, fesi, ʻa ʻene ʻAkahi fakatō mai ki he tafaʻaki kapakau ko eni, siʻi talitali lelei mai kapakau ia ʻa ʻAtele, hapo pē pulu, takai mai he taimi ni, feinga ke saiti he toko ua, taliʻi he toko ua ʻa Tonga Hai, feinga pē ke faʻo e pulu ʻe Tonga Hai, ka kuo puke tuʻu pē ia ʻa ʻAtele, kei maʻu pē ʻAtele, tuku mai ki mui ki heʻene fesi. ʻAkahi mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi talitali atu pē fesi ʻa Tonga Hai mei ai laine mita 10. ʻAno leleʻi ki loto. ʻAlu atu. Mono hake ki heʻene kau fōueti. Toe tuku mai pē ki tuʻa ki he tautuaʻa. Mono mai. Sekeni ena Tonga Hai, kamata hao mai ka pē fakamaau. ʻOua. Naʻe kiʻi paasi muʻa e foʻi paasi ia. Taimi tatau, ʻalu e fetongi ki loto. ʻAlu e fetongi ki loto. Tatau pē ʻa ʻAtele pea mo Tonga Hai, fetongitongi pē ki loto. Pulu ʻa ʻAtele. ʻI ki loto. Feinga Tonga Hai ke nau ngāue vilohi sikalamu, kamata toʻo he hafe ko ia ʻa ʻAtele ka kuo tauteaʻi e fakamaau ia Tonga Hai ko e vilohi ko ia ʻo e sikalamu. Fili ʻa ʻAtele ke nau ʻaka laine. Tukui māʻolunga mai. Haʻu e pulu ʻo ʻikai ke ʻauti, ē, ʻosi tuʻu pē vaʻe e masiʻi Tonga Hai he laine. ʻA ia naʻe ʻauti pē ia. ʻAuti pē ia. ʻA ia te nau ʻunu mai pē ia ʻo laine ʻauti pē ʻa ʻAtele ia. ʻI loto he mita 22 ko ia ʻo Tonga Hai. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ki he grandstand ni. Te nau laine ʻauti ai. Laine ʻauti ʻa ʻAtele. Pulu ʻa ʻAtele, maʻu lelei pē ia e fōueti ko ia ʻa ʻAtele, nau fakamaʻu he taimi ni ki he molo. ʻUnu atu ki ai pea mo e kapakau ke teke. Taʻofi tuʻu mai pē Tonga Hai. ʻUnu atu, ʻunu atu, teketeke atu pē, ʻalu pē molo ko ia ʻa ʻAtele, ʻosi holoki ʻe Tonga Hai e molo. ʻOsi ʻi ai e tautea ia ʻa ʻAtele. Paasi mai ki mui ki he fesi, fesi eni ʻoku toe kakalo atu ki loto. Tuku fai ki lalo, ki ʻAtele pē, hafe ena ʻoku feinga ke ne tamiloi ka ne paasi ki heʻene sekeni, taliʻi ai, tuku ki lalo. Kei ʻi ai pē tautea ʻa ʻAtele. Loto kolo eni ʻoku ʻunu atu ki ai. Foki mai ki he tafaʻaki ko eni ki heʻenau kau fōueti, pāuni mamafa, mata tolu. ʻI ai ha faingamālie lelei. Foki ki he tautea. Fakafoki ki he tautea. Tautea ko eni meimei maʻu pē hangatonu ki he loto kolo. Tuʻu lelei ki he ʻaka. Ka ko e hā e fili ʻa ʻAtele. ʻA ia ko ʻenau fili he tautea, pe ko ʻenau fili he feituʻu ko ē naʻe fai ai e sikalamu, ē? Ko ʻenau ʻunu mai pē ki he feituʻu naʻe fai ai e sikalamu ʻo fai e tautea. ʻAka laine ai pē ki tuʻa. Tukuʻi atu ai pē ki tuʻa e mita 5 pē. Mita 5 e laine ʻauti ai ʻa ʻAtele. Mita 5 e laine ʻauti ai ʻa ʻAtele. Mita 5 eni ki he tuliki fuka Tokelau Hihifo. Tuliki sitāta 100 pē eni ʻoku tau ʻi ai. Laine ʻauti kakato pē ʻa ʻAtele. Lī atu. ʻAlu hifo. Nau kiʻi tekeʻi atu ai pē mo e taimi ni e molo. Fakamaʻu atu ai pē ka nau molo. ʻAlu atu ki ai pē mo e kapakau he taimi ni. Nau teke atu. Teke atu. Aʻu ki he mita 2. Mita 2. Mita 1. Mita 1. Aʻu atu he taimi ni. Kiʻi taʻofi tuʻu mai pē Tonga Hai. Mita 1 ki he laine tataʻo he taimi ni. Taʻofi tuʻu mai pē ko e holoki atu ki he laine tataʻo. ʻOsi ai pē tautea. Ka ʻoku kei ʻasi mai pulu e tafaʻaki ko ia ʻa Tonga Hai. Ka kuo ifi e fakamaau ai. Ko e hā e lau. ʻIkai ke tataʻo, ʻe foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea, mita 5 pē. Tepi atu ai ʻa ʻAtele. Tepiʻi pē foueti ka nau ʻalu atu. Fakamaʻu atu pē ki ai. Holoki mai Tonga Hai. Kei ʻalu fakafoueti pē ʻa ʻAtele taimi ni. Mita pē 3 ki he laine tataʻo. ʻAlu atu ki he mita 1. Tuku hifo ai ki lalo. Nau kei ʻunu atu pē ki loto. Kei ʻosi toe ʻi ai mo e tautea he taimi ni ʻa ʻAtele. Hū atu ki he taimi ni ki he mita 1. Mita 1 ki he laine tataʻo. Tokoto atu ki ai mo e fakamaau. Kuo hiki ai pē nima e fakamaau. Ko e tataʻo ia. Aʻu ai ʻa ʻAtele ki he laine tataʻo, tataʻo. Fakalaka hake ʻa ʻAtele ʻo 10. Fakalaka hake ʻa ʻAtele 10 ki he 9 ʻa Tonga Hai. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Whoop! Aʻu ai ʻa ʻAtele, ʻalu hake kai 10 ki he 9. Teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. Manga atu, ʻakahi, ʻalu atu, hangatonu ia, ʻo hū. ʻAlu hake ʻa ʻAtele, 12, 12 ʻa ʻAtele, ki he 9 ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tau kei fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsor. Tau lave ai he ʻaho ni. Ko e kau ngaahi sponsor poupou mai. Ko e ngaahi kautaha pē ia ʻoku nau kau fakataha mai, ko e ngaahi group. Ko e sponsor ko ia ʻo ʻetau ngaahi vaʻinga ko eni, ē. Ke kaliloa. Ko e ngaahi kaliloa Tonga ni pea mo māmani fuli pē. ʻE foki ki he Royal Blue for Life Constructions, ʻAmelika. Ko e Taulanga Trading, ʻuta ʻave meʻakai ko ē ki ʻAmelika. Ko e pehē foki ki he Tēvita Fatafehi Puloka pea mo e Longoteki ʻo e ʻUnga. Pea ko e kanititeiti ʻa Tongatapu ʻUluaki. ʻE pehē foki ki he kau sponsor ko ia ʻetau naite, kau naite 1998 ʻo e Kolisi ko Tupou. ʻE pehē foki ki he Talita Project. Ko e kau sponsor ia ʻo ʻetau fakamafola. Tonga Hai eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻI he vahaʻa mita 10 mo e 22 ko ia ʻo ʻAtele. Mono atu ki loto ki heʻenau kau foueti pē ena. ʻOku ʻi ai e matatolu ko e kau fika 8. Tuku mai. Hangē ʻoku kiʻi movetevete e vaʻinga ʻa Tonga Hai he taimi ni. Kae kehe, tuku mai ki he fesi he taimi ni. ʻAkahi fakatotolo mai ki he tafaʻaki kapakau ko eni. Maʻu he kapakau ko ʻAtele. Feinga ke ne hū mai. Aʻu atu ki ai ʻetau hoa. Tuku hifo ai pē ki lalo. Veʻe mita ʻe 22 pē eni ʻa ʻAtele. Paasi ki mui, paasi touchdown. ʻAlu atu ai pē ʻa Tonga Hai he taimi ni. ʻI loto eni mita 22 ko ia ʻa ʻAtele. Toʻo pick and go pē foueti ko ia ʻa Tonga Hai. Nau ʻi loto. Tuku mai ki tuʻa ki heʻetau tuaʻā. Toʻo mai he fesi. Siʻi vave ʻaupito ʻetau hoa. Monomono mai pē ki mui. Knock back pē. ʻAlu aʻu ki he kapakau ko e tafaʻaki ko. Ko e fakatokolahi ki ai. Ka ʻoku kei ʻalu pē. Senitā Tonga Hai tafaʻaki ko. Kei Kei ʻalu pē vaʻinga, nau ʻi loto he taimi ni mita 22 ko ia ʻo ʻAtele, ka kuo mole pulu ia kia ʻAtele. Toʻo e fesi ko ia ʻa ʻAtele, ʻAkahi fakafoki mai ki mui. Toʻo mai pulu ʻo haʻu ʻo toki ʻauti mai ki he mita ʻe 10. Mita 10 ko ia ʻa ʻAtele. ʻAuti mai ki ai. ʻE laine ʻauti ai ʻa Tonga Hai ai. Laine ʻauti atu ai pē ʻa Tonga Hai, he mita 10 ko ia ʻo ʻAtele. Tafaʻaki laine ʻauti ena ko ē ki kō. Foʻi laine ʻauti ko ē nau feʻunga tonu pē mo Tonga Hai. He kau poupou pea mo e fānau ako. Tuʻu hifo lelei pē Tonga Hai, haʻu ki he tautuaʻā, fesi, ʻosi ai mo ʻenau fika valu ia ʻanautolu ai, lele ʻi hangatonu mai, taliʻi atu ki lalo, feinga mai ʻAtele ke nau toʻo e pulu, tauteaʻi ia he fakamaau ia ʻa Tonga Hai, naʻe kiʻi tō tokotaha mai e fika valu ko ē ʻa Tonga Hai, tōmui mai e kau sapoti ke nau hanga ʻo vaipa ke toʻo e pulu. Tepi pē ia e fōueti ko ē ʻa ʻAtele taimi ni, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻa hono kiʻi langoʻi pē kae tekefili atu. Foki ki mui. ʻOku ʻi ai e lipooti mei he fakamaau laine. ʻE ui mai kapakau ko ē ʻa Tonga Hai mei kō. ʻAnge ʻene foʻi kaati engeenga ia ʻaʻana. Kaati engeenga ʻa e kapakau ko ia ʻa Tonga Hai. Ko e kiʻi mono, fanga kiʻi meʻa ko e fanga kiʻi mono, ē. Kiʻi mono ka naʻe maʻu lelei. Ko ia ko e miniti ʻe, ko e tipe mahalo miniti ʻe 2, miniti ʻe 3, ʻa e sinipini. Ka ko ia, ʻalu atu pē fetongi ki loto. Toko 14 pē taimi ni ʻa Tonga Hai. Ko e toko taha ni ʻoku tuʻu ai ia. Ka ko e kei ʻalu pē fetongitongi ki loto e anga maheni ia. Kei taki ʻa ʻAtele taimi ni ko e 12 ki he 9 ʻa Tonga Hai. 12 ʻAtele, 9 Tonga Hai. Ka ko e tau kasete foki eni. ʻE tau 15. ʻOsi eni pea tau toki tātuku ʻaki e tau 18. Pulu ʻa ʻAtele, ʻasi mai pulu ʻa ʻAtele, pasi mai ki he fesi, vave ʻaupito e tauhoa mai fesi ʻa Tonga Hai ka kuo saitiʻi pē. Tuku atu ki mui, ʻe leʻo kolo ena Tonga Hai eni ʻoku hapo mai pulu. Taliʻi atu ai pē ia ʻi loto mita 22. Feinga ʻa ʻAtele ke nau hanga ʻo toʻo mai pulu. Toe tauteaʻi ai ʻa Tonga Hai ko e puke pulu ʻi he tēkolo. Kiʻi ʻaiʻai lelei pē ʻa ʻAtele ia. ʻAlu atu pē, tepi pē fai mo lele ʻaki e vaʻinga ke ʻalu. ʻAlu atu ʻo mate atu ki he mita ʻe 3 pē ki he laini tataʻo. ʻOho atu ai pē ʻa ʻAtele ki he laini tataʻo he taimi ni. Toe pē mita ʻe 2 pea aʻu ki he laini tataʻo. Kei taʻefotuʻu mai pē Tonga Hai ka kuo feinga atu ʻa ʻAtele ke nau kiʻi taaʻi e leva koeʻuhi ʻoku nau kiʻi tuʻu holomui ʻa Tonga Hai. ʻAlu atu pē ʻo aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻO toe tataʻo ʻa ʻAtele ia. Ko e ʻunu hake ʻa ʻAtele ʻo 17. ʻIkai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. 17 ʻa ʻAtele. Laine tataʻo, 17. Fakatokangaʻi atu ʻa Taepina, tōtō atu ki loto. Tōtō atu ʻa Taepina Mafeleʻo, faiako ko ia ʻa Tonga Hai. ʻAkahi, hangatonu atu pē ia, ʻo hū. Taha ki he kai, 19 ki he 9. 19 ʻAtele, 9 Tonga Hai. ʻOku ne tuʻu ia e kai he taimi ni. Vave ʻaupito e foʻi tuli kai ko eni ʻa ʻAtele ia. Mei he konga ʻuluaki, naʻe matuʻi naʻe mālōlō, taki ʻa Tonga Hai ko e 9 ki he 5. Tuʻu hake ko eni konga hono ua, ʻAtele ʻataʻatā pē hoko e ngaahi kai ko eni konga hono ua he taimi ni. Foki mai ki he laini hāfoi, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Tonga Hai. Tolopu māʻolunga, haʻu. Tō atu Knockback pē, toʻo mai sekeni ko ia ʻa ʻAtele, meleʻi mai. Tuku mai ki lalo, ʻi tuʻa mei heʻene mita ʻe 22, ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa ʻAtele ko e tākoto mai ʻo tāmateʻi e ruck. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ki Tonga Hai ke nau toʻo e pulu mei he tēkolo. Ka ko ia, fili pē ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka. Fili ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka. Ka kuo fili ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka pea kuo liliu mo e tangata ʻaka ki heʻenau sekeni. ʻA e foʻi ʻaka ko eni. Ka ko e faingamālie ia ki Tonga Hai ke nau kiʻi ʻunu hake. Ke nau kiʻi ʻunu hake. Ka ʻoku tau kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ngaahi poupou, ʻetau ngaahi kautaha. ʻEtau fakamafola. ʻOsi fokotuʻu e pulu, manga atu, ʻakahi, ʻalu atu, hangatonu lelei pē, ʻo hū. Ko ia kuo toe ʻunu hake kai ʻo Tonga Hai he taimi ni. ʻO 12. ʻUnu hake ʻa Tonga Hai ʻo 12, ki he 19. 12 Tonga Hai, 19 ʻAtele. Tuʻu ia e kai he taimi ni. Kei faingamālie pē taimi, konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai, mahino pē. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku kei faingamālie pē taimi. Hū e fetongi ki loto. Hake Tonga Hai 12. 12 Tonga Hai, 19 ʻAtele. Drop kick off mei he laine hāfua ʻa ʻAtele. Drop ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Holomui vave ki he kapakau ʻa Tonga Hai. Mono hifo nautolu ia. ʻI heʻene fakavalu. Toe homo mai pulu ki he tafaʻaki ko ē ʻa ʻAtele. ʻI he vahaʻa mita 22 mo e 10 ko ia ʻo Tonga Hai. Kae foki ki he ʻAtele, nau foki mai pē nautolu ia. ʻI loto he taimi ni vaʻinga. ʻI he vahaʻa mita 22 mo e 10 ko ia ʻo Tonga Hai. Kae foki ki he knock on. Foki ki he knock on. Salamu ʻAtele. He vahaʻa mita 22 mo e 10 ko ia ʻa Tonga Hai. Tafaʻaki malaʻe ki kō. Lī e pulu ki loto, takai ki tuʻa ko ē sikalamu. Toʻo he hāfē, haʻu ki he tautuʻa he taimi ni, Fesi. Leleʻi he Fesi ka ke ne paasi kae maʻu ia he tēkolo, fakamaʻu ai. Feinga Tonga Hai ke nau toʻo pulu ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa ʻAtele ko e hū mei he tafaʻaki ko ia ʻo e ruck. Hū mei he tafaʻaki ko ia ʻo e ruck. Tauteaʻi he fakamaau ʻa ʻAtele. Mākaʻi ai pē Tonga Hai. ʻI loto pē eni e vahaʻa e laine 10 mo e 22 pē ko ē ʻa Tonga Hai. Loto mālie malaʻe. Mākaʻi mai pē Fesi ko ē ʻa Tonga Hai. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAuti lelei mai pē ia. ʻI loto he mita 10 ko ia ʻo ʻAtele. ʻA ia te nau line out ai ʻa Tonga Hai. Line out ʻa Tonga Hai. ʻI loto he mita 22, mita 10 ko ia ʻo ʻAtele. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki he lī, ʻikai ke hangatonu. Toe mole ʻa e faingamālie ko ia ʻo Tonga Hai. Sikalamu. Ko e fili ʻa ʻAtele ʻoku ua pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻaka ʻauti ai. Ko e toe sikalamu, pe ko e line out, toe line out, pe ko e sikalamu. Ko e fili pē ia. Fetongi, ʻalu atu pē fetongi ki loto. Tatau pē ʻAtele mo Tonga Hai. Fetongitongi atu pē. Ka ko e pulu ʻa ʻAtele. ʻI atu. Hangē kiate au naʻe ʻikai ke hangatonu e foʻi lī ko ē fakamaau. ʻAlu pē vaʻinga ʻAtele. ʻI honau mita 22, tuku atu ki mui ki he Fesi. Holomui e Fesi ki mui ka ke ne maʻu lelei. Aʻu atu ki he tauhoa taimi ni, ka kuo fakafoki mai fakamaau. e kiʻi nokoni ʻa Tonga Hai. Nokoni taimi fē ia fakamaau naʻe puna pē ʻAtele maʻu e pulu. Kae kehe, sikalamu. Sikalamu ʻAtele. Sikalamu ko eni ʻe vahaʻa e laini 12 ko ia ʻo ʻAtele pē. Matatoʻo e hafe ka ʻoku vave hono ofi atu. Paasi atu kae kehe maʻu lelei. Matatoʻo mai Tonga Hai. Nokoni ʻe ua. Lahi e nokoni, ka ʻoku kei ʻalu pē, ʻoku ʻi ai e faingamālie ʻa Tonga Hai. Tuku mai tafaʻaki ko eni. Tuku mai ki loto. Mita ʻe 22 ʻena ʻo ʻAtele ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Kei kiʻi ʻalu fakafōueti ai ʻa Tonga Hai. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa ʻAtele, ʻikai ke tukuange ʻa e tēkolo. Tautea ko eni loto he mita ʻe 22. Ko e hā e lau, hā e lau, tepi pē. ʻOku ou tui ko e tuʻu ko ē e taimi, ʻoku kiʻi tuʻu faingataʻa e taimi he taimi ni. Fiemaʻu pē ke hafu i tataʻo kae kiʻi ʻunu ke. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻAlu atu he taimi ni, nau ʻi he mita ʻe 10 he taimi ni ki he laini tataʻo ko ia ʻa ʻAtele, Tonga Hai ena. ʻAlu fakafōueti ai pē. Ano kiʻi tekelele atu, ʻalu atu, ʻunu atu. Tonga Hai ena, toʻo mai he hafe, laku mai ki tuʻa. Mata tolu ena ʻoku ʻi ai, ʻosi vave ʻaupito e tauhoa mai ʻa ʻAtele ki ai. Tuku hifo ki lalo, ko e ifi atu e taimi mei tuʻa. Ko e ifi atu e taimi mei tuʻa, ʻoku ʻikai ke mate pulu. ʻAsi e tafaʻaki blindside mo e hafe. Tuku hifo ki lalo. Kei maʻu pē ʻe Tonga Hai. Kei maʻu pē Tonga Hai, mita ʻe 3 ki he laini tataʻo ko ia ʻa ʻAtele. Mita ʻe 3 ki he laini tataʻo ʻAtele. Takai ki loto. Takai ki loto, tuʻu ai. Ko e foʻi tataʻo ʻakahū ʻa Tonga Hai heni ko e mālohi ia. Ka ʻoku kei ʻoni pē taimi, ka ko ena kuo noki ʻoni. Pea ko ʻene lava ia e taimi, pea ko ʻene lava ia e tau, ko e ikuna ia e Kolisi Tonga, ʻaki e kai ko e 19 ki he 12. 19 ʻAtele, 12 ʻa Tonga Hai. ʻI he tau mālie ʻaupito ena tau kau fakataha ʻi he houa ni. Fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsor. Tau kiʻi fanongo ē ki heʻetau ngaahi ongoongo lelei, ka tau toki hoko atu ki he tau lahi ki Toloa, pea mo Takuilau, ʻa e mōmeniti mei heni. Fakamālō kia Tēvita Fatafehi Puloka mo e Longoteki ʻa e ʻUnga, 1973 ki he 1981. Ako tutuku he Kolisi ko Tupou, Katiteiti Fili Fale Alea, maʻa Tongatapu ʻUluaki. Fakamālō ki he toʻu ako ʻa e kau Naite, 1998, Kolisi ko Tupou. Palesiteni Sēmisi Faleafa, Sekelitali Siua Fonua, Angi Sālesi Napaʻa, Tauhi Paʻanga Langi Vailanu, toenga ʻa e kau Naite, Halatoa Taufa, Malakai ʻAhokava. Pea pehē foki ki he CEO ʻo e Poate Taulanga, ʻAlo Maileseni, mo e toenga ʻa e kau Naite 1998 ʻi he Kolisi ko Tupou. ʻOku ʻi ai e fakamālō kia Semi Sika, ko e Fakafofonga Tongatapu 2, mo e kautaha Five Star Finances. Fakamālō ki he Talita Project, fānau tangata, ʻoua ʻe houtamaki ki he tamaiki fefine. Fakamālō ki he kautaha Langa, pea mo e nō paʻanga, mo lava ke ʻota meʻalele, ʻa e Fīnau Construction. Ko e poupou ia ʻa ʻAisake Hoʻatatau Fīnau mo e kanititeiti ki he fili Fale Alea Maʻa Niua 17. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻa, tuʻunga ʻi hoʻomou tokonia ʻetau letiō, lava fakamafola ai ʻi he letiō pea pehē foki he Facebook, ka ko e polokalama feʻauhi ʻakapulu ngaahi fainolo ko ia e ngaahi ako 2021. Tau kei kau fakataha atu ai pē foki he houa ko eni. Pea mo e hoko atu ʻetau fainolo ko ia ʻakapulu, tau aʻu mai eni ki he fainolo ko ia ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau fakanaʻunaʻu ki ai. ʻA e fainolo ko ia kalasi sinia, pe ko e taʻu 18 ia, ʻa ia ʻoku angamaheni ki ai. Kuo ʻosi fakaʻapaʻapa e ongo timi ʻi loto ʻi heni, ʻi he fofonga e grandstand ki he fakafakalāngilangi. Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, ko e fakafakalāngilangi ia ʻo e fainolo e ʻaho ni. Kuo meʻa heni Takalaua, pea tau kau fakataha atu ai ʻi heʻetau kātoanga ko ia ʻo e hoʻatā ni. Ko e ongo timi eni ʻoku na toe lava atu ʻo fakaʻapaʻapa ki hono ngaahi kolisi, ʻi hona kolisi. Pea nau lava mai leva ki loto ke kamata ʻa e vaʻinga. Taki tau mai mei he timi ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou he ʻaho ni, ko ʻenau fesi mohu faiva ko ia ko Suliasi Tolu. Ko ia ʻoku taki tau mai, pea ʻoku kapiteni ia he ʻaho ni. Ko e timi ko ia ʻa Takuilau, kei kapiteni ai pē ʻenau senitā vaingamālie ko ia ko Monū Paseka. Kapiteni ia ʻa Takuilau. Ko e ongo timi eni ʻoku na kau fakataha mai ki he fakaʻapaʻapa. Teuteu ai ke kamata ʻa e vaʻinga. Fakamaau te ne tokangaʻi ʻa e fakamaau ʻi loto ko Samisoni ʻUnga. Samisoni ʻUnga, ko ia te ne tokangaʻi e fakamaau ʻi loto, ʻoku ou vakai ki he kau fakamaau ki he laine ʻoku ʻi ai ʻa Sione Lavaka pea mo Kemipolo Tongotongo. Pea ko e ongo fakamaau vitiō ko ē mei he loto ʻi he laine tataʻo. ʻE tau toki kau fakataha atu ai ʻi he lele atu pē ko eni ʻetau polokalama, ʻetau fakamafola. Ko e ongo kapiteni eni, na ʻunu mai ki muʻa ki he treki, ke lilohi ai ʻa e koini mo tala fakaʻosi ai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni fakaʻosi e fakamaau. Ko e koini eni ʻoku lilohi ko eni. Fili ʻa Toloa, vilo ʻa Toloa. Ko ia ʻoku ngali fili ʻa Takuilau, ē? ʻIo, fili ʻa Takuilau ke nau kamata mai mei tafaʻaki kolo. Fili ʻa Toloa ke nau kamata mai nautolu mei tafaʻaki mei ʻuta. Pea ko ia, ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni. Teuteu ai pē ke kamata ʻa e tau ko eni, ko e vaʻinga mālie eni mo fepolepolei. Mahino pē timi ʻa Takuilau, kau ia he timi vave pea toe fiti. Pea ʻoku toe ʻangeʻange he timi ʻa Toloa, timi vave pea toe fiti. Te na fetaulaki mālie ʻi he ʻaho ni. Fakamālō ai pē heni ki heʻetau ngaahi sponsor ko ē ʻoku tau kau fakataha. Hangē ko ē ʻoku tau fanongo ki ai, fakamālō heni ki he Kaliloa. Kaliloa mei māmani fuli pē mo Tonga ni, poupou mai ki heʻetau fakamafola, Royal Blue for Life Constructions, ʻAmelika. Ko e ongo timi hau ko ia taʻeliua e Kolisi ko Tupou. ʻA e 8788, ki he ongo kapiteni kia Nafe Tufui mo ʻOfa Sisifā. Mo e kau Kaliloa mei tuʻapuleʻanga pea mo Tonga ni. ʻE foki ʻa e fakamālō ki heʻetau Taulanga Trading, ʻetau ʻave container ko ia ki ʻAmelika, pea mei Tonga ni, ē? Pea mo e Longoteki, ʻe foki ki he kau naite ʻo e 1998, pea mo e Talitha Project. Laine halfway, Suliasi, drop kick off maʻa Toloa, drop māʻolunga mai ʻe Suliasi, haʻu ki he tafaʻaki ko eni, tō fua hake, ko e kamata toʻo pē ia he kapakau ko ia ʻa Toloa, ka kuo knock on e pulu mei hono nima. Manatu, kātaki ko Hingano Moʻunga, ko ia ʻoku ʻunu mai ʻo kapakau he ʻaho ni fika 11. ʻOku fakatokangaʻi hake ʻo Takuilau eni ʻoku mei tafaʻaki fakatokelau, ko e kamataʻanga pē ko eni ʻo e tafungofunga mei tafaʻaki fakatokelau, ko Takuilau eni ʻoku ʻi ai. Pea mo e kau poupou tokolahi ʻoku ʻi ai. Meʻa foki heni. Pea mo Kalaniuvalu. Ki he vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni, ē? Ka ki he sikalamu ko eni ko e pulu ia ʻa Takuilau. Pulu ia ʻa ʻIsileli ʻOneʻone. ʻOneʻone, lī e pulu. Hangatonu ki mui ki heʻene fesi. ʻOsi tuʻu lelei meʻa fili Tonga. Touchdown. Meimei faingamālie ʻa Toloa ʻi heʻene tuʻu ko ia. Meimei faingamālie ai pē ʻa Toloa ʻi heʻene tuʻu. Ka ko e anga ia ʻetau kau fakataha atu ʻi he houa ni. Tolopu mai ʻa Filitonga mei he mita 22. ʻOsi hapo lelei atu pē ia ʻe Suliasi. ʻAlu atu mo e pulu, foki atu, laku ki heʻene tautoʻa ki tuʻa, kamata paasi ka kuo homo e pulu ki mui, toe pick up pē ia ʻe he tautoʻa ko ē ʻa Toloa ka pehē fakamaau naʻe knock on. Knock on, vaʻinga he taimi ni ko e vei line halfway. Vaʻinga he taimi ni ko e vei line halfway he taimi ni. Tafaʻaki ko ia ʻo Takuilau pē. Nau ofi ʻaupito ki he line out ko ia ki kō. ʻOku ʻi ai e lipooti mei he fakamaau laine ko ia mei he tafaʻaki ki kō. Hangē kiate au naʻe ʻi ai ha foʻi fakapāuma ia ʻa Takuilau. Ko ia kuo ʻalu hake ai pē he taimi ni ʻa e tuʻutuʻuni ʻo tautea. Tautea ʻe he fakamaau ia ʻa Takuilau. Tautea ʻe he fakamaau ʻa Takuilau. ʻAlu atu ki ai pea mo e tī ʻaka. ʻO e kiʻi meʻa ʻaka ki ai, ʻave kia Suliasi, ke ne fai ʻaki e ʻaka. ʻAka ko eni mei he vahaʻa laine mita 10 mo e halfway ko ia ʻa Takuilau pē. ʻOsi fokotuʻu e pulu, holomui ki mui. Mānava lelei, mākaʻi e kolo. Mākaʻi lelei atu. Manga atu he taimi ni ʻAkahi. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. Māʻolunga. Hangatonu ʻo hū. ʻO hū. Ko ia kuo fokotuʻu ai ʻe Toloa e ʻuluaki kai ko e 3 ki he 0. Fokotuʻu ai ʻe Toloa e ʻuluaki kai ko e 3 ki he 0. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ʻa e kai. Ko e konga ʻuluaki pē eni. Foki mai ki he laine halfway, drop kick off mei ai ʻa Takuilau. Salman Filitonga. Drop māʻolunga mai, haʻu ki he mita ʻe 22. Hapo lelei atu pē mei ai e ʻuluaki kale. Fika valu ko ia ʻa Toloa. Haʻu mo e pulu he taimi ni. Fute mai pē ʻo aʻu mai ki he vaevuaʻanga mālie. 10 mo e 22. Tuku atu ki mui ki heʻenau kau matatolu, Breakaway Fīnau. Haʻu mo e pulu, tuku fai ki lalo. Tuʻu atu e haafe ai pē heni, Sitaleki Tai. Sitaleki Tai ko e haafe ia ʻa Toloa. ʻAkahi mai ki he tafaʻaki ko ia ʻo Takuilau. Hapo lelei atu pē he leʻo kolo ko ia ʻa Takuilau ai ʻe Hermana Loader. Toe ʻakahi fakafoki mai. Toʻo atu ia ai ʻe Suliasi. Tuku fai ki lalo. Ko ia ko ʻenau tuʻu ia, kei maʻu pē Toloa he taimi ni, Toloa. ʻAlu hifo ki lalo. Sitaleki, ʻalu ki mui, aʻu kia Suliasi. Kamata ʻaka pē ka ne toe paasi ʻe ia ki tuʻa. ʻAlu hake he taimi ni mo ʻene sekeni, ʻalu pē, laku ki he kapakau ki tuʻa, ka kuo toe holomui ki mui. Ka kuo aʻu ia ki tuʻa, pehē fakamaau ia naʻe paasi muʻa e kiʻi foʻi paasi ko ia. Toe mole ʻa e faingamālie ko ia ʻa Toloa. Toe mole ʻa e faingamālie ko ia ʻa Toloa. ʻE sikalamu ai ʻa Takuilau ia. Sikalamu ʻa Takuilau. Pulu ia ʻa ʻIsileli ʻOneʻone maʻa Takuilau. Piki ki loto, takai mai e siki mui, toʻo mai pulu, mono mai ki tuʻa. ʻAno ʻakahi māʻolunga mai ʻe Filitonga. ʻA e pulu ʻe kātaki ko ʻenau kapakau ʻanautolu mei kō naʻe ʻaka ʻauti mai ko ia. Fangapulotu Tanginoa. Ko ia foki ia ʻoku ʻaka. Ko Fangapulotu ko ia ʻoku ʻaka. Ka ko ia ʻoku ne tui e 11 he ʻaho ni. ʻAi kehe, tuku ia atu ai pē ki tuʻa ʻe Fangapulotu ai pē. ʻAlu atu ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻE nau laine ʻauti ai pē ʻa Takuilau. ʻI he mita 10 ko ia ʻo Toloa. Laine ʻauti nounou pē ʻa Takuilau. Lī mai, ʻa e pulu ia haʻu ki mui ia, ʻikai ke maʻu ia ha taha. Tuli mai ʻe Toloa, maʻu ia ʻe Toloa, mono hake ki heʻenau kau fōueti ka ko e knock on. Ko e sokaʻi mai ia ʻe Takuilau. Aʻu mai, sokaʻi pē Takuilau. Ka kuo pehē fakamaau naʻe ʻi ai e tautea. Tautea ʻe fakamaau ai ʻa Toloa, ko e talimuʻa, ko e tēkoloʻi teʻeki ai ke ʻi ai ha pulu ai. Ko e tēkoloʻi ʻikai ke ʻi ai ha pulu. Tautea ko eni ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Mita 22 ʻo Toloa. Mita ʻe 8 ki loto mei he laine ʻauti ko eni, he grandstand ni. Meimei ko e tuliki eni ʻo Sanitelū eni. Vave ʻaupito hono ʻohofi mai ʻe Takuilau e foʻi pulu teka ko eni. Ka kuo tauteaʻi ai kinautolu ia. Fangapulotu ai pē eni te ne fai ʻaka. ʻAka fakahū eni. ʻUnu mai ia ki he mita 22 ʻo ʻaka ai. ʻUnu mai ki he mita 22 ʻaka ai. ʻAka ko eni meimei ʻaka ki he havili. ʻE ʻaka ko eni. ʻOsi fotu e pulu, toe kiʻi ʻi ai pē mo e poupou ʻi he puke pulu. Koeʻuhi ko e havili. Mangata taimi ni, ʻAkahi. ʻAlu atu, ngaofe atu ki loto, ʻo hū, ʻo hū. ʻO ia ko e ʻalu ke kai ʻo Takuilau ʻe 3 ki he 3, 3 ki he 3. 3 ʻa Takuilau, 3 ʻa Toloa. Foki mai ki he laine halfway, ke tolopu kick off mei ai. Manatuʻi, miniti ʻe 35, miniti ʻe 35 ʻa e konga. Foki mai ki he laine halfway, Suliasi, ʻe tolopu kick off maʻa Toloa. Tolopu māʻolunga mai Suliasi tafaʻaki ko eni. Haʻu, haʻu, hapo lelei pē ia ʻe he fōueti ko ia ʻa Takuilau. Tuku hifo ai pē ki lalo. Ruck mai pulu Takuilau. ʻI tuʻa pē honau mita 22. ʻOneʻone. Tuku ki mui kia Filitonga. ʻAkahi māʻolunga mai Filitonga. Haʻu e pulu, hapo lelei atu pē ia ʻe Kale, ʻuluaki Kale. Mono ki loto, ki heʻene kapakau ko ia ko Moʻunga, Hingano Moʻunga. Mono ai ki tuʻa ki heʻene hafe ka kuo pehē fakamaau ʻikai. Naʻe paasi muʻa e foʻi paasi ia. Ko ia kuo toe mole e faingamālie ko ia ʻo Toloa. Toe mole e faingamālie ʻo Toloa. Sikalamu ʻa Takuilau ia ʻi honau mita ʻe 10. Sikalamu ʻa Takuilau honau mita ʻe 10. Ko e ki he fakaʻuli, ko e ʻela 23570, ʻela 23570, fiemaʻu ko e Punga Coach. 575, 3579, Sikalamu ia Takuilau, ʻIsileli ʻOneʻone, lī ki loto ʻIsileli, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Haʻu ke tau toa, Fangapulotu eni, haʻu mei he tafaʻaki ko. ʻAkahi māʻolunga mai ʻe ia. Haʻu, ʻikai ke maʻu lelei. Toki toʻo atu ia ʻe he kapakau ko ena Toloa ʻe Moʻunga. Hingano. Paasi atu ki loto, ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Toki pick up ka kuo pehē fakamaau knock on. ʻI knock on ai ʻa Toloa. Mei heʻenau leʻo kolo. Mei ia ʻAtunaisa. Leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Takuilau, pulu ia ʻa ʻIsileli ʻOneʻone. Tautea free kick ke fakamaau ia ʻa Toloa ko ʻenau ʻuluaki teke ʻenautolu ia ʻoku teʻeki ai ke Pū ʻa e paini. Tepiʻi fakavave atu pē ia ʻe Takuilau. ʻAlu atu. Tuku hifo ki lalo, teʻeki ai ke mita 10 ʻa Toloa ki mui, ʻunu ki mui e mita 10. ʻAlu atu. Ko e tautea free kick eni. Tautea free kick eni. Ko e hā e lau. Tepi pē. Kae ʻalu pē fōueti. Tepiʻi atu. ʻAlu atu. Tuku hifo ki lalo. Takuilau eni mita 15 ki he laini tataʻo ko ia ʻa Toloa he taimi ni. ʻAlu atu, ʻunu atu. Pick and go pē he taimi ni e fōueti ko ia ʻa Takuilau. Ka kuo ʻosi seti mo e tau toa e tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu pē. ʻOsi ʻi ai e tautea ʻa Takuilau. ʻOsi ʻi ai e tautea. Ka kuo ʻalu pē. Kei ʻatā pē. Advantage pē. ʻAlu. ʻUnu atu he taimi ni ki he mita ʻe 7 pē. Toe hiki fakamaau ko e tautea. Mita 7 pē ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻAlu atu ki he loto kolo. Loto kolo ena ʻoku ʻohofi atu ai ʻe Takuilau he taimi ni e pulu. ʻAlu atu. ʻAlu atu toe pē mita 1. Mita 1 pē aʻu ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻOho kai ʻa Takuilau. Loto kolo ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Kei ʻi ai pē tautea. ʻAlu atu. ʻAlu atu. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ke nau aʻu. Foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Tautea ko eni mita 5. Tautea ko eni mita 5. Fili ʻa Takuilau pē ke nau ʻaka. Fili pē ʻa Takuilau ke nau ʻaka. Kei toe lahi e taimi ia. Kei faingamālie pē tuʻa e kai. Ngalingali e kiʻi fetongi mai, ʻio, ko e ʻaka. Fili ʻa Takuilau ke nau ʻaka. E kiʻi fetongi mai pē ʻaka kia Filitonga. Ke ne fai ʻe ia e ʻaka ofi. Salman Filitonga. Lava pē foki ʻaka tautea pehē ni ia ke, ko e ʻaka paasi pē, kapau te ne ʻakahi mai ke ne kapakau ko eni, ʻe ʻalu ai leva ia ki he laini tataʻo, ʻe lava pē ia. Kae kehe, ka ko e ʻakahi ia ʻe Filitonga, hū, ʻakahi ʻo hū. ʻO ia kuo ʻunu hake ʻa e kai ia 6. 6 ʻa Takuilau. 6 ʻa Takuilau, 3 ʻa Toloa. Ko e tuʻu ia e kai he taimi ni, ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai he taimi ni. Konga ʻuluaki pē eni. Foki mai ki he laini halfway ke drop kick off mei ai ʻa Toloa. Suliasi. ʻE drop kick off maʻa Toloa. Drop māʻolunga ʻe Suliasi. ʻAlu atu ki he loto mita 22 ko ia ʻo Takuilau. Hapo mai Filitonga ʻo knock on e pulu. Knock on e pulu. Ke mole ʻa e faingamālie ia Takuilau ai. ʻUnu atu ʻa e faingamālie leva Toloa ke nau ʻunu atu nautolu ʻo sikalamu ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Takuilau. Sikalamu ʻa Toloa ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Takuilau. Tafaʻaki malaʻe ki kō. Ko e pulu ia ʻa Sitaleki Tai. Toloa. Lī ki loto ʻe Sitaleki, taka ki tuʻa sikalamu. ʻOsi mai pulu he tafaʻaki ko ena Takuilau. Toʻo vave ʻaupito ia ʻe ʻIsileli ʻOneʻone. Leleʻi mai ia ki muʻa. Tuku hifo ai ki lalo. Vave ʻaupito hono lelakiʻi mai ʻe Takuilau ia. ʻOsi ʻi ai pē mo e tautea ia ʻa Takuilau. Nau ʻi tuʻa heʻenau mita 22 he taimi ni. ʻIsileli ʻOneʻone, ʻOneʻone eni ʻoku ne fakatātā mai pulu he taimi ni ki tuʻa. Tuku ia atu ki mui ki he fanga pulotu. ʻAkahi māʻolunga mai pulotu. Haʻu māʻolunga ki he laini halfway tafaʻaki ko eni, situʻu lelei atu mei ai Suliasi. Ka kuo fakafoki mai ki mui, ʻikai ke ha advantage ai ʻa Takuilau. Foki ki mui ke tautea. ʻOsi tuʻu lelei mai pē mei ai ʻa Pulotu, mākaʻi mai mei ai ke ne ʻaka laine mai. Tukuʻi māʻolunga mai, ʻaka lelei ʻaupito. Haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti lelei mai ki tuʻa ʻi loto he mita 10 ko ia ʻo Toloa. ʻI loto he mita 10 ʻa Toloa. Laine ʻauti ko eni ki he grandstand, ʻe laine ʻauti ai pē ʻa Takuilau ai. Laine ʻaut nounou pē Takuilau. Lī atu ka ke maʻu ʻe Takuilau. Maʻu ia ʻe Toloa. Tuku hifo ai ki lalo. Takai mai ki he tafaʻaki blindside ko eni. Monoʻi nounou mai ki he tafaʻaki ko eni. Ki heʻenau kapakau ko eni kia Moʻunga. Hingano Moʻunga. Sitaleki, tuku atu ki loto, ki he toenga ko ē ʻenau kau fōueti heni mo e tautuaʻā pē ai. Mono hifo, hū mai ki ai pea mo Folau Lavea. Toloa eni ʻoku kei ʻi ai e pulu heʻenau mita 10 pē. Tuku he hangatonu mai ki mui kia Suliasi, ʻakahi māʻolunga ʻe Suliasi he tafaʻaki ko eni. Vave tuli mai ki ai e kapakau ʻa e leokolo ko ē ʻa Takuilau ka naʻe tau hono nima. Naʻe tau hono nima. ʻIkai? Foki mai ia ki he feituʻu ko ē naʻe ʻaka mei ai ʻa Suliasi, ʻe sikalamu ai ʻa Takuilau ia. Sikalamu ai ʻa Takuilau. Sikalamu ko eni he veʻe mita ʻe 10 ko ia ʻa Toloa. Veʻe mita 10 ʻa Toloa. Ka ko e pulu ia ʻa Takuilau. ʻOneʻone, lī ki loto e pulu. Takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Toʻo ia ai ʻe Lātū, suli Kataki. Ko e fika 8 ko ia ʻi he ʻaho ni, ko Vili Takelo, ē? Vili Takelo ko ia fika 8 he ʻaho ni. ʻAi ke tautea e fakamaau ʻa Takuilau ko e puke pulu he tēkolo. Veʻe mita ʻe 22 pē ko eni ʻi tuʻa pē he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Mākaʻi mai ai pē ai ʻe Suliasi ke ʻaka laine mai. Tafaʻaki malaʻe eni ki he grandstand eni. Hano ʻakahi māʻolunga ʻaupito mai ʻe Suliasi. ʻA ʻo ʻauti lelei mai ki he loto he mita 22 ko ia ʻo Takuilau. Tau ʻunu atu pē ki loto ki he mita ʻe 15, 16. Ki he laine tataʻo, tuliki eni ko ē ki he starter, mita 100 eni. ʻE laine ʻauti ai ʻa Toloa ai. Kaufusi, Vakalahi. Lī atu, maʻu lelei pē pulu ʻe Toloa. Nau ʻunu atu ai pē nautolu ki loto ki he mita 10 he taimi ni. Fakamaʻu ai e ruck. Ka kuo pehē fakamaau, foki mai. ʻIkai ke tautea free kick ke fakamaau ai ʻa Takuilau. ʻIkai ke nau mita ʻe 5. Vahaʻa ko ia laine ʻauti. Mita ʻe 1, ē? Tepi, tuku mai kia Kale, fika 8. ʻAlu atu, tuku atu ki lalo. Tuku mai ki mui, ʻi he toenga ko ē kau fōueti he taimi ni. Toloa eni ʻoku kei ʻi ai pē vaʻinga. Feinga Takuilau ke nau tekelele fakafoki mai. Tuku mai ki lalo. Pē fakamaau. ʻIkai. ʻIkai ke lava ʻe Toloa ʻo fakaʻataʻatā ʻenau pulu. Pea kuo holoki mai ia ʻe Takuilau ʻo ʻikai ke lava ʻe Toloa ʻo tukuange ʻenau pulu ki tuʻa. Mate pulu, molo leva. Mate molo, pulu leva ia ʻa Takuilau. Sikalamu ai pē ʻa Takuilau ia honau mita 10. Tafaʻaki malaʻe ko eni ʻe grandstand. Pulu ai pē ia ʻa ʻOneʻone. Pulu ai pē ia ʻa ʻOneʻone maʻa Takuilau. Lī ki loto, takai ki tuʻa ko e sikalamu. ʻAsi mai tafaʻaki blindside ʻo ʻakahi māʻolunga mai ki tuʻa. ʻAuti mai pē ia ʻi loto pē he mita 22. ʻAuti mai ʻi loto pē he mita 22. Fiemaʻu e fakamaau ke nau mita ʻe 1. Vahaʻa ko ia laine ʻauti. Puna hake ʻikai ke maʻu lelei ia, ʻalu e pulu ia ki he tafaʻaki ʻo Takuilau, kiʻi ʻakahi fakatō mai ia ʻe Filitonga ki he tafaʻaki ko eni, ka kuo tuku mai he fakamaau e foʻi free kick. Ka ʻoku toe holoki hifo pē ʻo sikalamu pē. Sikalamu ʻa Takuilau, ē. Sikalamu ia ʻa Takuilau ai pē, toe sikalamu ai pē ia ʻa ʻOneʻone. Hū ki loto. ʻAlu ki lui kia Filitonga. Salamani, ʻakahi māʻolunga mai, ʻauti mai pē ki tuʻa e tafaʻaki ko eni. ʻOsi kamata toʻo e kau kolisi ia foʻi vaʻe ua. Kātaki mai Vaui, naʻa toʻo foʻi vaʻe mui ia. Pulu ia ʻa Toloa, Kaufusi, Vakalahi, laine ʻauti nounou pē ʻa Toloa. Lī atu, toʻo lelei hifo, ka kuo ʻalu e laku ki tuʻa he tautoʻa, Suliasi, nau ki Helekosi, hangatonu mai ki loto, pea mo Taulava. Tuku hifo ai ki lalo. Fakatātā mai ʻe Tai, haʻu ai pē ʻo aʻu mai ki heni ʻo puka ki heni kia Vakalahi ai pē. ʻOsi vave pē tau hoa ia ʻa Takuilau ai. Tuku hifo ai ki lalo, Toloa, Sitaleki, tuku mai ki mui. Hū atu pea mo ʻAtieli, Taulava. Tuku mai ki he tautoʻa. ʻAlu atu, kamata ki Hapoto. Kei ʻalu pē ʻa e laku ki tuʻa. ʻAlu pē ʻo aʻu ki heʻenau kapakau ko ē ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻa Toloa. Kia Justin Vailala. Ka ʻoku pehē fakamaau naʻe kiʻi paasi muʻa e kiʻi foʻi paasi ko ia. Ko ia ko e toe mole e faingamālie ia ʻo Toloa ai. Kae maʻu e faingamālie ko eni ʻe Takuilau ʻi heʻenau sikalamu. Sikalamu ʻa Takuilau ʻi he veʻe mita ʻe 10 pē. Vahaʻa mita 10 mo e halfway. ʻI he tafaʻaki malaʻe pē ko eni ʻa Takuilau. Kei tuʻu maʻu e kai ko e 6 ʻa Takuilau, 3 ʻa Toloa. 6 ʻa Takuilau, 3 ʻa Toloa. Ko e konga ʻuluaki eni ʻoku tau kei ʻi ai pē he taimi ni. Pulu ia ʻOneʻone, lī ʻOneʻone takai ki tuʻa ko e sikalamu, haʻu ki mui kia Fanga Pulotu, Pulotu, ʻakahi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni, tuli mai kia ʻAtunaisa, folau. ʻAtunaisa eni ne toʻo pulu ʻi loto ʻene mita 22, toe ʻakahi fakafoki mai ki he ʻauti, ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ai ʻa Toloa. Kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Toloa. Ko e offside. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Toloa ko e offside. Tautea ko eni ʻe foki ia ki he meʻa naʻe fai ʻe ʻAka. ʻI he veʻe laine halfway pē. Veʻe laine halfway. Mākaʻi atu ai pē ai ʻe Fanga Pulotu. Tukuʻi atu ai pē ki he laine ʻauti ki kō. ʻAlu atu e pulu ʻikai ke ʻauti ia. Hapo mai pē ia ai. Tuku mai ki mui kia ʻAtunaisa. ʻAtunaisa toe feinga ko ē ki he saiti ka kuo vave hono tauhou. Toe totolo mai pē ʻAtunaisa. Haʻu mo e pulu. Ka kuo toe paasi hake ki ʻolunga ki heʻene kau fōueti pē. Nau ʻunu mai. ʻI loto ʻi tuʻa he mita 22 taimi ni. Paasi mai ki tuʻa. Haʻu ai pē. Haʻu ai pē heni kia Folau. Vea. Tuku hifo ai ki lalo. Toʻo mai ki tuʻa. Paasi mai ki tuʻa. ʻAlu atu pea mo Ngana. Ngana tatafu ka kuo vave ʻaupito hono tēkolo ʻo puke ai pē ʻi ʻolunga feinga ke molo. Toʻo mai ʻe Sitaleki Tai. ʻA hono kiʻi box mai ki mui. ʻO haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki tuʻa ʻi loto pē mita 10 pē ko ena ʻo Toloa pē. Kiʻi ongoʻi ʻe Toloa kiʻi faingataʻaʻia he vaʻinga he ʻaho ni. Kiʻi fakafepaki fefeka ʻaupito ʻa Takuilau. Pulu ia Takuilau. Tolongi ki loto ʻe ʻOtuvaka. Tuku hifo ki lalo. ʻAsi mai pulu ʻe tafaʻaki ko eni. Pea mo e hafe ko ē ʻa Takuilau ia. ʻIsileli ʻOneʻone. Toʻo pulu ia ai ʻe ʻAtieli, Taulava, maʻa Toloa. Tuku hifo ai ki lalo. Kei loto pē. Ka ko e pē fakamaau naʻe foki mai ki he nokoni. Foki mai ki he nokoni, nokoni ʻa Takuilau, pulu ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Toloa, ʻi tuʻa pē honau mita ʻe 22, vahaʻa mo e laine mita 10. Pulu ʻa Sitaleki Tai. ʻIsileli ka kuo tautea free kick fakamaau ia ʻa Toloa, ko e toe ʻaka e pulu ki loto, ʻosi teka mai pulu ki tuʻa. Toe ʻakahi ia ki loto ʻe Sitaleki, tautea free kick ai, ko e free kick eni. Tepi ai pē ʻa Takuilau ia hena. ʻAlu atu ai pē pea mo Mamaloa, Taiamoni. Tuku atu ki lalo. Mita 22 ena Toloa, ʻoku kei vaʻinga he taimi ni. Nau kei ʻalu fakafōueti pē he taimi ni ʻa Takuilau. Pick and go pē fōueti ʻa Takuilau. ʻI loto he mita 22, nau kei ʻalu pē, kei ʻalu pē, tō mai ʻe ʻOneʻone, tuku mai ki he tautoʻa, Filitoga, ʻalu ai ki tuʻa, kia nau kau fōueti mo e tautoʻa, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Foki mai ki hono tauteaʻi ʻo Toloa. Fili ai pē ʻa Takuilau ia ke nau ʻaka, tuʻu ofi ʻaupito ʻene tuʻu ko eni. Toe fili ʻa Takuilau ke nau ʻaka. Tonga, ke ne fai ʻaka. ʻAka ko eni mei he mita 22, tafaʻaki malaʻe ko eni. Toe ʻosi fokotuʻu e pulu ʻe teuteu ke ʻaka, toe tō ia, ko e kiʻi māmālohi pē ha vilivili mai ʻa Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku laʻā lelei pē, ʻalo mālie ka ko e kiʻi havilivili pē ʻoku kiʻi mokomoko. Mangata taimi ni ʻa Filitoga ʻAkahi, ʻalu lalo atu ia kae ke hū ia. Maʻu pē ia ʻi muʻa ʻe Toloa. Pasi taimi ni nau tautoʻa e tafaʻaki kiko. ʻAlu hake mei ʻAtunaisa ena. ʻAtunaisa folau. Kei lele pē ʻAtunaisa. Ko e kiʻi ʻakahi fakatō mai ki mui. ʻOsi vave holomui ki ai ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa Takuilau, ʻene toʻo mai ia mei heʻene mita ʻe 10. ʻE Loda, Hermana Loda. Tuku ai ki lalo, toe ʻasi mai pea mo Fakapulotu, pea mo ʻOneʻone, ʻakahi mai ki mui. Vave ʻaupito holomui mai ki ai ʻa Kale. Fika 8, pasi mai ki tuʻa kae knock on e pulu. Mei heʻene hū ʻa Lisiate Kafoa. Knock on, foki atu e taimi ni ki he sikalamu ʻa Takuilau. ʻOku ʻi ai e lipooti e fakamaau laine. Sikalamu ʻa Takuilau. Kei lipooti pē fakamaau laine tafaʻaki ko eni. Kiʻi taʻofi ai e vaʻinga. Tau toe foki mai pē ki heni. Te nau fefokifokiʻaki holo ai pē heni. Mei heni ki hena. Pea moli e sikalamu kae ʻalu e vaʻinga. Tā ko e sikalamu pē kae toe taʻofi. Toe sikalamu pē ia ʻa Takuilau. ʻOneʻone. Li e pulu ki mui ʻOneʻone. Feinga ke taʻo, toʻo pulu. Toʻo pulu e fika 8. Kiʻi takai ki kō ʻe Lātū. ʻE kātaki ʻe Takelo. Huʻi hangatonu mai ki muʻa ia ʻe Takuilau he taimi ni. Tautoʻa ena Takuilau. ʻOku ʻi ai e tautea ʻa Takuilau. ʻOku ʻi ai e tautea ʻa Takuilau. Ko e tautea ko eni ko e offside pē. Offside pē ʻa Toloa ia. Hangē ʻoku kiʻi faingataʻaʻia lahi ʻaupito ʻa Toloa ʻi he vaʻinga fefeka ko ena ʻa Takuilau. Fefeka pea toe mālohi pea toe vave. Tautea ko eni mei maʻu hangatonu ko ē ki he loto kolo. ʻE fili ʻa Takuilau ke nau ʻaka. Ngalingali toe foki ʻaka kia Fangapulotu. ʻE ne toe fai pē ʻaka. Ko ia, toe foki pē ʻaka kia Fangapulotu. ʻAka tautea ko eni maʻa Takuilau. Kei māʻopoʻopo lelei. lelei mai pē nofo ʻa Toloa, kau atu mo ʻAtele ki ai, na poupou fakataha mai mei he tafaʻaki ko ia. ʻOsi puli ʻa Tonga Hai ia. Takuilau eni ʻoku maʻopoʻopo mai mei he tuliki fakatokelau. Manga Pulotu, ʻosi fokotuʻu e pulu. Manga atu taimi ni ʻAkahi ʻalu atu, māʻolunga, hangatonu lelei atu ʻo hū. ʻO hū. Ko e ʻunu hake kai ia ʻo Takuilau he taimi ni ʻo 9 ki he 3. 9 ki he 3. 9 ki he 3, ʻoku tuʻu ia e kai he taimi ni. 9 Takuilau, 3 ʻa Toloa, tau ʻunuʻunu atu pē ki he tātaaʻi e konga ʻuluaki he taimi ni. Tau ʻunuʻunu atu pē ki he tātaaʻi e konga ʻuluaki. Kei taki he taimi ni ʻa Takuilau, ko e 9 ki he 3 ʻa Toloa. Laine hāfuei eni ʻoku ʻi ai ʻa Suliasi. Drop kick off maʻa Toloa. Drop māʻolunga ʻe Suliasi ki he tafaʻaki ko ē ki kō, mita 22. Toʻo lelei mai pē ai, Takuilau, paasi mai ki loto. Ui mai taimi ni, ʻOneʻone eni ʻoku fute mai mo ia. Kei lele pē ʻOneʻone, toki taliʻi ai, tuku mai ki lalo. Mono hake ai ki heʻenau kau fōueti pē. Ui foki lalo, ʻalu e laku ki mui, fanga pulotu, ki Tamiloi pē ka ne ʻakahi mai ia ki loto. Haʻu, tō pulu mafua hake, tuli mai ki ai ʻa ʻAtunaisa, leokolo ko ia Toloa. Takai mai ʻAtunaisa tafaʻaki ko eni. Hangatonu atu, tēkoloʻi mai e tokotaha. Tuku ia pē ki lalo. Taleki, mono ki mui kia Suliasi, ʻakahi māʻolunga ʻe Suliasi ki mui. ʻOsi talitali lelei mai ʻa e leokolo ia ko ē ʻa Takuilau he taimi ni. Naʻe toe tukuʻi fakafoki mai ʻe Loda. ʻO toe maʻu atu pē ia ai. Ko e ʻaka ko ia ʻa ʻAtunaisa. ʻAka ia ʻi tuʻa, heʻene mita 22. Ko e fehālaaki ia, ʻalu ia full out ki tuʻa, ʻe na foki leva ia ki he feituʻu naʻe ʻaka ai, ʻo line out ai ʻa Takuilau ia. Line out ʻa Takuilau, vahaʻa laine mita 10 mo e 22 ko ia ʻo Toloa. Tafaʻaki ko eni grandstand. Line out nounou pē ʻa Takuilau, lī ki mui, ʻova ki mui. Tō hake ia ai ʻe Vakalahi. Maʻa Toloa, fakamaʻu ai ʻa e fōueti ʻa Toloa. Sitaleki eni ʻoku tuku eni fakatātā pulu, fakatātā pulu ʻe Sitaleki, mono ia ki loto kia Fakaosilea. Fakaosilea, lele mate mo e pulu. ʻOku feinga Takuilau ia ke nau puke pulu, ʻo tauteaʻi e fakamaau ia ai ʻa Toloa. ʻIkai ke tukuange ʻa e tēkolo ia. Ko e fili ai pē ʻa Takuilau ia ke nau ʻaka. Fili ai pē ʻa Takuilau ke nau ʻaka, nofonofo e vaʻinga he taimi ni he tafaʻaki ko ē ʻa Toloa. ʻI lahilahi e fehālaaki ko ē ʻa Toloa. Fakaʻaongaʻi lelei ia ʻe Takuilau. He ʻoku sai ʻenau tama ʻaka ʻanautolu. Sai ʻenau tama ʻaka. Lava ke nau hanga ʻenautolu ʻo ngāue ʻaonga ʻaki. Ko e fainolo eni. ʻIkai ke fiemaʻu ia ke toe hela ki he laine tataʻo. Ko e hā pē kai vave taha, ko ʻene tō atu ia ʻana. ʻOsi fotu e pulu. ʻIa, toe ʻaka ai pē ko Fangapulotu ai pē te ne toe fai ʻaka. ʻOsi fotu e pulu, vahaʻa eni laine 22 pea mo e 10 ʻa Toloa pē. Manga atu taimi ni, ʻalu atu ʻakahi, ʻalu māʻolunga, kiʻi afe ki he tafaʻaki fakahema. Maʻu pē lalahi, kiʻi afe hema. Kei tuʻu maʻu pē kai ko e 9 ʻa Takuilau, 3 ʻa Toloa, tau tātāʻi pē konga ʻuluaki he taimi ni. ʻE mālōlō. Foki mai ki he laine mita 22 ʻe drop kick off mei ai ʻa Toloa, Suliasi. Drop māʻolunga lōloa mai Suliasi ki he tafaʻaki ko eni. Tō pulu mita 22, mafua hake. Holomui kia Loda, toʻo mai pulu, hangatonu mai mo ia. Monoʻi ki loto, tau fakataha pē mo e tēkolo. Hangatonu mai taimi ni pulu pea mo ʻenau sēkeni ʻa Takuilau he taimi ni, Lopeti Kiu. Kiu, ʻakahi mai toe foki atu ia pea mo ʻAtunaisa, toe knock on. ʻAlu pē vaʻinga he taimi ni, Takuilau eni. ʻIkai pē ke toe holo. Fefeka ʻaupito ʻenau tauhoa pea mo ʻenau ʻateki. Ko e ifi atu e taimi ko e mālōlō ia. Pea ko ia, nau fai ʻaki ia ko e mālōlō ia. Feitaki ʻa Takuilau ko e 9 ki he 3 ʻa Toloa. Tau toki foki mai ʻanai ki he konga hono ua. Tau fakamālō pē ki heʻetau ngaahi kautaha. Tau kiʻi fanongo ki heʻetau ngaahi sponsor. Ka tau toki hoko atu. Takuilau, ʻoku sai ʻenau tama ʻaka ʻanautolu. Sai ʻenau tama ʻaka. Kole atu ki he fakaʻuli, P1538. P1538 mo e P2037. Kole atu ki he ongo fakaʻuli, fetuʻutaki mai pē mei he Potungāue Polisi. ʻOku mou poloka ʻe moua ʻa e fefonongaʻaki. P1538 mo e P2037. Kole atu kapau ʻoku ʻi heni fanongo mai ongo fakaʻuli, ʻo kātaki ʻo ʻunakiʻi ange hoʻomou meʻalele, ʻoku mou poloka moua ʻa e fefonongaʻaki ʻi he hala Pauliasi. Ko ia ko e kole atu ia ki he ongo fakaʻuli, P1538 mo e P2037. Tau teuteu atu eni ki he miniti ʻe 35, konga fakaʻosi ʻo e vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Tau tui pē ʻe fai ʻe he ongo timi ha vaʻinga mālie. Hangē ko hoʻomou meaʻi, kuo lava kakato ʻa e ngaahi final mei he under 13, ʻo aʻu mai ki he under 17, ko e tau fakaʻosi eni, ko e under 18. Siʻi hifo e taʻu 18, pea fehangahangai e Kolisi ko Tupou pea mo e Kolisi Takuilau. ʻi ai pē foki ʻetau kau sponsor. Fakamālō ki he Royal Blue for Life Construction ʻAmelika. Kepite kaunanga ko eni ko Tafoʻatu Tuʻitauki. Tuʻutaki mai ki he kōmiti ʻoku ʻi heni hono tohi laiseni. Naʻa maʻu ko ē ʻe he kau polisi ʻo foki ki ʻapi, ka ke saute nautolu ʻa e hapanga ki Mahuʻi. Tafoʻatu, tuʻutaki mai ʻo tohi laiseni ʻoku ʻi he kōmiti. Kātaki mai ʻo ʻoatu ho laiseni, naʻa maʻu ko ē ʻe he kau mafai. ʻE foki kia Tēvita Vaikeli, Kaliloa Nuʻusila, pea mo ʻO kick off ʻa Takuilau. Takuilau he taimi ni tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Toloa mei he tafaʻaki ko ē ki kolo. Toloa pō kick off atu ʻalu atu ʻo Hapoto, knock on ia ʻa Toloa ia. Ko ia ʻalu atu ai pē ʻa Takuilau ia sikalamu ʻi he veʻe mita 22 pē ko ia ʻo Toloa. Sikalamu ʻa Takuilau, ʻi he tafaʻaki line out ko eni ki he grandstand, mita 5 ki loto. Ka ko e veʻe mita 22 pē ko ia ʻo Toloa. ʻA e ʻunu fakatoloa maluʻi mai tafaʻaki kolo. Tulu ia ʻa ʻOneʻone, lī ki loto ʻe ʻOneʻone, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Tekelele mai Toloa, toʻo ʻe Toloa e pulu. Sitaleki, ʻalu mei ai kia Suliasi, ʻakahi māʻolunga mai Suliasi, ʻunu mai ki muʻa. ʻA e tautoʻa ko ia Takuilau, toʻo pulu, tuku hifo ai ki lalo. Foki e laku ki loto, toʻo mai Filitonga, ʻakahi fakafoki mai Filitonga tafaʻaki ko eni. Holomui ki ai ʻa Vake ka kuo ʻalu e pulu ia ʻova ki tuʻa. ʻOva ia ki he laine mate. Ko e foki mai tonu pē foʻi fakakaukau ʻa Filitonga. Ka kuo kiʻi ʻova ʻene foʻi ʻaka. Te nau ʻunu mai nautolu ʻo toe sikalamu pē ʻi he meʻa ko ē naʻe ʻaka ai ʻa Filitonga. ʻE sikalamu ʻa Toloa. ʻA ia ko e tafaʻaki halfway eni ʻo Takuilau. Tafaʻaki halfway eni ʻo Takuilau. ʻE sikalamu ai ʻa Toloa. Pulu ʻa Sitaleki. Sitaleki tai. Maʻa Toloa. Sikalamu ko eni mita ʻe 12 ki loto mei he line out ko eni. Lī ki loto Sitaleki. Kamata toʻo ʻe Vake. ʻE Kale ka kuo toe tūʻulu ia mo e pulu ka kuo ʻikai pē ke knock on, hao pē toki ʻasi mai pulu ia knock on mai he taimi ni. Ko e ʻoku taʻofi ʻe he fakamaau ai ko e knock on ʻa Toloa. Ko e sikalamu pē meimei meʻa tatau pē. Ka ko e pulu ia ʻa Takuilau. Pulu ia ʻa ʻOneʻone. Maʻa Takuilau. Ke mai fakamaau ke nau toe faʻu foʻou pē e sikalamu. ʻOneʻone, lī ki loto, tekelele mai ʻe Toloa ia. Tekelele pē Toloa ia, ʻoku ʻi ai ʻenau tautea taimi ni, toʻo hake ia ʻe Kale. Fika 8, leleʻi hangatonu ki loto. Taliʻi mai tokotaha ka kuo homo e pulu mei hono nima, knock back pē, kei maʻu pē Toloa, toʻo atu ia ai ʻe Suliasi, ʻalu atu. ʻAlu atu ʻa Suliasi tafaʻaki ko ē ki kō, ka kuo foki mai fakamaau ki he tautea. Foki mai fakamaau ki he tautea ki he sikalamu. Tautea ʻe he fakamaau ʻa Takuilau. Ko ʻenau ala ʻi he loto sikalamu. Tatau pē mo e ala ʻi he ruck. Suliasi eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni, ne mākaʻi mai, ne hanga mai ki he line out ko eni. Tukuʻi hangatonu mai ki tuʻa, haʻu e pulu ʻauti lelei mai ki he mita ʻe 5. ʻAka lelei ʻaupito naʻe fai ʻe Suliasi. ʻUnu Matoloa laine ʻauti he mita ʻe 5 he taimi ni. ʻA ia te nau laine ʻauti nounou pē ʻa Toloa. Laine ʻauti nounou pē ʻa Toloa heni, ko e fakatokangaʻi ko e kau lūsi eni ʻoku nau tuʻu atu nautolu he tautuaʻā. Tolongi ki loto, tuku hifo lelei pē ki lalo. ʻAlu atu. Hangatonu atu pē ki he laine tataʻo. Tuku hifo ki lalo, mita ʻe 2 pē aʻu ki he laine tataʻo. Mapakipaki atu ai pē heni e fōueti ko ia ʻa Toloa. Tuku hifo ki he laine tataʻo. Fakaʻatā mai ki tuʻa ʻe Sitaleki. Sitaleki ki heʻene kau fōueti pē, nau ʻunu ofi atu pē. Pick and go pē ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Toloa. Tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Toloa ko ʻenau tāmateʻi e ruck. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Toloa ko e tāmateʻi e ruck. Nau ʻalu atu nautolu ʻo tākoto atu ʻi ʻolunga. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ki Takuilau ke nau toʻo e pulu. Mākaʻi mai ai pē ia mei ai ʻi he laine tataʻo ʻe Fangapulotu. Tukuʻi mai pē ki tuʻa, haʻu e pulu haʻu. ʻO, tepiʻi atu ki loto ʻe ʻAtunaisa, ʻikai ke ʻauti ia. Toʻo hake ai pē ia ʻe kapakau ʻe Moʻunga. Ka kuo siʻi hiki e fakamaau laine ia. Ia, mahalo pē naʻe ʻosi tau pē hono vaʻe ʻo nai he sioka. ʻA ia ko e lau ko ē ʻa e kau fakamaau, tau he sioka. Ko ʻene lave pē ha vaʻe he sioka, ko ʻene ʻauti ia. Laine ʻauti nounou pē ʻa Takuilau. Lia ki loto ʻe ʻOtuvaka. Tuku hifo ki lalo. ʻEi Takuilau pē taimi ni laine halfway, tuku ki mui ʻa ʻOneʻone. ʻAno kiʻi tukuʻi māʻolunga ia ki ʻolunga. ʻE Takuilau, tō pulu ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Toki holomui kia ʻAtunaisa, toʻo mai mei loto laine tataʻo. Toe takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu pē tapaʻi laine. ʻA eni toe feiʻaka fakatō ki loto. ʻOsi offside kātoa kau Toloa. ʻIkai ke hapo lelei. Toe aʻu pē ʻAtunaisa. ʻAtunaisa, ʻō! ʻAtunaisa. Siʻi tō atu ʻi he lalo tēkolo ko ia. Ko e pē tala he fakamaau pe ʻikai, ʻikai, ʻalu pē vaʻinga ia. Tautea e fakamaau ia Toloa ko e offside. Faingamālie lelei eni ki he timi ko ia ʻa Takuilau ke nau toe ʻaka ai pē ki he kolo. Faingamālie lelei, faingamālie ai pē kia Fangapulotu ke ne toe faʻa ʻaka ki he kolo. Tāmateʻi e ruck. ʻOsi fotu ʻe Fangapulotu e pulu. Tau he sio. Manga mai ki mui, mānava lelei pē. Mākaʻi atu e kolo. ʻAlu atu. ʻAkahi, ʻalu atu. Kiʻi hema mai pē ki he tafaʻaki. ʻIkai ke hū, kei tuʻu maʻu pē kai. Kei hiva pē ʻa Takuilau, kei tolu pē ʻa Toloa. Hiva Takuilau, tolu ʻa Toloa. ʻOku fakatokangaʻi he taimi ni ʻoku ʻi ai e fetongi he timi ko ia ʻa Toloa. Naʻe lea ʻoku faofao atu mei tuʻa ʻa Kaimana Fifita. Ke hū ki loto. ʻA ia ko e fetongi eni he matatolu eni. Tolo māʻolunga mai Suliasi. Tō ia laine halfway ʻikai ke maʻu lelei ha taha, toki toʻo atu he matatolu ko ia ʻa Takuilau he taimi ni. ʻAlu atu pē mo ʻIsao. Fononga, tuku hifo ki lalo. ʻAsi mai pulu ki tuʻa, ʻOneʻone. ʻIkai ko ʻOneʻone ko ʻene huka pē ko ʻOtuvaka. Tuʻu hafe atu. ʻOku takai mai he taimi ni pea mo e taha ʻenau kau fōueti, tuku mai ki lalo. Pē laine halfway pē eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Takuilau eni ʻoku nau kei maʻu e pulu. Tuku mai ki mui. Filitonga eni takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Taliʻi atu ki lalo. Feinga ke toʻo ʻe Toloa e pulu, ʻikai. Kei maʻu pē Takuilau. ʻAlu e vaʻinga he taimi ni, Takuilau pē eni. Nau ʻunu hake ki he tafaʻaki halfway ko ia, tafaʻaki ʻo Toloa he taimi ni. Pick and go pē, fōueti ʻa Takuilau. Tuʻu atu ʻa ʻOneʻone, ʻalu e laku ki he tautuʻa he taimi ni. Filitonga, kiʻi tamiloi pē kae feinga ke ne toe kakalo mai. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Toloa. ʻIkai ke tukuange tēkolo. Tautea e fakamaau ʻa Toloa, ko e ʻikai ke tukuange tēkolo. Tautea ko eni he laine mita ʻe 10 ko ia ʻa Toloa. Laine mita 10 ko ia ʻa Toloa. Ko ia ko e faingamālie eni ki Takuilau. Fanga pulotu ai pē. Ko e faingamālie ko eni ke ne fakahoko ai pē ʻa e ʻaka fakahū maʻa Takuilau. ʻOsi fokotuʻu e pulu, taimi lelei pē. Manga atu, ʻAkahi, ʻalu atu, tō loto atu. ʻO hū! ʻO hū! Ko e ʻunu hake kai. ʻUnu hake kai ʻo Takuilau ʻo 12, kei tolu pē ʻa Toloa. 12 Takuilau, tolu ʻa Toloa. ʻA ia ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko ʻene tuʻu ko ē ʻa e tataʻo ia ʻoku tauʻaki faingataʻaʻia lōua pē ongo timi ia he feinga ki he laine tataʻo. Ka ko e ʻaka, ko ia eni ʻoku kei maʻunga mālohi ai ʻa Takuilau ia. Tolopu kikofu ki he tafaʻaki ko ē Suliasi. Puna hake ki ai e kau puna pulu, toe maʻu pē ʻe Toloa he taimi ni, tuku hifo ia ki lalo ʻe Toloa, ʻenau kapakau ko ia ko Moʻunga, Hingano Moʻunga, tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu pea mo ʻenau kau fōueti ʻa Toloa, nau ofi atu ki he laine mita ʻe 22 he taimi ni, fakafoki mai ki mui. ʻAlu atu pea mo hangē ʻoku kiʻi lakulaku, ʻikai ke lakulaku lelei ʻa Toloa, ka ʻoku tautea e fakamaau ai ʻa Takuilau ko e offside. Tautea e fakamaau ʻa Takuilau ko e offside. Ngali fili ʻa Toloa ke nau sikalamu. Ko e sikalamu pē ia, kātaki, ko e sikalamu pē, ko e knock on pē. Ka ko e pulu ia ʻa Sitaleki. Sitaleki lī e pulu ki loto, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Toʻo mai ai ʻe Kale. Kia Sitaleki. Haʻu ai. Ua te taimi ni pea mo e tautuaʻā, toe taliʻi ai ʻo homo pulu knock on ia. Foki vave ʻaupito mai tautuaʻā ia ʻa Takuilau he taimi ni. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie Takuilau, foki ki he knock on. Knock on meia Suliasi, hono taliʻi. Homo e pulu ki muʻa knock on. Knock on ko eni he mita 22 pē ko ia ʻa Takuilau, ka ko e pulu ia ʻa Takuilau. Pulu ia ʻa Takuilau. Pulu ia ʻa Takuilau, pulu ia ʻa ʻOneʻone. Lī ki loto, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu, toʻo vave ʻaupito, tolongi ki mui. ʻOsi talitali lelei mai meia Fangapulotu ai. ʻIkai ke ne paasi ka ne leleʻi hangatonu mai ai pē ʻe ia. Tuku hifo ai pē ki lalo ki he toenga ʻene fōueti. Nau ʻi he mita 22 pē eni, Takuilau. Toki tuku atu ai ki mui kia Filitonga. ʻAkahi māʻolunga mai Filitonga. Haʻu e pulu, tō mai laine hāfoi, mafua hake. Toki toʻo mai ʻe ʻAtunaisa, folau, Toloa. Leleʻi atu ai ki loto ʻe ʻAtunaisa. Hangatonu atu he taimi ni ki loto. ʻOsi aʻu mai pē tēkolo ia, ʻikai ke toe tukuange. Tuku hifo ai ki lalo. Mapelu hifo ai pē ʻa Suliasi ʻo tuʻu haafe ai pē. Tuku mai ki mui ki heʻene kau fōueti. Haʻu, tuku hifo ai ki lalo. Toʻo mai ʻe Sitaleki. Haʻu ki heʻene fika valu kia Kale. Tuku mai Kale ki lalo. Feinga Takuilau ke nau toʻo e pulu mei he tēkolo. Ka kuo ʻosi faʻo e ruck ia. Tuku mai ki mui ʻe Sitaleki. ʻAlu atu ki loto, ki heʻenau kau fōueti ai pē mo e tautuaʻā. Homo mai pulu ki mui ka kuo ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne fiemaʻu. Tuli atu ki ai e kapakau ko eni ʻa Toloa, ka ʻoku pehē fakamaau foki mai ki he ʻuluaki knock on ʻa Toloa. ʻUluaki knock on ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Takuilau. Sikalamu ʻa Takuilau honau mita ʻe 10 pē eni. Ko e tuʻu ia ʻa e vainga ʻi he taimi ni, ʻoku kei moʻui pē, ʻoku kei faingamālie pē ki he ongo timi lōua ʻa e tuʻu ko ē ʻa e kai, ka ʻoku kiʻi mānava lelei ange tuʻu ko ia ʻa Takuilau. ʻAi ke, ʻoku malele holo e sikalamu ia, kuo teke ʻa Toloa ia. Tautea free kick, tepiʻi vave atu ai pē ia he ʻoneʻone. ʻOku pehē fakamaau naʻa foki mai. Foki mai ki he free kick. ʻOsi aʻu atu ki ai e fanga pulotu ia. ʻEne mākaʻi e pulu. Tepiʻi pē ia. ʻAlu atu ki ʻakahi fakatō ki ʻolunga. ʻOsi talitali mai ʻa Tunaisa mei loto, ʻo toe knock on ʻa Tunaisa. ʻI loto heʻene mita 22. Toe tauteaʻi ai ʻa Tunaisa ko ʻene kei puke ia e pulu ʻi lalo. ʻIkai ke tukuange pulu ia. Puke pulu. Tauteaʻi ai e fakamaau ia ʻa Toloa. Unu atu ai pē ʻa Takuilau ia, ko e toe faingamālie lelei eni kia fanga pulotu ke ne toe feinga ai ki he kolo. ʻAka ko eni mei he mita 22 ai pē, mita 10 ki loto nai. Faingamālie ai pē eni ki Takuilau. Fanga pulotu ke ne toe fai e ʻaka ko eni. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Talamui ki mui, mākaʻi atu he taimi ni ʻa e kolo. Mākaʻi atu e kolo. Talamui mai, ʻalu atu. ʻAlu atu, ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu, hangatonu ʻo hū. ʻO hū. Ko e ʻunu hake ʻa Takuilau ia ʻo 15. 15 ki he 3. Ko ʻene ʻunu ko eni, ʻoku hangē ʻoku ʻalu pē taimi ke toe kiʻi taukakapa ange ha toe feinga ʻa Toloa. ʻEne tuʻu he taimi ni he ʻoku tau ʻosi muimui pē he lele ko ē ʻa e vainga, ʻoku fuʻu fakafepaki, faingataʻa ʻaupito ʻa e feinga ʻa Toloa ki he laini tataʻo ʻo Takuilau. Kae kehe, Suliasi eni drop kick off maʻa Toloa. ʻAlu atu, nau puna ki ai. Feinga ke toʻo e moʻunga ka kuo toe knock on pē mei he pulu ia mei hono nima. Ko ia ko e toe faingamālie eni ʻa Takuilau ke nau maʻu pulu. Lahi ʻaupito e taimi e maʻu pulu ʻa Takuilau, he fanga kiʻi maumau lao ikiiki pē ʻa Toloa, hangē ko e ngaahi knock on. Lahi taha pē ko e knock on, toe mole hanau faingamālie, kae faingamālie lelei ai ʻa Takuilau ia. Pulu ia ʻa Takuilau, ʻa ia ʻoku fetongi e hafe ʻa Takuilau, ko ʻOfahulu, ʻoku ʻi ai. ʻA ia ke tuku mai ki mui kia Filitonga. Hano ʻakahi māʻolunga mai Filitonga, haʻu, puna hake kia Moʻunga, hapo, kae toe knock on ai pē. Pick up ai pē ia Takuilau. Sokaʻi mai ki loto, ka nau taufetuli ki ai. Vave ʻaupito e tuli mai kia Suliasi, ne toʻo mai ia e pulu. Feinga ke ne takai mai mei loto mei heʻene lalo kolo. Foki mai Suliasi. Taliʻi ai, tuku ki lalo. ʻI loto pē ʻene mita 22 ko ia ʻa Toloa. Mita 15 ki he laini tataʻo, tuku mai ki tuʻa. Kau fōueti eni mo e tautoʻa ʻoku nau ʻi ai pē. Vave ʻaupito, ʻaupito ʻa e tauhoa ia ʻa Takuilau. ʻIkai ke toe ʻi ai ha faingamālie. Tukuʻi hangatonu ki mui kia Naisa, ki loto lalo kolo, ʻakahi mai Naisa. ʻIkai pē ke mamaʻo, toe hapo atu pē mita 10 pē. ʻA ia toe feifeinga tolopu. ʻOku ʻikai ke hū ia. Kae haʻu ai pē ia ki he feituʻu ko ē naʻe ʻaka ai ʻo knock on ai ʻa Takuilau, ē. Knock on ʻa Takuilau. ʻUnu mai ʻa Toloa ke nau sikalamu ʻi honau mita 10 pē. ʻI honau mita 10 pē. Sikalamu ʻa Toloa. Ka kuo ʻunu pē taimi ia, ʻo ʻalu pē taimi ke toe kiʻi mahino ange tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Fetongi mai taimi ni mo e kau kapakau ko ia ʻa Toloa. Lātūvea, ko Kiunga Fahulu. Tanua Maunga ʻoku ʻi loto, haʻu ʻa Toloa tafaʻaki ko eni, Naisa, haʻu toe. Homo pulu ʻo knock on, homo pulu ʻo knock on, ʻa Toloa. ʻE aʻu mai ko eni pulu ki he tafaʻaki ko eni. Suli Lātū ena ʻoku hū ki loto ʻi he fika 8. Kae kehe ko e tuʻu ia vaʻinga he taimi ni. Tātaaʻi e taimi ia, ʻe taki ʻa Takuilau ia ko e 15, ʻi he 3 ʻa Toloa. 15 Takuilau, 3 ʻa Toloa. Pulu eni ia ʻa Takuilau. Pulu ʻa Kiunga ʻo Fahulu. Lī ki loto ʻe Kiunga, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Tauteaʻi he fakamaau ia Toloa ko e tekeʻi he ankle, ē? ʻA e kau mata tolu, tauteaʻi he fakamaau ia Toloa. Mākaʻi ai pē ia ai ʻe fanga pulotu. Mākaʻi eni he vahaʻa ʻe mita 10 mo e halfway. Mita 5 ki loto. Mai pē ki tuʻa ki he laine ʻauti, hao ʻauti mai ʻi tuʻa mai pē he mita 22 ko ia Toloa. ʻI tuʻa mai pē he mita 22 Toloa. Laine ʻauti ko eni ki he grandstand ni. Pulu ʻa Takuilau. Laine ʻauti nounou pē Takuilau. Puna atu ki loto ʻikai ke maʻu lelei. Maʻu ia Sitaleki. ʻAkahi māʻolunga mai Sitaleki ki mui kae pehē fakamaau. Tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Toloa. Tauteaʻi he fakamaau ia Toloa ko ʻenau ngalingali naʻa nau tokolahi. He ko e laine ʻauti nounou ʻa Takuilau. Pea offside ē. ʻIkai ke tepiʻi atu ai pē ia Takuilau. Hangatonu atu pea mo ʻOtuvaka. Kātaki pea mo, ʻio, ʻOtuvaka. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē Takuilau. ʻAlu atu. ʻAlu fakafoueti he taimi ni ʻa Takuilau ia. Nau pick and go pē he taimi ni. Nau ʻi loto he mita 22. Tuku ai ki lalo. Takuilau. Kei maʻu pē pulu he taimi ni. ʻOsi ʻa e tautea ia Takuilau. ʻOku ʻi ai e tokotaha naʻe fakapā uma pē. ʻOsi ʻa e tautea Takuilau. Ka ʻoku kei moʻui pē pulu, kei maʻu pē Takuilau. Tuku mai ki tuʻa ki he tautoʻa, Filitonga. Tuku ai ki mui, ʻa e kiʻi ʻaka fakatotolo ʻene sekeni ka kuo aʻu atu ki ai e tauhoa ia. Kae foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Toe ofi ange eni ki he ʻaka. Ka kuo fili pē Takuilau ia ke nau tepi pē nautolu. ʻAlu. ʻAlu atu ki he loto kolo. Ngalingali feinga Takuilau pē ke nau aʻu ki he laine. Tuku mai ki mui. Filitonga, saiti ka ne hū. Taliʻi ai, tuku ki mui. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa. ʻAlu ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Ka aʻu ki he tauhoa ia. Tuku ai ki lalo. Kei maʻu pē ʻe Takuilau. Takuilau eni mita 5 pē ki he laine tautau, foki mai tea. Foki mai ki he tautea. Tepiʻi atu ai pē, hangatonu atu ki he laine tautau. Tuku hifo ai ki lalo. Kei feinga mai Toloa ke nau toʻo e pulu. Toe ʻi ai pē tautea ia ʻa Takuilau he taimi ni. Ka nau feinga mai pē ki he laine tautau. Homo e pulu ʻo knock on. Toe foki ki he tautea. Foki ki he tautea. Hangē kiate au ʻe ʻi ai ha kaati. Koeʻuhi ʻoku hokohoko mai ʻa e maumau lao tatau pē. Ko ia ʻoku ala e fakamaau ʻi fakatokanga mai ki he timi ko ia ʻa Toloa. Ka ʻi he taimi tatau kiʻi taʻofi e vaʻinga. ʻE teau ko e taha timi ko ia ʻa Takuilau, ne tokoto ʻi loto malaʻe. Toloa, toloa, ē. Ka kuo ʻunu pē taimi ia, tātāʻi pē taimi ia. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Mahalo ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku toe siʻi pē taimi. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e vaʻinga. Ko e fakahisitōlia eni ʻa e ikuna ko eni ʻe fakahoko ʻe Takuilau. Kapau te nau aʻu ai pē ʻo ikuna ai pē ʻi he fakaʻosiʻosi ko eni. Ka ko e anga ko ē lele ʻa e vaʻinga mo ʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Tau ʻi pē tautolu ia. ʻE faingataʻa ki Toloa ke nau toe tuli e kai. ʻO ngali faingamālie. Ko ʻene timi ʻa Toloa naʻe fai ki ai e tokanga. ʻE hoko atu e vaʻinga. Tautea. Tautea ko eni mita 5 pē. Mita 5. Tepiʻi atu ai pē ʻe Takuilau. ʻAlu atu fakafoueti pē. ʻAlu atu, ʻunu atu, mita 1 pē taimi ni pea aʻu ki he laini tautau. ʻAsi mai pulu ki tuʻa. Fanga pulotu eni, takai mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Monoʻi mai ki heʻene kapakau ko eni. Ka kuo aʻu mai ki ai e tauhoa ia, tuku mai ki lalo. Ko e tuku mai ki mui. ʻO hiki atu e nima fakamaau laine, hiki atu e nima fakamaau laine, kuo ʻauti. Ko e foki pē ki he tautea, foki ki he tautea, kei tautea pē. ʻAlu pē taimi ke ʻosi ko e taimi mo e toe matuitui ange havili Teufaiva he taimi ni. Tepi pē ʻa Takuilau ia, mono mai ki mui. ʻO Filitonga, kamata hū atu, tuku mai. ʻOsi seti pē mo e tautoʻa mei he tafaʻaki ko ē. ʻAlu ki he tautoʻa he taimi ni. ʻI fakatō, ʻalu hifo ki lalo ki Toloa. ʻAsi mai pē mo Toloa. ʻAtunaisa, tuku fai ki lalo. Kei Toloa pē, toʻo atu ʻe Suliasi. Tolongi lōloa ki heʻene kau senitā ki tuʻa. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie, toe foki mai ki loto. Toloa eni ʻoku kei ʻi ai ʻa e pulu he taimi ni, ka ko ʻenau feinga ko eni. Faingataʻa he ʻoku nau loto mita 22 pē ʻanautolu. Toe tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Toloa. Ko e puke pulu he tēkolo. Puke pulu. Toe tauteaʻi. ʻE ngalingali kapau ʻe toe ʻaka heni ʻa Takuilau. Ko ʻene silaʻi ai pē ia. Tuʻu e kai he taimi ni, 15 ki he 3, 15 Takuilau. Pau ʻe toe ʻaka heni ʻo, toe fai ha ʻaka heni ʻo hū. Ngalingali ʻe toe fuʻu faingataʻa lahi ange ki Toloa ke nau toe feinga mai. ʻA ia kuo ngali toka mālie pē meʻa hono kotoa. Fetongi mai pē ki tuʻa ʻa Paea ʻOtuvaka. Huka ko ia ʻa Takuilau. Teuteu atu pē ki he ʻaka tautea ko ē pea mei a Fangapulotu Tanginoa maʻa Takuilau. Fangapulotu Tanginoa kiʻi sio fakaʻosi ki he kolo. Ka ko e faingamālie fakahū maʻa Takuilau. Fangapulotu ʻosi fokotuʻu ʻa e pulu, hanga ki he kolo, mākaʻi kolo. Loto mita 22, ʻaka mai ki ko malaʻe, meimei ʻaka mai mo e matangi. Mākaʻi, mānava lelei, manga mai taimi ni ʻakahi. Haʻu hangatonu, ʻo hū! Toe hū e foʻi ʻaka ko ia. Toe ʻalu hake ʻa e kai ia 18 ki he 3. Ko ʻene tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni, ko e taimi pē ʻoku kei toetoe, ʻoku kei toetoe. Ko e hā e kiʻi toetoe e taimi ko eni, pe ko e hā e toe hoko atu e vaʻinga ko eni, kei fefeka ʻaupito pē ʻa e vaʻinga ia ʻa e ongo timi ʻi loto, ʻe tautautefito ki Takuilau. Te vakai atu kita ʻoku teʻeki pē ke ʻi ai ha holo ia Takuilau. ʻAkahi mai mei Suliasi, haʻu, hapo lelei atu pē ia mei he haafe ko eni ʻa Takuilau, tuku hifo ai ki lalo. Haafe foʻou ko ia ʻoku hū atu ki loto. Tuku mai ʻe Filitonga ki mui kia Fangapulotu. ʻAkahi māʻolunga Fangapulotu ki he tafaʻaki ko ia Toloa he taimi ni. Foki mai pea mo ʻAtunaisa. ʻAtunaisa, haʻu, kakalo mai ki he tafaʻaki ko eni. Kei lele pē ka kuo taliʻi ʻa tō ki lalo. Tuku hifo ai ki lalo. Feinga Takuilau ke nau toʻo pulu mei he ruck, ʻosi ʻi ai mo ʻenau tautea ia nautolu. Tauteaʻi e fakamaau ia ai ʻa Toloa. Tauteaʻi e fakamaau ʻa Toloa. ʻAnge mo e kaati. ʻAnge mo e kaati engeenga. ʻE toko ua. Kaati engeenga toko ua. ʻOua. Engeenga ʻe ua he taimi taha. Mālie. Toe ʻunu hifo ai pē ʻa e timi ʻa Toloa he taimi ni ʻo toko 13. 13 pē taimi ni timi ʻa Toloa. Ko e foʻi engeenga ena ʻe ua ʻi tuʻa. Hangē ʻoku kiʻi kamata ke kiʻi fītaʻa he taimi ni e kau poupou. Tonu pē ke fakatokotokolahi mai e kau polisi ki heni he taimi ni. Fai ha tokanga kina lelei e kau poupou. ʻAi ke, ko e faingamālie ko eni toe fili pē ʻa Takuilau ke nau ʻaka. Fangapulotu. Manga atu ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. Toe hū! Toe hū e ʻaka ko ia. Toe ʻalu ia 21. 21 ki he 3, ko e tuʻu ia e kai he taimi ni. 21 e kai, 21 Takuilau, 3 ʻa Toloa, ko e tuʻu ia e kai he taimi ni. Kai lahi ʻaupito eni ia, kuo falaka ʻaki ʻe Takuilau he taimi ni. Nau puna hake ke pulu e kikofu, ʻalu hifo ki Toloa. Toloa he taimi ni ʻoku nau maʻu e pulu, ʻi he tafaʻaki ko ē ki kō malaʻe. Kei ʻalu atu pē fetongitongi ʻa Toloa ki loto. ʻI heʻene tuʻu ko ia. Tautea ʻi he fakamaau ʻa Takuilau. Tautea ko eni he vahaʻa laini 10 mo e 22 ko ia Takuilau. Tuku ia atu pē ki tuʻa ʻe Naisa. Vaveʻi pē. ʻAlu e pulu ʻe ʻikai ke ʻauti ia. ʻAlu ia tō ki he laini mate ki tuʻa toki ʻauti mei ai. ʻE foki mai leva ia ko e toe fehālaaki. Lahi pē fehālaaki ʻa Toloa ia. Hangē ko e lau. Lahi pē fanga kiʻi fehālaaki ʻa Toloa. ʻO ngāue lelei ʻaki ia ʻe Takuilau. ʻE fetongi eni ʻe ua he timi ko ia ʻa Toloa. Ko Haunga Liuaki. Haunga Liuaki eni ʻoku hū ki loto. Sonatane Poʻoi, ʻi he kapakau ia ko eni he tafaʻaki ko eni. 4753, 2051, 2032, 2478, 2567. Kātaki ʻa e kau fakaʻuli, ko e fiemaʻu ia he Lunaeva, ʻikai ke haʻu ʻenau fakailifia nautolu ʻo tolu hoʻo meʻalele. Takuilau, tuku mai ki mui kia Filitonga, Filitonga, takai ki he tafaʻaki ko ē ki kō, toe ʻakahi māʻolunga mai ia ki mui. ʻIkai ke ʻauti, tō lelei mai pē ia e kapakau ko ena Toloa, foki mai ki loto kia Naisa, tuku mai ki loto kia Suliasi. ʻO fakafoki e fakamaau. Fakafoki e fakamaau ki mui. ʻI he knock on ʻa Toloa. Naʻe ʻauti, ē? Naʻe ʻauti. ʻAuti ʻa Takuilau. Ko ia ʻe line out ai ʻa ʻE line out ʻa Toloa. Lī mai line out ʻa Toloa. Tuku mai ki mui ka kuo pehē fakamaau ʻikai. Naʻe ʻikai ke hangatonu e line out ia. Sio ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻikai ke kei ʻi ai ha ngaahi lēsoni ʻa Toloa ʻe tonu he taimi ni. Lahi ʻaupito ʻenau fakafehalaaki. Ko ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia, ʻe tātāʻi pē mo e taimi. Pea ko e kei taki pē ʻa Takuilau, pulu ʻa Takuilau, tuku mai ki mui. ʻAlu ki he tafaʻaki blind side ko ē ki kō. Hafe ena ʻoku leleʻi hangatonu mai ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻA Takuilau, toki tāmateʻi mai ki, tēkoloʻi mai ki lalo. Ka kuo tauteaʻi e fakamaau ai ʻa Toloa. Tauteaʻi e fakamaau ʻa Toloa. Unu mai he taimi ni ʻa e vaʻinga. Ki he mita 10 ko ia ʻa Toloa. ʻE tautea ai. Ngalingali toe fili pē ʻa Takuilau ke nau ʻaka. Fili pē ʻa Takuilau ke nau ʻaka, ko e kiʻi kaikai taimi atu pē eni ia. Ko e kaikai taimi atu pē eni ia ʻa Takuilau. ʻE koeʻuhi ko e hā e kiʻi toetoenga e taimi. Kole atu ki he kau poupou, mou meʻa hake ko ʻenau ʻōfisa melino ʻoku nau ʻosi ki muʻa, heʻikai ke toe fiemaʻu ke ke toe ʻoma koe ai ki loto malaʻe. ʻAka ia, fanga pulotu, ʻosi fokotuʻu e pulu, holomui ki mui, mākaʻi lelei atu e kolo. Mākaʻi lelei atu e kolo. Manga atu e taimi ni ʻAkahi. ʻAlu māʻolunga, ʻalu māʻolunga. Kiʻi hema pē ki he pou ko eni. Kei tuʻu maʻu ai pē kai, 21 Takuilau, 3 ʻa Toloa. 21 Takuilau, 3 ʻa Toloa. Ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ʻa e kai. Tātāʻi pē taimi. Kiʻi toetoe siʻi ʻaupito pē taimi. ʻAlu e lako ʻa Toloa ki heʻenau kapakau ki he tafaʻaki ko ē, foki mai ki loto. Kei maʻu pē Toloa, laini halfway he taimi ni, nau feinga hake ki muʻa. Toloa he taimi ni ʻoku kei ʻi ai e vaʻinga. Tuku mai ki tuʻa, kau hū tali lavea atu eni mei tuʻa ʻoku nau ʻosi ʻalu atu ki loto he taimi ni. Saleki, haʻu ki tuʻa. Tuku mai, Suliasi eni hū mai ki loto. Haʻu mai Suliasi, toe afe atu ki loto ki he tēkolo. Kae ʻikai ke ne fai mo ne tukuange mai ki tuʻa. Toe paasi mai ia maʻu ia ʻe Takuilau. Maʻu ia ʻe Takuilau e paasi ia. Takuilau ʻe nau foki mai nautolu mo e pulu. Tuku māʻolunga atu ia ʻe fanga pulotu ki loto. ʻE hapo lelei mai pē ia ʻe Toloa. Toloa ena ʻoku hū mai taimi ni. ʻOsi ʻa e tautea ʻa Toloa. Saleki, tuku ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Ki heʻene fika valu kia Kale. Kei ʻalu pē, toloa he taimi ni kei ʻalu, ʻalu aʻu ki he kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō, siʻi tuʻu laine pē tautuaʻa mo e fōueti, taimi tatau pē. Kalo mai ki loto. Naisa, ʻikai pē ke ʻi ai ha faingamālie, pick up ʻaki. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie toloa, tautea ʻi he fakamaau ʻa e Takuilau. Tautea ko eni ko e tali māʻolunga. Ui mai ki he laine ʻauti ko eni. Aʻu ke nau laine ʻauti ʻa Toloa ai. ʻE laine ʻauti ʻa Toloa ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Takuilau. Laine ʻauti ʻa Toloa. Laine ʻauti ko eni, he tafaʻaki laine ʻauti ko eni grandstand. Pulu ia ʻa Nētane. Nētane Lolo. Lī pulu maʻa Toloa. Ia te Nētane, tuku lelei hifo pē ia e fōueti ko Toloa ka nau feinga ke nau tekelele. Holoki e molo ia ʻe Takuilau. Kei pick and go pē fōueti ko Toloa. Tuku mai ki mui. ʻAlu atu. ʻAlu atu ki he tautuaʻa kuo ʻosi tuʻu ʻi muʻa ange ka te au ko e offside. ʻIo. Tuʻu ko ena ko e mita pē ʻe 15 ki he laine tataʻo. Tepi ʻa Toloa. Haʻu ki mui, sitaleki, monoʻi mai ki mui ki heʻenau kau fōueti. Tuku mai ki he tautuaʻa ki tuʻa, kei ʻalu pē, fōueti pē mo e tautuaʻa. Fute atu pē, ʻalu atu ki he loto kolo, tuku atu ki lalo. Loto kolo eni, ʻohokai ai, ʻohofi atu he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo. Aʻu ʻa Toloa ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Hono hake taimi ni e kai ʻo valu, valu teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Valu teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Ko e fesi ke ne fao ko e ʻaka fakahū. Taha kia Toloa, valu ki he 21. Teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. Toloa. ʻAkahi, ʻalu atu, ʻo hū. Taha kia Toloa 10 ki he 21 ʻa Takuilau. Ko e fua tataʻo eni vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku fā ko ia ʻe Toloa pea mo e kakato ko ia taimi, pea mei tuʻa. Ko e kakato ai pē ia vaʻinga ko ia ki he ʻaho ni kuo ikuna ai ʻe he Kolisi Takuilau ʻa e vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e kakato ai pē ia vaʻinga kuo sila ai ʻa e Kolisi Takuilau ki he feʻauhi tausila ko ia ʻo e ngaahi ako ʻo e 2021. ʻI he tuʻu ko eni ʻi he taimi ni. ʻI he taimi ni. Hoka ki he ngaahi fakapale. Lava mai leva ki Pani ke fakakakato ʻetau polokalama. Taimi tatau pē ʻoku kole atu pē ki he kau kapiteni, ngaahi timi naʻe ikuna mo fakaʻofoʻofa mai. ʻA e tau ʻakapulu fakaako ʻa e ngaahi kolisi mei he Paʻake Teufaiva ʻi he fetākinima ʻa e Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC mo e UCOL. Mālō atu pē heni ki heʻetau kau sponsor, tau kau fakataha atu ʻi he Longoteki, ʻia Tēvita Fatafehi Puloka pea mo e Longoteki ʻo e ʻUnga. Pehē foki ki he kau naite ʻo e 1998, pehē ki he Talita Project. Kau mai foki ʻa e Royal Blue for Life Construction, mo e kau kaliloa ʻi Tonga ni pea mo māmani kotoa pē. Fakamālō foki ki he Taulanga Trading, ʻetau feʻaveʻaki uta ʻi Tonga pea mo ʻAmelika Lahi. Tau kolosi kia Tungua Tuakoi, pea mo ʻetau fakapale. Breakthrough ʻa e ʻO e under 13B. Haʻu ai pē pea mo e Kolisi Tonga. Ko e ngaahi pū pē ena pea mo e ngaahi sila ʻe toki fakakakato atu ʻi he Mōnite. Ko e feʻauhi ʻa e 13, under 13, taʻu 13. Ne ikuna ia ʻe he timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Mālō, mālō ʻaupito. Ko e ngaahi timi taʻu 14, ko e taʻu 14B, ne ikuna ia ʻe he timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Taʻu 14B. Ka ko e under 14A, ne ikuna ia ʻe he timi ʻa e Kolisi Tonga. Ko e ngaahi timi siʻi ko e taʻu 15. Taʻu 15, 15B. Ne ikuna ia ʻe he timi ʻa e Kolisi Tonga. Ko e feʻauhi ʻa e taʻu 15B, ne toe ikuna pē mo ia ʻe he timi ʻa e Kolisi Tonga. Ko e ngaahi feʻauhi ʻa e timi siʻi hifo ʻa e taʻu 16, ne ikuna ia ʻe he timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e ngaahi timi siʻi hifo ʻa e taʻu 17, ne ikuna ia ʻe he timi ʻa e Kolisi Tonga. Kole atu pē kau fakafofonga. Ko e toenga ʻetau ngaahi pale ʻe toki maʻu atu ia ʻetau fuataha ʻi he ʻaho Mōnite. Tau 17, timi ʻa e Kolisi Tonga. Fakafofonga ena pē mei he Kolisi Tonga. Ko e pale fakaʻosi leva ʻo e efiafi ni, ko e ongo timi fainolo ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku kole ke tau 17, tau 17. Sai. Ko e kole ke matanga ke tau pasipasiʻi ange ongo timi fainolo ʻo e ʻaho ni. Ko e ua. Ikuna ia ʻe he timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Ua, timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Mālō ʻaupito. Ko e ipu fakaʻosi ʻo ʻetau foaki he efiafi ni, ko e kole fakamolemole ke fakalāngilangi ʻo e efiafi ni. Tama Pilinisi, Kalaniuvalu Lord Fotofili, ke ne anga lelei ʻo foaki ange ʻa e ipu ʻo e 2021. Ikuna ia ʻe he Kolisi Takilau. Mālō, mālō ʻaupito, ʻo kātaki ʻo pasipasi mai ʻa e timi ʻa e Kolisi Takilau. Mālō, pasipasi mai ʻa e kapiteni ʻo e timi ʻa e Kolisi Takilau. Fakamālō atu ki he nōpele. Mālō ʻaupito. Fakalāngilangiʻi ange e ngāue ʻa e fānau. Faingamālie ko eni, tau hoko atu ki heʻetau polokalama. Kole atu ki he fānau ako. Fānau ako, mou kātaki ʻo meʻa hifo ki lalo. Ka tau fakakakato ʻetau polokalama, ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa heni ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, Siaosi Sovaleni, fai ha lea maʻa kitautolu. Tapu ʻOtua Māfimafi, tapu heni mo e fakalāngilangi, Pilinisi Kalaniuvalu. Tapu heni ki he Sekelitali Lahi Siasi Uēsiliana, kae ʻumaʻā e Pātele ʻEkoasi, mo e kau taki lotu kotoa pē. Tapu heni kau talēkita ako, kau puleako, mo fakatahataha mai ʻo poupou mai ki heʻetau fānau. ʻEiki fakalāngilangi, fakamālō lahi atu hoʻo fakalāngilangi e fānau ke meʻa mai he hoʻatā ni mo e efiafi ni. Ko e ʻuhinga pē ke teke ʻa e talēniti ʻakapulu ʻetau fānau. ʻOatu heni e congratulations ki Takuilau, ʻoku mou maʻu ko eni ʻa e senior. Kae ʻumaʻā e timi ko eni ʻa Toloa. Pea mo kimoutolu kotoa pē naʻa mou kau he fainolo he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu. Fakafiefia, fakamālō lahi atu e ngāue ʻaonga ki hoʻomou talēniti. ʻOku ou kole atu pē muʻa ke mou ʻalu ʻo mālōlō he uike ni. Pea mou kamata mai leva he Mōnite ke tau hoko atu ki he foʻi feʻauhi ʻe taha, ʻa e tokangaʻi ʻetau ako. Ko ia pē Pilinisi Kalaniuvalu, fakamālō lahi atu hoʻo meʻa mai, fakalāngilangiʻi e kiʻi feʻauhi ko eni ʻa e fānau. Fakamālō atu ki he fānau, e feʻauhi lelei, feʻauhi fiefia, ka tau tauhi ia ke hokohoko atu pē melino ʻetau feʻauhi. Mālō ʻaupito. Kole pē ʻo malumalu atu, ʻEiki Fakalāngilangi, Lord Kalaniuvalu, ko e Minisitā ʻo e Kalauni. Fatongia pē ko e Sea ʻo e kau puleako, ʻoatu e fakamālō. Fakamālō atu ki Futuna. Koloaʻia ʻa e ngaahi kolisi, pea ʻi he taʻu ko eni ko e meʻa mai ʻo fakalāngilangi. Ki he Minisitā Ako pea mo e Ako Ngāue, Huʻakavameiliku, fakamālō atu hoʻo kei muimuiʻi pē ʻa e talēniti mo e ngaahi fatongia ʻo e fānau ako pea mo kimautolu e kau puleako. ʻOku ou fie tuku heni e fakamālō ki he Minisitā ʻo e MIA, Honourable, ʻo e Ministry of Internal Affairs, hono tuku mai ke ngāueʻaki he ngaahi kolisi pea mo ʻemau kōmiti ʻa e paʻake fakaʻofoʻofa ko eni ko Teufaiva. Naʻe ʻi ai pē ngaahi issue, naʻe ʻi ai pē fengāueʻaki vāofi ka ʻoku mau fakamālō atu, ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua, fakamālō atu ʻi hono tuku mai, aʻu mai ki he ʻaho ni kuo lava ʻemau feʻauhi. Kolisi ko Tupou, congratulations. Takuilau, you created history today. Kole pē muʻa ke toe pasipasi mai ʻetau ongo timi hau. ʻIkai ke tau toe fakalōloa. Hua mai pē ki himi ʻoku ʻi ai ha kiʻi fonua, Tuʻi ʻŌseni, tau pelesi tuku ai pē. ʻOku ʻi ai ha kiʻi Sēsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, fakamalumalu ai kimautolu he ʻaho ni, ʻaho kotoa pē ʻemau moʻui. ʻOfa Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō. Pea ko e kakato ia ʻo e polokalama kuo fakahoko ʻi he ʻaho ni mo e kātoanga kuo fakahoko he ʻaho ni. Fainolo ko ia ʻetau ngaahi timi fakaako. Fakalangilangi ʻo e ʻaho ni ko e Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili. ʻO foki ki he kinautolu ʻa e, ko e Minisitā ko ia ʻo e Ako mo e Ako Ngāue, Huʻakavameiliku, pea mo e kōmiti, pea pehē foki ki he fānau ako, tau kau fakataha atu ai hoa. Fakamālō atu ki heʻetau ngaahi kautaha, ngaahi poupou kuo tau fengāueʻaki, pea mo e ngaahi hoa ngāue, fekaukauʻaki ke tau fakamafola hangatonu ko eni ʻa e fakamafola kuo tau kau fakataha ai. Fai fatongia atu pē mei Teufaiva ʻi he hoʻatā ni. Ko ʻetau faitā live stream, ʻetau Facebook ʻa, ʻi ai ʻa ʻAlipate Kisina, pehē foki ʻa Pita Takafua, ʻo Fuatalevu Tuifua, pea mo ʻetau letiō foki, Filisiate Tohi, pea mo e tokoni mai pē foki he tafaʻaki ko ia Marianne Kuku pea mo ʻAtelaite ʻAkauʻola. Mālō e tokoni mai ki heʻetau fai fatongia, pea pehē foki ʻetau ngaahi kautaha, tau kiʻi tatau atu ʻa hē mei he Teufaiva, mei Malaʻe Teufaiva. Tau foki atu ā heni pea mo Tupou Lea. Mei ngalo ʻa Tupou Lea ʻi he polokalama. Ka ko e tatau atu ia mei malaʻe Teufaiva, ko Melielau Manu Mumea. Ko e ki he timi ʻa e Kolisi Tukuʻilau, ko e timi ʻa e Kolisi Tupou. Lava mai heni ke ʻo feʻiloaki pea mo e Sea ʻo e Matāʻanga Puleako. Ke Puleako ʻa e Kolisi Tupou, kole atu ki he ʻasitani Puleako ʻa e Kolisi Tukuʻilau ke lava mai. Meʻa mai ʻasitani. ʻIo. Kole atu ki he kapiteni mo fio mai pē, mo mau feʻiloaki pea mo e Puleako. Tuʻu mai. Tuʻu mai pē Suli. Hū mai pē mo haʻu ai pē. ʻIo. Mālō, mālō ʻaupito. ʻA fānau. Mālō ʻaupito vainga, ē? Mālō ʻaupito mai. Suli. Mālō. Mālō. Mou sio mai ki he laumālie sipoti, maʻu heʻetau fānau, lava e vaʻinga, nau kei fiefia pē. Mālō. Mālō, mālō. Sai, fakalongolongo leva. Lava mai e kātaki Pito Lahi, fakahoko atu ʻetau ngaahi tuʻutuʻuni ki he taʻengata atu ko eni. Mālō ʻaupito kuo fakakakato e fatongia e kōmiti. Pea ʻoku tau fiefia kotoa pē. Tau fiefia kuo kakato e toʻu vaʻinga taʻu ni. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fiefia, ʻoku tau fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻi he vaʻinga. ʻOku ou fakamālō atu fānau ako Kolisi Tonga, fānau ako Kolisi ko Tupou, mo e ngaahi ako kehe. Meʻa mahuʻinga ko ʻetau fakaʻosi fiefia, tau melino, tau foki fiefia ki ʻapi ʻi he efiafi ni ʻo maʻu ha mālōlō. Meʻa mahuʻinga ia ke fakakakato ʻetau vaʻinga. Fakamālō atu Kolisi Tonga. Feohi fiefia ʻoku tau fai kae ʻumaʻā ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e lava pē eni, Kolisi ko Tupou, te tau hoko pē ʻo maʻu ha mālōlō. Tau fakafiefia, tau ikuna he toʻu vaʻinga, tau Sāpate ki tuʻa. Sai. Ua naʻa ku tala atu foki. Toloi mo ʻetau ngāue moʻua, ʻe kaniseli ai pē mo ʻetau moʻua. Ko e fiemaʻu pē ke tau fai ʻetau lotu fakafetaʻi, ko e efiafi Sāpate, fakaʻamu pē ke mou fokotuʻu ange ʻi he 7, fai ʻetau fakafetaʻi, fai ʻetau pōlotu, fiefia, lava e fatongia he taʻu ni. Tau fakamālō ai. Mau ʻofa atu Kolisi Tonga, tau tauhi ai pē fiefia mo e melino. Langilangiʻia ʻa e ʻOtua ʻi he feohi ʻoku tau fai, pea mau fakamālō lahi atu kia moutolu. Ke tau fakaʻosi, ʻosi pē ko ia, tau tutuku leva, takitaha aʻu ki hono ʻapi. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ia mo e fānau ni, mautolu kotoa pē, ʻo na ke tuku kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, ʻoku tuku ʻa ʻetau tuku. Ko e kau vaʻinga, tau foki pē ki Toloa, fakamāʻopoʻopo ki ai ʻetau fatongia. ʻOku ʻi ai e kai meʻakai ʻa e ongo timi ʻe ua ʻa Uhu ki Toloa, moutolu kau ki ai, mou maʻu ange moutolu kau he fiefia. Mālō ʻaupito. Mou tuʻa, feinga ki ʻapi. Mālō ʻaupito.